די companies וואס איך האב זענען ווערד צענדליגער ביליאנען. אונז האלטן דא פאר פסח און דאס איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן. Grape juice איז natural, דבר אחר איז natural, natural קען זיין טרייף. אונז באקומען נישט קיין education אויף דעם, אונז דארפן וויסן וואס כשרות איז. איך האב נישט קיין צייט איבערצוגיין מיט דיר אלע דיינע דעות מקדמות, איך זאל פירן מיט דיר א וויכוח. עס ליגט א פראדוקט אויפן shelf וואס איז כשר און וואס איז נישט. ווייסט נישט צו ער פארקויפט סאטמארע שיטה מיט די גוים. אבער ווי סאך מענטשן טוען דאס? ביסט נישט אריינגעפאלן דארטן בטעות, האסט דיך נישט אויפגעוועקט און אריינגעפלויגן אין קאנקון, האסט געפלאנט. So די OU איז profitable אדער נישט? די טאטע זאגט אונז עסן מיר די דריי השגחות און מער ווי דעם ווייס איך נישט. פארוואס זענען stores נישט כשר אויב ס'אפן נאך איינס אזייגער ביינאכט? א היימישע איד וואס איז מקפיד אויף חלב ישראל, וואס זוכט ער אין אזא רעסטוראנט? פסח programs אין די האטעלס? איינער וואס פארשטייט נישט דעם באמת וויאזוי מען קומט דורך מיט מענטשן, זיינע אלע חומרות זענען גארנישט ווערט. וועלכע עסן דארף מען נישט האבן א הכשר? איך ריר מיך נישט, איך גיי מיט דעם גרויסן טלית קטן ווי איך קום ווי איך גיי. הרב גליק, ס'איז דריי יאר וואס איך פרוביר אייך שוין ארויפצוברענגען, ס'איז א כבוד אייך צו האבן דא. השגחה, כשרות, און די גאנצע נושא וועגן עסן און האבן א הכשר איז א ברייטע פארצווייגטע נושא, ס'דא זייער ווייניג וואס מען educate אונז ווען אונז וואקסן אויף, וואס מען מעג יא טון וואס מען מעג נישט טון, און כ'האב געפילט פאר וויכטיג אז מען דארף אנהייבן מאכן א series צו פארשטיין וואס כשרות איז, און ווער נאך ווי אייך איז די perfect מענטש ארויפצוברענגען אויף א פאדקעסט צו רעדן און דורכטון די נושא, איר זענט זייער באקאנט אין די פעלד פון השגחה, איר זענט אין די line איבער דרייסיג יאר, איר זענט שוין געווען אין הונדערטע אויב נישט טויזענטע factories ארום די וועלט, און איר קענט די עכטע details צו זיכער מאכן אז אלעס איז כשר און אלעס איז צוגעשטעלט אויף די העכסטע standards. שכוח פארן ארויפקומען און זיין available צו טון די פאדקעסט. שכוח פאר אייך, דער אייבערשטער זאל געבן הצלחה און סייעתא דשמיא, אז אונז זאל מען מצליח זיין מיט וואס מען וויל טון, איז צו אויסלערנען דעם עולם און געבן געוויסע ידיעות וואס איז וויכטיג צו וויסן פארן ברייטן ציבור, און בשם השם נעשה ונצליח. ווילסט האבן די toolbox וואס רוב היימישע successful מענטשן האבן? זיי האבן א secret toolbox וואס הייסט להשיג. להשיג איז נישט נאר נאך א קורס מיט נייע גוטע ידיעות, נאר להשיג איז א training וואס געבט דיך א נייע successful מהות. ס'איז א גאראזש אנגעפילט מיט powerful tools אבער פאר דיין מח, און איינמאל דו האסט עס קענסטו מיט דעם ארויסבויען וואס דו ווילסט אין דיין לעבן, ווייל יעצט אפערעיטסטו שוין מיט א להשיג toolbox, דו באקומסט tools פאר self esteem, ווי אזוי צו דיעלן מיט סטרעס, people skills, communication skills, leadership און נאך. ס'ווערט איבערגעגעבן דורך די בארימטע ר' יודל מעלבער איינמאל א וואך, ער איז שוין דא געווען אויפן פאדקעסט, קענסטו זען episode thirty six, אין א training room ווי successful מענטשן אזוי ווי דיך זיצן צוזאמען און לערנען און שארפן זיך אויס זייער מוחות און ווערן inspired פאר transformation. באקום יעצט די toolbox וואס טויזענטע היימישע successful און professional מענטשן נוצן אין זייער לעבן. Sign דיך היינט אויף אויף להשיג dot com וועסטו מירצעשעם באקומען א נייע מהות און לייפסטייל פאר הצלחה. אויך קענסטו רופן די להשיג hotline צו הערן מער information אויף eight four four להשיג, דאס איז eight four four, five three four, two seven four four, און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. ווארט א second פאר דו גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה Health Share, זיי זענען געווען אויף episode fifty six, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן געסעיווט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן סעיוון individual families אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל פערספעקטיוו ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א ביל פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150 טויזנט דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין ביל איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניגער איבריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף nine one four nine zero eight three three zero zero אדער visit זייער website אויף United רפואה dot org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family, און ביים מענטשן Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code latest ביים אויפסיינען גייסטו באקומען א הונדערט דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. אונז זעמיר צוריק פון די ad break, support אונזער advertisers ווייל זיי מאכן אז אונז זאלן קענען ווייטער אנגיין, און יעצט לאמיר גראד אריינגיין, אה פאר מ'גייט אריין, אויב דו קענסט אונז סופארטן און דו ווילסט ארויסהעלפן צו מאכן אז די פאדקעסט זאל אנגיין, גיי ארויף אויף אונזער website Latest Talks dot com און sign דיך ארויף אויף די Latest Talks Plus section וואס דארט קענסט דיך אויפסיינען צו סופארטן די פאדקעסט מיט צען דאלער א חודש, that's it, צען דאלער א חודש, טויזענטער מענטשן גייען דאס טון, גייסטו מאכן אז מער פאדקעסט זאלן ארויסקומען מער אפטער, און דו גייסט מאכן אז זיי זאלן קענען אנגיין. און דו קענסט געבן any amount, דאס איז just וואס אונז בעטן און פאר דעם גייען אונז דיך צוריק געבן content, עס וויסן פאר א guest קומט ארויף אזוי ווי הרב גליק, פאר זיי קומען ארויף אויפן פאדקעסט עס קענען פרעגן questions פאר די guests אזוי ווי אונז גיימער באלד האבן, אונז האבן אפגעשריבן דא א שיינע פאר plus Latest Talks plus questions, but לאמיר גראד אריינלויפן אין די topic. הרב גליק, הכשרים איז א זאך וואס איז זייער א ברייטע נושא און מען גייט נישט קענען אניאגן, איך וויל אניאגן פסח, און אונז האלטן יעצט גלייך פאר פסח. so די ערשטע זאך איז צו פארשטיין וואס וואס א הכשר מיינט. א הכשר מיינט זייער פשוט, ווי אזוי איך פארשטיי, פון די תורה'ס פערספעקטיוו האט די תורה שוין מסביר געווען ווי אזוי מען קען identify ען א זאך צו ס'איז כשר. די תורה האט גערעדט וועגן פיש, אז מען זעט סנפיר וקשקשת, מען זעט אז ס'האט fins און ס'האט scales, און דאס איז צו קענען identify ען, צו קענען פארשטיין וואס איז כשר און וואס נישט, צו קענען וויסן צווישן אלע פיש איז דאס כשר. נאכדעם זעט מען אז א בהמה האט צעשניטענע פיס, און ס'קען פארדייען די עסן צוויי מאל. מפריס פרסה און מעלה גרה. איך קוק אן א הכשר אויף אזא מין מהלך. מ'זעט שוין צוריק אפילו ווען דו גייסט צוריק די מעשה פון חנוכה רעדט מען אסאך וועגן אז ס'איז געווען געסטעמפט אז ס'איז טהור. מ'זעט אין די קיירא גניזה האט מען אמאל געהאט discussed איז דא וועגן א cheese factory ס'איז געווען א top פון א בארג און ס'איז געווען מ'האט געוואלט וויסן אז די cheese איז כשר מ'קען זיך פארלאזן. די זעלבע זאך דארפן אונז וויסן אויכעט ווען ס'קומט צו די modern וועג וויאזוי אונז טוען מיר זאכן פון factories איז אנגעקומען ווען ס'ליגט א פראדוקט אויפן shelf וואס איז כשר און וואס איז נישט. און דאס איז זייער important because יעדן טאג עסן אונז, יעדן טאג האבן מיר זייער סאך זאכן וואס אונז דארפן וויסן וועגן כשרות, און דאס געבט אונז א קלארקייט, א clarity צו וויסן okay דו קענסט דיך פארלאזן דאס איז כשר ווייל איינער האט זיכער געמאכט אז דאס איז כשר. איינמאל מען ווייסט דאס, איינמאל מען פארשטייט דאס, לאמיר actually אריינפארן אין די topic. ווי זענט איר אנגעקומען צו כשרות? ווער זענט איר? וואס זענט איר? און לאמיר הערן וואס אייער experience אין כשרות איז. כ'וועל פרובירן צו גיין על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. קודם כל, איר האט זייער גוט אראפגעלייגט דעם יסוד אז א איד דארף וויסן וואס ער נעמט אריין אין מויל דארף זיין כשר. ס'איז דא דאורייתא'ס, ס'איז דא דרבנן, און ס'איז זייער א פארצווייגטע זאך און ס'איז נישט שייך אין די ערשטע שמועס אז מ'זאל אריינגיין אין אסאך פרטים, ווייל דער פרט ווערט פארברייטערט און ס'נעמט אוועק פון די כללית'דיגע מהלך און וואס מיינט אין ענגליש זאגט מען עס general פערספעקטיוו וואס כשרות איז. יעצט אין תורה שטייט את זה תאכלו וזה לא תאכלו, די תורה זאגט וואס מען מעג יא און וואס מען טאר נישט. איך גיי נישט אריינגיין יעצט אין שחיטה, איך גיי נישט אריינגיין אין פיש, יעדע זאך איז פאר זיך א מקצוע, ארוכה, א לאנגע מקצוע און א פארצווייגטע מקצוע. איך וויל נאר זאגן א כללית'דיגע זאך. איך בין פריער געזאגט אז ס'איז געווען דריי יאר וואס ס'האט געדויערט ווילאנג איך בין ארויפגעקומען. איך וועל אייך מסביר זיין אביסל פארוואס. קודם כל דארף איך געבן א קאמפלימענט אז דיין כח פאר שכנוע צו convince ן איינעם, דו לאזט נישט נאך און דו גייסט ווייטער, און ס'איז א גוטע זאך. Thank you. איך בין נישט קיין מענטש וואס לאזט זיך אזוי שנעל convince ן, ווייל טאמער איך פיל אז ס'איז נישט קיין וויכטיגע זאך, אדער ס'איז נישט קיין זאך וואס ס'ברענגט א תועלת, זע איך נישט די סיבה פארוואס זאל עס טון. וואס איז די מעלה פון דעם איז, דער אייבערשטער האט מיר ברוך השם מזכה געווען, איך בין שוין אין כשרות זייט תשנ"ב, בין איך שוין אין כשרות ברוך השם. יא, איך קען איך קען די national השגחות און איך קען די היימישע השגחות, און איך קען ביידע אויף א פערזענליכן אופן, וואס איך האב געארבעט פאר ביידע און איך ארבעט נאך היינט פאר ביידע. די סיבה פארוואס עס האט מיך באמת משכנע געווען און געמאכט מחליט געווען אז אפאר וואכן צוריק האב איך מחליט געווען אז איך גיי עס אפשר יא דאס איז טון. געווען נאכן רעדן, נאכן אראפקומען צו די offices פון די OU, נאכן רעדן רעדן מיט Rabbi עלעפאנט. Rabbi עלעפאנט, און די גאנצע זאך, און ס'האט נאך אלץ נישט געהאלפן. So כ'וועל זאגן פארוואס ס'איז. ס'איז היינט דא א גרויסע פארלאנג צו וויסן באמת די יסודות פון כשרות. יעצט יעדער איינער ווייסט אז אז ווען ער וואקסט אין א קהילה און ער וואקסט אין א, זאל זיין די ישיבישע וועלט, זאל זיין די חסידישע וועלט, זאל זיין די אמעריקאנער וועלט, זאל זיין די אשכנזים, יעדע קרייז וואס איז דא האט זיך זיין רבי, זיין מורה הוראה, זיינע יסודות אויף וואס ס'איז געבויט געווארן די פסקי הלכה. לאמיר נעמען א פשוט'ע זאך, ס'איז דא פלעצער אונז ווארט מען זעקס שעה צווישן מילכיגס און פליישיגס, מען עסט פלייש ווארט מען זעקס שעה, געוויסע סארט קעז וואס איז גע aged איז די הלכה איז אז מ'דארף אויף דעם אויך ווארטן זעקס שעה. ביי די יעקעס ווארט מען ווייניגער. ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט געווארט נאך ווייניגער, ס'איז געווען פלעצער ווי מ'האט געווארט לענגער. ס'איז דא פלעצער אפילו וואס זעקס שעה איז דא פלעצער וואס מ'ווארט אין די זעקסטע שעה, דאס איז די פינף און משהו. נאכדעם איז דא פלייש און chicken, פאר פלייש איז זעקס שעה, פאר chicken איז פינף שעה. ניין, דאס איז א רבנן. ס'איז אה, ס'איז אלעס געוויסע חילוקים וואס מ'נעמט אן. איז יעדער איינער גייט לויט זיין מסורה. יעצט ס'קומט א יולדת אדער א חולה די אייבערשטער זאל אפהיטן, און ס'איז דא, איז דא וואס זענען מיקל, ביי א יולדת ווייניגער, אפילו ביי אונז האט מען אנגענומען דאס, איז אנגענומען אז ניין. פון סאנז למשל, איז פינף שעה און עפעס, אין די זעקסטע שעה האט מען שוין געמאכט. ס'דא א תשובה. אויב מ'איז געשלאפן עפעס איז אזוי הלכה, אבער ס'דא א תשובה פון קאפישער רב ווי ער ברענגט אז שביעות איז ער געווען ביים סאטמאר רב זכרונו לברכה, און ער האט אים געזאגט אז די סאנז וואס מען זאגט דאס, דאס איז נאר פון נאכט אויף טאג, נישט פון טאג אויף נאכט. אה, נאכט אויף טאג. אזוי ברענגט ער דארטן. שוין על כל פנים. דאס האב איך קיינמאל נישט געהערט. צוריק צוריק צו וואס איך וויל ארויסברענגען. ווייל מענטשן נוצן עס פאר מוצאי שבת ווען מען עסט און מען לייגט זיך שלאפן נאכמיטאג און די טאג גייט אריבער. יעדער זאל טון וויאזוי וויאזוי זיין מסורה איז און וויאזוי זיין רב פסק'נט און וויאזוי ער טוט. מיין מטרה איז נישט צו זאגן פאר מענטשן וואס צו עסן און וואס נישט צו עסן, וועלכע השגחה איז אלף אלף, וועלכע השגחה איז לוקסוס און ס'איז מהודר, וועלכע פראדוקט איז מהודר, וועלכע השגחה איז נישט גוט, וועלכע השגחה איז יא גוט, נישט דאס איז מיין מטרה. מיין מטרה איז איין זאך, אזוי ווי האסט מיר געזאגט דו ווילסט איך זאל educate ן דעם עולם בכלל אויף מושגים פון כשרות. אונז באקומען נישט קיין education אויף דעם, אונז דארפן וויסן וואס כשרות איז. ס'איז דא, ס'איז דא education, אבער אין א געוויסן זין גייט עס מיט שאי לך בעקבי הצאן. די טאטע זאגט אונז עסט מיר די דריי השגחות, און מער ווי דעם ווייס איך נישט. פארוואס? ס'איז דא השגחות וואס האט קהילות, ס'איז דא היינט אסאך קהילות וואס האבן אייגענע ועד הכשרות, געווענליך די ועד הכשרות האבן נישט קיין סאך פראדוקטן, ס'איז דא וואס האבן יא, ועד הכשרות האבן געווענליך שחיטה, בשר בהמה, בשר עוף, butchers וואס זיי פארלאנגען אז מ'זאל קויפן פון זייערע אייגענע butchers, שטיצן די קהילה, און חוץ מזה ווייל די כשרות באלאנגט צו די קהילה ממילא איז עס נישט קיין פריוואטע סוחר, איז דא ווייניגער chance אז מ'זאל שווינדלען, ס'זאל זיין מכשולות. און ס'איז דא געוויסע קהילות וואס האבן וואקסן און זיי באקומען השגחות אויף געוויסע בעקערייען, אויף זאכן וואס איז אין זייער גלילות. די יוצא מן הכלל איז נאך דא אין יוראפ כמעט וואס איז נישט דא, אבער למשל לאמיר נעמען א שטאט ווי אנטווערפן. אין א שטאט ווי אנטווערפן איז דא א קהילה, קהל מחזיקי הדת, וואס דאס איז די ארטאדאקסישע קהילה, די רב דארט איז הגאון הגדול רבי אהרן שיף שליט"א, פארדעם איז געווען רב רובינשטיין א קורצע תקופה, די עיקר וואס איז באקאנט אנטווערפן איז געווען רב קרייזווירט. איך האב געהאט די זכי' איך האב מיט הרב קרייזווירט פארברענגט, און ס'איז א שאד כ'האב נישט פארברענגט מיט אים מער, אבער ווען מ'פלעגט קומען קיין אמעריקע פלעג איך גיין צו אים, איך פלעג אים אפילו drive ן פון שטאט קיין מאנסי, און איך האב געהאט מיט אים זייער זייער א, ער איז געווען זייער א אפענער מענטש, און א געוואלדיגער חכם און א גאון עולם, אבער ער איז געווען זייער א צוגעלאזענער מענטש און מ'האט געקענט פון אים נאשן. ער האט מיר געזאגט אז אין אנטווערפן, און ס'איז נאך היינט אזוי אויכעט, אז די שליסל פון די יאטקע וואס דאס איז די butcher האט דער משגיח. דער באלבאס קען נישט עפענען. ס'איז כמעט פון די איינציגסטע קהילות וואס איז נאך געשטעלט ווי א יוראפעישע קהילה וואס די קהילה האט אן אחריות און זיי שטעלן צו די בעקערייען, די מילכיגס און די אלע אנדערע זאכן. ס'איז מיר אויסגעקומען לעצטנס צו האנדלען מיט די אנטווערפענע קהילה מער אין כשרות און געוויסע פראיעקטן וואס כ'האב געארבעט מיט זיי אינאיינעם, און דאס run ט ווי א קהילה. אבער למעשה, די סך הכל איז אזוי, לאמיר זאגן א קינד וואקסט אויף, האסט געזאגט קינדער ווייסן נישט, צו א יונגל, א מיידל, א בחור, א אינגערמאן, ער גייט ארויס פון ישיבה, די אלע יארן וואס ער איז געוואקסן, אין די שטוב איז געווען השגחות וואס איז געווען אנגענומען אלס לכתחילה, און דאס איז וואס מען נוצט, קען זיין ס'איז געווען געוויסע זאכן וואס מ'האט געדארפט גיין איך נוץ עס נישט נארמאל אבער ס'איז דא א צורך, א געוויסע ווייטעמין אדער א herb, אדער איז עס געווען אונטערוועגנס. עסן פאר קינדער. אדער עסן פאר קינדער, צו חלילה וחס דער אייבערשטער זאל אפהיטן מ'האט א קינד מיט א מיחוש, צו מ'האט איינער וואס האט אנדערע פראבלעמען, צו אמאל דא קינדער וואס קענען נישט tolerate ן baby food, און מ'דארף נעמען, אויף דעם איז דא די פוסקים אויף וואס דער איד אדער די אידענע רופט אן, און וואס דער רב פסק'נט. טוט ער. מ'רעדט ס'איז דא נהרא נהרא פשטא יעדער האט זיינע זאך, אבער איך דארף טון וואס מיין טאטע האט געטון און אזוי בין איך געוואקסן, דאס איז מיין קשר צום אייבערשטן, דאס איז מיין קשר צו די תורה, און וואס מיין טאטע מאמע האבן געטון דארף איך אננעמען. יעצט, ס'קען זיך מאכן יוצא מן הכלל וואס די זאכן טוישן זיך, הייבט מען אן, אבער באופן יסודי, אונזער שמועס וויאזוי איך קוק עס פאר און איך וויל מיך האלטן צו די פארשריפטן, איז צוויי זאכן, איך רעד נישט פון א specific השגחה. איך וויל מיך נישט באציען צו קיין שום specific השגחה נישט. אונז קען מיר אפילו נישט address ן specific הכשרים, because ס'איז נישט נוגע. ווייל דער וואס הערט עס אויס אין אנדערע פלעצער איז נישט נוגע יא די הכשר. ריכטיג. איך מיין צו זאגן אפילו ווען מ'וויל געבן א דוגמא פון א שאלה איז בעסער נישט צו זאגן א brand אדער א הכשר. איך בין נישט דא צו comment ן אויף הכשרים. יעדער רב האט זיין מהלך, יעדער רב האט זיין מנהג, יעדער רב האט זיין פסק, יעדער רב האט זיין אויסגעטראטענע וועג וואס ער טוט, יעדער רב האט זיין צורך וואס ער טוט און אין תשובת דברי יואל, ר' חיים, איך מיין אז ס'איז סימן נ א, איז דא א לאנגע תשובה וואו די סאטמאר רב זכרונו לברכה שרייבט צו די זיידע פונעם וואלאווער און באטער רב. ער פרעגט אים אן, ס'איז זייער א שיינע לומדישע שטארקע תשובה, דער רבי דארף נישט מיין הסכמה, אבער אין כשרות איז דאס א מורא'דיגע לימוד. ער פרעגט אים אן אז מ'בעט אים ער זאל געבן השגחה אויף מילכיגס און ס'איז נישט ווי ער וויל, און ער גייט אריין אין אסאך פרטים, ס'איז נישט די צייט דא אריינצוגיין, ס'איז א לאנגע לומדישע תשובה, ס'איז כדאי צו לערנען, אבער דער רבי זאגט אים דארטן ער זאל טון וואס ער קען, אפילו ער קען נישט טון פונקטליך וואס ער וויל און ס'איז נישט לכתחילה וואס ער וויל, ווייל א רב דארף עס טון, און ס'איז אן אחריות פון רב צו געבן השגחה, ער קען א רב אין א שטאט, דאס מיינט נישט אז א individual השגחה דארף זיך מזדקק זיין אדער נעמען א השגחה, און טאמער דער רב טוט עס זאל ער עס טון. און דער רבי זאגט דארטן אבער א אינטערעסאנטע זאך. ער זאל טון און מאכן בעסער די בעסטע וואס ער קען, ווייל וואס ער קען אפראטעווען זאל ער אפראטעווען. ער שרייבט אבער אויך אין די תשובה, אז איינער וואס באמת זיין אפגעהיטן און יוצא זיין אלע שיטות זאל נישט קויפן קיין שום פראדוקט, נישט ער זאל אלעס עסן פון דערהיים. ס'איז כמעט נישט שייך אין תשפ ו. איך גיי נישט צוריק יעצט צו צוואנציג יאר צוריק איז יא געווען שייך עס היינט צו טון? ס'איז כמעט נישט שייך. רופט מיך פרעגן די פאקטן ווי אזוי ס'איז, צו מ'האט גע'כשר'ט, צו מ'האט גע'כשר'ט לכתחילה צו בדיעבד, צו ס'איז געמאכט געווארן הייס אדער קאלט, צו די ingredients, וואס דאס מיינט באשטאנדטיילונגען אויף אידיש, וואס מ'לייגט אריין, און ס'איז דא געוויסע סארט זאכן וואס מ'נוצט, בפרט טאמער רעדט מען פון פראטין, whey protein וואס מענטשן נעמען אויף די עלטער, אדער מענטשן וואס גייען דורך מיחושים, לא עלינו ולא עליכם, וואס דארפן עס האבן צו מחזק זיין זייער גוף, זאלן האבן די nutrients וואס ס'דארף, אדער זיי קענען נישט פארדייען ליידער, ס'דא נעבעך סאך אידן וואס זענען אין שפיטעלער און זיי קענען נישט עסן געהעריג קיין עסן, זיי דארפן אנקומען צו liquids. כ'וועל געבן א דוגמא, ס'דא א פראדוקט וואס הייסט Ensure. אין שפיטעלער געבט מען עס, ס'איז אפילו Medicaid באצאלט פאר דעם, Medicare באצאלט פאר דעם, מענטשן וואס קענען נישט פארדייען שלינגען, ס'האט אין זיך א מורא'דיג אסאך nutrients, און דאס איז חלב עכו"ם. פארשטייט זיך אונז טרינקט מען נישט קיין חלב עכו"ם. פאר וועלכע זאך איז עס פאר? ליידער חולים וואס קענען נישט עסן, איז דא דאקטוירים וואס recommend ן דאס פאר עלטערע מענטשן אדער מענטשן וואס האבן נעבעך מיט די מאגן צו טון, וואס זיי קענען נישט פארדייען, זיי קענען נישט עסן, אבער זיי דארפן האבן די כוחות צו גיין ווייטער, איז Ensure איז א פראדוקט וואס איז חלב עכו"ם, ס'איז OU certified צו חלב עכו"ם, חולים פסק'נט מען אז מ'דארף עס נעמען. ברוך השם מהדרין, איינע פון די companies וואס איך manage ביי די OU, איז ארויסגעקומען יעצט מיט א פראדוקט וואס הייסט Fuse Plus, און דאס דארף צו האבן אלע nutrients מיט אלע גוטע חלקים וואס ס'גיבט צו פאר א מענטש צו קענען function ען און צו האבן כח, און דאס איז חלב ישראל און ס'איז געמאכט געווארן בתכלית הכשרות, און מ'האפט אז דאס גייט קענען פאר די ציבור וואס איז מדקדק און זיי דארפן מדקדק זיין אויף חלב ישראל זאלן נישט דארפן נעמען בדיעבד ווייל זיי זענען חולים זאלן זיי נישט דארפן נעמען די פראדוקט וואס איז חלב עכו"ם, און מען קען עס סתם אזוי נוצן אלס א dietary אדער א meal supplement מער ווי dietary supplement, וואס עס געבט אסאך כח און אסאך nutrients. so אויב איינער דארף א boost אין energy קען ער עס סתם אזוי נוצן אלס א פראדוקט? קען זיין ס'ארבעט אויף energy אויכעט, but דאס ווייס איך נישט. לאמיר אריינגיין אין אייער history. איך בין געבוירן, מיין טאטע זכרונו לברכה האט געהייסן הרב ר' אברהם הערש הלוי גליק, אברהם צבי הלוי גליק, ער איז געווען א זון פון הגאון רבי חנוך שלום גליק, מיין טאטע איז געווען א תלמיד חכם, די ערשטע יארן זיינע איז ער געווען א מרביץ תורה, שפעטער איז ער געווארן א גבאי ביים רימניצער רבי'ן זכרונו לברכה, און ער איז אריין ארבעטן אין כשרות, ווייל מיין פעטער הרב רבי יצחק גליק איז געווען דער מנהל אין די ספרא דדיינא פון התאחדות הרבנים. וואס מיינט ספרא דדיינא? ביי די תורות נעמט ער די notes פונעם בית דין און ער שרייבט די פסקים און העלפט ארויס די רבנים. איך האב חתונה געהאט, איך בין אן איידעם אין קרית יואל, איך האב געלערנט אין כולל אפאר יאר, איך האב געלערנט ביי רבי חיים פלאר אין כולל. מאנסי. יא. ס'איז אזוי, איך וועל צוריק גיין ווי איך האב געלערנט. די ערשטע פאר יאר אין מיין לעבן האב איך געלערנט אין, ס'מאל געוואוינט אין בארא פארק, האב איך געלערנט אין יגדיל תורה, גערער תלמוד תורה. מיין טאטע זכרונו לברכה איז געווען א מלמד דארטן, ס'איז געווען נאך אפאר היימישע סאטמארע יונגעלייט ווען מלמדים דארט, און ס'איז געווען גאר א אויסגעצייכנטע תלמוד תורה, און איך האב געלערנט דארט ביז כיתה ה'. שפעטער ווען ס'האמיר געמופט קיין מאנסי, תשל"ה, ס'איז נאכנישט געווען סאטמאר, האב איך געלערנט אין וויזשניץ. שפעטער ווען סאטמאר איז געווארן גרעסער און מ'האט שוין געעפנט כיתות פאר אלע, בין איך אריין אין סאטמאר, כ'האב געלערנט אפאר יאר ביז סוף ישיבה קטנה, נאכדעם האב איך געלערנט ביי ר' משה גרין, און כ'האב געפילט כ'האב א שטארקן תכלית דארט, ער איז געווען א מורא'דיגער שטרענגער מענטש, אבער פון צווייטן זייט האט ער געהאט אין זיך א געוויסע סארט ווארעמקייט, למשל שבת ווען ער פלעגט מיט די בחורים זיין ביי שלש סעודות, איז ער געווען דער אנדערע סארט מענטש ווי א גאנצע וואך אין די ישיבה, א גאנצע וואך אין די ישיבה איז געווען זורק מרה בתלמידים, די זייגער, די פונקטליכקייט, די די נישט נישט מפסיק זיין און באמת לערנען פלייסיג, און נישט נאר לערנען פלייסיג, אויסארבעטן די כשרונות וויאזוי מען לערנט און ווען מען לערנט, און געווען א געוואלדיגע תופס ישיבה און ער האט אוועקגעשטעלט א בחור, ס'איז נישט גרינג געווען, ברוך השם כ'האב I clicked with him ווי מען זאגט, אבער למעשה האט ער צוגעמאכט די ישיבה יענעם זמן. מיין טאטע זכרונו לברכה האט מיר געשיקט דעמאלטס לערנען אויף ארץ ישראל אין תשמ"ד. ווי אין ארץ ישראל? א פופצן יעריג בחור, האב געלערנט אין א ישיבה מצוינים ר' אפרים זלאזניק, ר' חיים קאסניצקי, ר' דוד טורטשין, זענען געווען תלמידים פון בריסקער רב. און געווארן א בריסקער. איך בין נישט געווארן קיין בריסקער ברוך השם, איך בין א סאטמארער חסיד, איך בין א סאטמארער אינגערמאן, און אבער מיין טאטע איז געווען זייער א ברייטער מענטש און איז איבעראל געגאנגען, ער האט מיך ארום געטראגען, ער האט מיט אונז גענומען, און ער איז געווען זייער א ברייטער מענטש, און האט געקענט זאגן אונז גייען מיר צו דעם און דעם גדול בישראל, זיינע השקפות זענען נישט פאר אונז, מיטן גרעסטן רעספעקט, אבער קוק די קוק וויאזוי ער דאווענט, קוק וויאזוי ער לערנט, קוק וויאזוי דער איד הארעוועט, און אונז זעמיר געגאנגען צו אסאך רבנים און רעבעס און איבעראל און ער האט אונז אסאך ארום ארום געגאנגען מיט אונז און איך בין אים זייער מכיר טוב פאר דעם, איינס כ'האב געהאט א זכי' צו קענען די סארט אידן, און צווייטנס ס'ברייטערט אויס דעם מענטשנ'ס קאפ, אבער אונז זעמיר אלעמאל געבליבן אז אונז זעמיר וואס אונז זעמיר, דאס נאכגיין די פיס טריט צו לך בעקבי צאן, דאס איז געווען א זאך וואס ער האט אונז באמת אריינגעלייגט, נישט נאר מיטן זאגן, ער האט אזוי געלעבט. דאס איז זיין מהלך און אונז טוהן מיר אזוי. אונז זעמיר אזוי און אזוי. so פון די בריסקע ישיבה. נאכדעם האב איך געלערנט אין מצוינים, פון מצוינים בין איך געגאנגען אויף בריסק. אה, בריסק. און איך האב געענדיגט בריסק, בין איך צוריק געקומען אויף אמעריקע, האב איך געלערנט אין לעיקוואד. און איך בין א איידעם אין קרית יואל. Wow. מיין שווער, ר' שלמה גרינוואלד זאל זיין געזונט, ער איז שוין היינט retired, אבער ער האט אויך געארבעט אגב אין כשרות, ער איז געווען יארן לאנג געארבעט אין די שחיטה, ער האט געארבעט ביי פאלס אויפן seventeen exit 98 דאכט זיך, געווען א שלאכט הויז פאלס, ער האט געהאט די סטאר קעי און אביסל די OU, ער האט דארט געארבעט אפאר יאר, שפעטער האט זיך עס צוגעמאכט, עמפייער האט צוגעקויפט, ער איז געגאנגען ארבעטן אויף עמפייער, שפעטער איז ער ארויס פון עמפייער, ער האט retired פון עמפייער און איז געגאנגען ארבעטן אין בירדסבארא, בירדסבארא היינט הייסט מסורה פארמס. so מיין שווער האט אויך געארבעט אין כשרות. ארי האט געמאכט א ווידיאו לעצטנס וועגן דעם. ווייס איך נישט. זיי מאכן chickens דארט, זיי produce ן בירדסבארא היינט מסורה. 600 טויזנט chickens א וואך. איך ווייס נישט, דו זאגסט אזוי איז אזוי אבער איך בין נישט באקאנט. איז דאס איז מיין, דאס איז ווי איך בין אויפגעוואקסן, און אין א געוויסן זין האב איך געזען סאך מער אין אנדערע קרייזן ווי איינער וואס וואקסט גראד. קענסט די feeling ווען די שטייסט ביי דיין פרידזש, ס'רינט וואסער און באמערקסט אז ס'ארבעט נישט, די ריקסט ארויס די פרידזש, קוקסט צו ס'האט זיך אפשר אויסגע plug ט, גייסט check ן די breaker און דעמאלטס פארשטייסטו אז די פרידזש וואס די האסט געקויפט צוויי יאר צוריק איז gone. די רופסט שנעל אן דיין appliance company און די הערסט אה אה אה, די קאמפאני האט געמאכט א שיינע commission אויף דיין sale אבער היינט זענען זיי out of business. יא דאס געשעט יעדן טאג צו מענטשן, אבער נישט ביי אמת אפלייענסעס, ווייל אמת אפלייענסעס איז שוין איבער 20 יאר אין ביזנעס און זיי service ן זייער customers נישט נאר היינט, נאר אויך יארן שפעטער. זיי האבן אלע leading brands און ארבעטן מיט אלע מיני customers אזוי ווי contractors, home buyers, חתן כלות, יעדער וואס move ט אריין אין א נייע הויז אדער אפארטמענט, און איינער וואס דארף א שנעלע replacement ווען א appliance גייט פייפן ביי זיי אין שטוב. זיי האבן גוטע פרייזן, white glove delivery service אין די tri-state area און אפילו פאר גרעסערע orders אין גאנץ אמעריקע און די עיקר איז אז זיי האבן experienced sales people וואס רעדן א גוטע אידיש און זיי זענען מענטשן וואס מען קען trust ן. contact אמת אפלייענסעס היינט אויף 718 703 7799 אדער scan די QR code אויף די screen צו גיין גלייך צו זייער website אמתappliances dot com און ווען דו mention סט Latest Talks באקומסטו א 5% discount אויף orders העכער 2500 dollars. אמת אפלייענסעס, א purchase וואס דו קענסט דיך פארלאזן אויף. איך וויל אריינפארן אין די כשרות חלק. ס'איז אזוי, איך האב געלערנט אין כולל, מיין טאטע זכרונו לברכה האט שוין געארבעט אין התאחדות הרבנים אלס משגיח, און ער האט געהאט א פריוואטע השגחות אויכעט, וואס איז געווען זיין אייגענע זיגל, און ער האט געארבעט אין התאחדות, און ער האט געדארפט אוועק פארן, איך האב נאך געלערנט אין כולל, און און ער האט געדארפט אוועק פארן, ער איז געווען אינמיטן א השגחה וואס האט געדויערט א וואך און עפעס, און ער האט מיך אנגערופן פרעגן, ס'איז א פסח השגחה געווען, צו איך קען באשטיין מאכן אפאר דאלער, כ'האב געלערנט אין כולל, און א כולל אינגערמאן קען אלעמאל נוצן אפאר דאלער, און כ'האב שוין געוואלט יא גיין נישט גיין, so האב איך מחליט געווען אז איך גיי, איך האב געדארפט די געלט, און איך בין געגאנגען אויף צוויי טאג צו דריי טאג אפשר, צו א פלאץ, ס'איז געווען א jam company אין ניו דזשערסי, יענע יארן האט התאחדות נישט געגעבן השגחה אויף פסח, ס'איז געווען התאחדות מיט KAJ, ר' משה הערש עדלשטיין זאל זיין געזונט איז געווען דער מנהל און נאך א אנדער מנהל פון קהל עדת ישורון איז די יעקעס, ס'איז געווען א brand אדר וואס היינט איז עס די באטער רב, יענע יארן איז עס געווען התאחדות מיט KAJ, התאחדות אויף א גאנץ יאר און KAJ אויף פסח, און ממילא האב איך געדארפט, ר' משה הערש עדלשטיין האט מיר געגעבן instructions, האט מיר דעמאלטס געפעקסט, כ'האב נישט געהאט קיין fax machine אינדערהיים, כ'האב געבעטן א חבר וואס האט געהאט א ביזנעס, האט מיר געשיקט א fax אלע instructions, און איך בין געווען בקשר מיט אים, מיין טאטע איז געפארן קיין מעקסיקא פאר א אנדערע פראדוקט, און דאס איז געווען מיין ערשטע דזשאב וואס איך בין געגאנגען, איך בין דארט געווען צוויי טאג זיכער, אפשר בין איך צוריק געגאנגען די דריטע טאג, כ'געדענק נישט, איך האב דארט געטראפן עטליכע משגיחים, ווייל מ'האט דעמאלטס געמאכט פאר אפאר companies אינאיינעם, ס'איז א ריזיגע jam company, איינע פון די גרעסטע jam companies, כ'ווייס נישט צו מ'מאכט נאך היינט דאס איז געווען פאר פסח? יא, ס'איז געווען אויף פסח, ממילא האב איך געהאנדלט מיט רב עדלשטיין. דאס איז געווען מיין ערשטע ארבעט, דאס איז געווען תשנ"ב. נ"ג האב איך באקומען מער און מער requests צו מאכן, plus איז מיר געווארן דאס, מיין זון איז געבוירן תשנ"ג, אדר, י"א אדר תשנ"ג, ס'איז שוין געווען אפאר יאר נאך מיין חתונה, און כ'בין שוין געווען דערשטיקט, כ'האב געהאט חובות, אויך מאכן די איך גיי אננעמען מער דזשאבס, וואס זאל איך טון? און אזוי האט זיך עס אנגעהויבן, מיט די רבונו של עולם האט געפירט, איך בין אריינגעשלעפט מער און מער און מער און מער, און כ'האב געארבעט פאר התאחדות, כ'האב געהאט עטליכע projects וואס איך האב באקומען, איך האב געמענעדזשט אינדרויסן פון די אפיס, איך האב נישט געארבעט אין אפיס, איך בין געווען אין די field, but ס'איז נישט געווען אזויפיל ארבעט, אבער למעשה האב איך געהאט עטליכע projects וואס איך האב געראנט פון דרויסן פון אפיס, ס'איז געווען א חלב ישראל פראדזשעקט, די קאמפאני עקזיסטירט שוין היינט נישט, איך האב געהאט פיר farms, און אמאל האט מען געדארפט צונעמען א פיפטע, אין יעדע farm געווען צוויי משגיחים, חליבה געווען זיבן טאג א וואך 365 טעג א יאר, איך האב דאס געדארפט מענעזשן, plus צוויי plants וואס מ'האט געמאכט cheese, soft cheese, hard cheeses, דאס איז געווען א פראדזשעקט וואס איך האב באקומען א געוויסע סכום יעדע וואך, איך האב דאס געמענעזשט אינדרויסן פון אפיס, איך האב געארבעט אין די field, און אין תשס"ו בין איך געווארן געהייערט צו ארבעטן אין אפיס, און איך האב געארבעט אין התאחדות אין אפיס ביז תשפ"א. ממש recent. תשפ"א שוין פינף יאר. יא איך זאג. ס'איז געקומען דא צוויי רבנים פון די עדה החרדית באזוכן א געוויסע פראיעקט וואס איך האב זיי געוויזן וואס איך האב געראנט, און למעשה האבן זיי מיר דעמאלטס געפרעגט צו איך קען באשטיין צו ארבעטן פאר די עדה. די עדה איז פון ארץ ישראל. עדה החרדית בד"ץ עדה החרדית, אזוי ווי איך בין געווען דעמאלטס נישט אין אפיס, האב איך זיי געזאגט איך קען באשטיין צו ארבעטן, לאמיר זאגן וואס מען דארף טון, און למעשה האבן זיי מיך גערופן, זיי האבן באצאלט א ticket איך זאל ארויפפארן טרעפן רבי יעקב בלוי מיט די גאנצע בית דין פון די עדה החרדית. ער איז געווען די הויפט, די הויפט פון. ער איז געווען די הויפט פון כשרות, איז געווען א חבר הבד"ץ, און ער האט ער האט אוועקגעשטעלט די כשרות, די עדה החרדית כשרות וואס איז אזוי באוואוסט, ער איז די טאטע און די ארכיטעקט פון דעם, געווען רבי אברהם רוט פאר אים, און איך געדענק רבי אברהם רוט אלס ווען כ'האב געלערנט אין ירושלים, איך פלעג פארברענגען מיט אים, אבער איך האב נישט געארבעט פאר אים. ער האט געוואוסט אז איך בין א, מיין טאטע ארבעט אין התאחדות און מיין פעטער רבי יצחק איז מנהל, so כ'האב געהאט בין אים, כ'פלעג שמועסן מיט אים אביסל, איך בין, איך האב ליב צו רעדן מיט עלטערע מענטשן, קונה זיין, הערן מעשות, אינטערעסאנטע זאכן, טשיקאווע מעשות, so פלעג איך שמועסן מיט אים, און איך בין גראדע דורך מיט אים איינמאל באריכות פאר פסח, די וויין וויאזוי די עדה מאכט עס, און די yeast פון די וויין, און פארשידענע פרטים, און ער האט געווען זייער פרייוויליג, זייער א צוגעלאזענער מענטש, געווען א גרויסער גאון געווען, און א שטארקער מענטש געווען, א כאראקטער, געווען רבי אברהם רוט, אבער למעשה בין איך דעמאלטס געפארן אויף ארץ ישראל, די עדה האט מיר באצאלט א ticket, און רבי יעקב בלוי זכרונו לברכה, כ'בין געזעסן מיט אים אין אפיס, מיט די גאנצע ועד הכשרות, מיט די רבנים, און ער האט מיך געפרעגט צו איך בין גרייט צו ארבעטן פאר אים, האב איך אים געזאגט, מסכים. וואס איז געשען מיט האט ער מיך דא? געשיקט, האט ער מיך געשיקט יענע פאר טאג, זיי האבן באצאלט מיין האטעל, זיי האבן באצאלט די הוצאות, זיי האבן אלעס באצאלט, און די ticket קיין ארץ ישראל, אלעס, ער האט מיך געשיקט צו עטליכע פאבריקן, א נאש factory, א אנדערע, א baby food factory, און ער האט מיך, ווען איך בין צוריק געקומען נאך יעדן טאג וואס איך בין געפארן, מיטגעפארן מיט איינער פון די רבנים, איך בין געפארן מיט ר' גבריאל נויפעלד איין טאג, איין טאג בין איך געפארן מיט ר' אברהם שייע סטאריק, איין טאג מיט ר' חיים יודל כהן, זאל זיין געזונט, די אלע דריי זענען נאך דארט, און. איך בין געגאנגען מיט זיי באקוקן די פאבריק, און איך בין צוריק געקומען פארנאכטס בין איך געגאנגען צו אים אהיים, און מ'האט זיך אראפגעזעצט און ער האט מיר געפרעגט וויאזוי וואלסטו גענומען די פאבריק אין מעברות וואס מאכט baby food, זאג מיר וויאזוי דו וואלסט דאס גע'כשר'ט פון חלב עכו"ם אויף חלב ישראל. און basically האט ער מיך דאס געפרעגט, נאכדעם איז געווען עלית האט ער מיך געטראגן מלוחים, ניין עלית מלוחים דאס הייסט די געזאלצענע פראדוקטן די spicy דאס איז די snacks, און נאכדעם עלית מתוקים דאס איז די זיסע, א חלק איז טשאקלעט און א חלק איז candies. כ'מיין אז די chocolate factory פארמאכט היינט, כ'ווייס נישט. וואו? אין ארץ ישראל? עלית יא, עס האט שוין געהאט א פראבלעם. ווי לאנג צוריק? צוויי דריי יאר צוריק, עפעס מיט contamination, שוין כ'בין אבער נישט פארקריכן. איך מיך איך האב גערעדט מיט איינער פון זיי אויפן phone, זיי האבן געזאגט זיי expand ן, זיי עפענען אויף נייע factories. איך האלט נישט מיט, אבער נישט דאס איז נאר סתם, און נאכדעם האט ער מיך געשיקט, איך בין געווען ביי באמבא ווי מען מאכט ביי אסם, ער האט מיך געשיקט אין פארשידענע פאבריקן, און נאך די פאר טאג וואס ער האט מיך פארהערט האט ער געזאגט ער איז צופרידן, און מען גייט אן ארבעטן. ווער דאס? ר' בלוי? רבי יעקב, רבי יעקב בלוי. און איך האב אנגעקניפט מיט אים, דער אייבערשטער האט מיר געהעלפן איך האב נושא חן געווען ביי אים, עס איז א חסד מן השמים, און דער איד, איך האב ביי דעם איד קונה געווען, עס איז געקומען אזוי ווייט אז איך בין ממש געווארן צוגעבינדן צו דעם איד, איך קען זאגן אז במשך די אלע יארן ביז זיין פטירה, דריי מאל א וואך מינימום האב איך מיט דעם איד גערעדט, ער פלעגט מיך קלינגען, איך האב פארשטייט זיך געקלינגען מער. און דאס איז געווען בשעת'ן ארבעטן דא פאר. איך בין נאכנישט געווען אין אפיס פון התאחדות, איך בין געווען פארדעם, אבער ווען איך בין אריין אין אפיס האב איך מיך אויסגענומען מיט מיין פעטער אז די דזשאבס וואס איך האב פון די עדה, אויב ס'שטערט נישט קען איך אנהאלטן. איך האב טאקע ווייניגער גענומען, ניין, איך האב געהאט דא געוויסע פראיעקטן וואס איך האב געמאכט פאר זיי, ווען איך האב געקענט בין איך געגאנגען, ווען איך האב נישט געקענט בין איך נישט געגאנגען. איך בין שולדיג הכרת הטוב אויך פאר מיין ידיד הרב ר' פנחס בינדער וואס ער איז דער הויפט פון די אפטיילונג פון די raw material אין ארץ ישראל רופן זיי עס מחלקה פון חומרי גלם דאס איז די raw material ער איז די הויפט פון דעם וואס די ערשטע תקופה וואס איך האב געארבעט פאר די עדה בין איך ארום געפארן מיט אים זיך לערנען דאס הייסט די עדה האט באצאלט פון זייער טאש איך זאל פארן קיין יוראפ אין געוויסע פאבריקן ווי ער איז געפארן מאכן א באזוך האט מען באצאלט מיין expense אז איך זאל זיך קענען לערנען. רבי יעקב האט געוואלט אז איך זאל ארבעטן פאר זיי אין אמעריקע באופן קבוע. תשס"ו איז געווען די פינקל פרשה. פון מאנסי. דעמאלטס איז געווארן א איבערדרייעניש און מיין פעטער האט מיך גערופן צו איך וויל ארבעטן אין אפיס פון התאחדות. און אמר, איך זאג דיר נאר דעם date ווען ס'איז געווען, תשס"ו. אלול תשס"ו איז דאס געווען. בין איך אריבערגעפארן קיין ארץ ישראל צו רבי יעקב און כ'האב אים געזאגט, דער רב האט אריינגעלייגט אין מיר געלט, משקיע געווען מיט געלט, trips, געפארן, געטרעינט, כ'בין געגאנגען אפילו נעמען א קורס אין chemistry וואס זיי האבן באצאלט, כ'האב איינגעקויפט די עדה? יא, כ'האב איינגעקויפט certain ביכער וואס זיי האבן מיר וואס כ'האב געוואלט שטודירן, enzymes, כ'האב געוואלט שטודירן industry וויאזוי מ'מאכט chemicals און וויאזוי ס'processing און אלע מיני זאכן, זיי האבן אלעס באצאלט, ס'האט invested אין מיר א שיינע פאר טויזנט דאלער. איז ווען איך בין געפארן פאר א ארבעט פאר זיי האבן זיי מיר באצאלט, אבער ווען איך בין מיטגעפארן זיך לערנען האבן זיי invested פון די future. האב איך געהאט א שאלה צו איך קען. נוצן זייער. האט מיר רבי יעקב געזאגט איך בין איך וויל גיין מיט דיר צום רב, און מ'האט גערופן א טעקסי און זעמיר אריבערגעפארן צו יצחק טוביה ווייס, און רבי יעקב קומט אריין און יצחק טוביה זאגט וואס קומט דער רב און וואס טוט ער דא, אונז האבן אריינגעלייגט א סכום געלט אין דעם אינגערמאן צוויי יאר, מען האט אים אנגעטראגן א ארבעט אין אמעריקע, ער קען מצליח זיין דארטן, צו איך מעג מוותר זיין אז נישט, האט רבי יצחק טוביה געזאגט, ס'נישט קיין חילוק די מעשה וואס ער האט פארציילט, אבער איך האב א נגיעה, די נגיעה איז אז ער זאל בלייבן דא, אבער פון צווייטן זייט אז מען קען טון אין אמעריקע זאלט איר גיין, און דארט ביסטו כך הוה. געבליבן. אבער כ'האב נאך געארבעט פאר זיי געוויסע סארט זאכן. זיי מיינען אפילו ביזן היינטיגן טאג, טאמער זיי דארפן עפעס און זיי רופן מיך, איך בין דא צו העלפן, און איך האב נישט קיין פראבלעם, און איך טו וואס איך וואס איך קען אין כשרות. so וואס איז געשען תשפ"א? איך האב מחליט געווען אז איך בין גרייט צו גיין to the next level און דזשוינען די OU, it's a total different league, גיין פון די millionaires צו די billionaires, ווען איינער דזשוינט די league, מען דזשוינט די בי, ס'איז יו קענט קאמפעיר איט, כ'האב געמאכט א rough חשבון, ס'איז נישט, שטימט נישט קלאר און don't hold me accountable פאר דעם, כ'האב געמאכט א חשבון די קאמפאניס וואס איך run ביי די OU, ס'איז נישט קיין חילוק קיין מספר וויפיל, אבער כ'האב געוויסע אחריות אויף אסאך פאבריקן, אזוי ווי יעדער אין די OU, די קאמפאניס וואס איך האב זענען ווערד צענדליגער ביליאנען. איך האב נישט געמאכט די פונקטליכע חשבון, איך בין נישט דורכגעגאנגען יעדע קאמפאני online זוכן וויפיל ס'ווערד, but פון די. זיבן אכט גרויסע וואס איך האב זענען giants אין די וועלט. וועלכע factories? א רגע, רעד איך מסתם 150 צו 180 ביליאן דאלער אויב נישט מער. Wow. איך רעד דא פון, וואס כ'וועל דיר זאגן, ס'איז אסאך מער. Cargill, Purac, Angel Yeast, ס'איז דא אסאך companies, און נאכדעם האב איך צענדליגער קליינע companies וואס יעדע Cargill קאמפאני האט מען באזירט. געהאט געשמועסט דריי יאר צוריק, געדענק איך, ווען זיי האבן געשמועסט דעמאלטס. ס'איז אונטערגעקומען, האסט געזאגט דו דארפסט פארן די וואך, און איך מיין וואס איז Cargill? האסטו געזאגט דו מאך דיך דיין אייגענע research, געפין אויס דאס, איך בין געגאנגען קוקן דעמאלטס האב איך געזען ס'איז די גרעסטע private family health private company, יא. קאמפאני אין אמעריקע. נאך די Saudis זענען זיי אין די וועלט די גרעסטע private health company, family health. און זיי produce ן די מערסטע raw materials פאר. פון די גרעסטע, יא. זייער motto איז from the field to the fork. זענען אין grains, זענען אין transportation, זענען אין. אין gases, fuels. meat, אלע מיני זאכן, זענען אין meat, אבער די meat זייערע איז נישט כשר. זיי own ען 1600 plus plants אין די וועלט וואס זיי זיי האבן own ען. איבער 150 טויזנט ארבעטערס, האב איך געזען. זיי פלעגן האבן מער, זיי האבן גע cut, זיי האבן downsized די לעצטע דריי יאר, איך מיין אז די לעצטע time איך האב געקוקט א report איז 160 ביליאן דאלער, ס'פלעגט זיין 170 something. Wow. מ'דארף נישט בארגן קיין געלט ביי אונז נאך. אגב, זאג עס וועגן דעם וואס איך האב נישט געדענקט, דריי צוריק ווען דו ביסט געווען ביי מיר צו צוויי יאר ווען איך דארף פארן צו Cargill, איך פאר אם ירצה השם דינסטאג נאכט אויכעט נאכאמאל, איך פאר קיין Minneapolis אויף meetings, Minneapolis, איך פאר Minneapolis אויף meetings, די head פון regulatory טרעף איך און די head פון transportation, so דינסטאג מיטוואך בין איך דארטן. וואס איז די head פון transportation וויכטיג פאר די OU? די אונז certify מיר זייער transportation. שיפן, rail cars, boat, דו רעדסט די shipping. Trucks, shipping כשר, זענען פון די גרעסטע shippers אין די וועלט וואס זיי ship מען, איך approve יעדע וואך שיפן, approve איך, און זיי האבן צענדליגער טויזענטער rail cars און trucks אין Northeast America alone, כ'רעד שוין נישט worldwide, און דאס איז זייער זייער אן אחריות'דיגע ארבעט, און דאס איז א זאך וואס אונז זעמער מסתם די גרעסטע פון אלע השגחות וואס נעמען care פון דעם, so Cargill איז מיין account, so בין איך אחראי אויף דעם אויכעט, so. דו רעדסט פון פון די shipment אדער דו רעדסט אויכעט פון די field? No, אוודאי נישט די field, די פאבריקן פון Cargill. ס'איז דא א סיסטעם, ס'איז דא משגיחים איבעראל, און די reports קומען אן, און ס'איז דא א סיסטעם וואס זיי האבן קאנטראלט עס, און זיי מאכט עס. ס'איז מיין account, איך דארף פון אים care נעמען, דאס איז אן account וואס דאס דארף איך care נעמען, יעדע זאך וואס איז דא, כ'האב א שאלה, איז דא א רבנים וואס פסק'נען. Structure, ingredient department, יעדע זאך איז עקסטער, און דו ווילסט אמאל שפעטער אריינגיין אין פרטים וויאזוי ס'ארבעט. ס'נישט פאר היינט און נישט פאר די יעצטיגע conversation, but איך וואלט זייער געוואלט אריינגיין אין די conversation ווייל ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל ס'איז דא אזוי סאך topics צו discuss ן, סיי וועגן lab grown meat, סיי וועגן ווי אזוי די preservatives אויפן פעלד ווערן produced און ווי אזוי ס'קען ווערן כשר, און ווי אזוי ס'איז כשר, און אזוי סאך אנדערע זאכן וואס געשען, ווייל זיי זיי זענען די raw materials וואס אלעס, איך איך קוק עס אן אזוי, ס'איז דא raw materials, אמאליגע צייטן ווען מ'איז געגאנגען אין גראסערי האט מען נישט געקויפט קיין ready food, מ'האט געקויפט raw materials, מ'האט געמאכט די אייגענע עסן, מ'האט אלעס געטון אליינס, יא, די מערסטע וואס מ'האט געטון איז געקויפט, איך זאג, ווען ס'האט זיך אנגעהויבן האט מען געקויפט raw materials, היינטיגע צייטן אלע הכשרים וואס מען זעט אין רעסטוראנטס און אלע זאכן זענען געקומען נאך וואס די raw materials זענען שוין געווארן צוזאמגענומען, זיי געבן א הכשר אה ער האט צוזאם געמאכט א פיצא דאס איז אונטער מיין השגחה, אבער באמת איז ווען דו קוקסט אריין אין די מציאות יא, ער source ט די אלע products וואס ווערן גענומען פון אנדערע פלעצער, איך קען אפילו נישט די נעמען, מען ליינט אסאך פון די label מען ווייסט אפילו נישט וואס די זאכן זענען, איינער שטייט behind דעם און מאכט זיכער אז Cargill זאל ברענגען Cargill איז נישט די איינציגסטע קאמפאני. וואס? Cargill איז נישט די איינציגסטע קאמפאני. ס'דא אויך אסאך אנדערע קאמפאניס וואס מאכן אויך raw material אוודאי ווייל ס'איז unlimited ווי סאך raw material זייער אסאך. Cargill איז פון די גרעסטע און ס'איז פון די גרעסטע accounts אין די OU. יעצט אז דו רעדסט שוין פון די נושא, דו זאגסט אז מ'נעמט א רעסטוראנט אדער מ'קויפט א frozen פיצא, קומט עס צוריק צו די בראשית וואס מ'האט אנגעהויבן. ווען דו קויפסט א frozen פיצא אדער דו גייסט אריין אין א רעסטוראנט וואס האט די השגחה פון דעם און דעם רב, ס'איז נישט קיין חילוק צו ס'איז א פריוואטע רב, צו ס'איז א organization, צו א צו whatever ס'איז, דו דארפסט דיך פארלאזן און דו פארלאזט זיך אז דער רב האט אויסגעקליבן און מאשר געווען און approved און נוצט נאר זאכן וואס ער האט מברר געווען אז ס'איז גוט. ס'איז נישטא קיין איין השגחה אין אמעריקע, לכאורה, איך קען נישט זאגן זיכער, אבער וויפיל איך ווייס איז נישטא קיין איין השגחה וואס ער נוצט נאר products וואס ער האט אליין פראדוצירט. נישט מעגליך. ער איז מברר אפילו אויף די היימישע, ער איז מברר אז די און די cheese האט געמאכט די און די דאס, און דאס לאט ער, די אנדערע cheese לאט ער נישט. די און די tomato sauce לאט ער, די און די pasta sauce לאט ער, די און די vegetables וואס דארפן בדיקה פאר תולעים, ער קוקט אליין, ער פארלאזט זיך, so פשט איז ווען דו גייסט אריין און דו זעסט דעם שטעמפל פון דעם רב, דארפסטו וויסן אז דו פארלאזט דיך אויף דעם רב אויף וואס ער האט מחליט, ווייל ער געבט דיר נישט קיין DNA און ער געבט דיר נישט קיין description וועלכע ער האט גענוצט און וואס ער האט גענוצט, פאר צוויי סיבות, איינס ער איז דיר נישט מחיוב צו געבן קיין ענטפער. מ'רעדט דאך איינער וויל יא וויסן, איך בין מקפיד אויף דעם, איך בין מקפיד אויף יענץ, איינס ער דארף דיר נישט געבן, דו וועסט דיך נישט פארלאזן פארלאז דיך נישט, די צווייטע זאך איז, ווען דו גייסט אריין און דו זאגסט אז דו ווילסט האבן די אינפארמאציע, דאס איז דאך די confidential information וואס דער רעסטוראנט מאכט, פארוואס האסטו ליב זיין עסן אדער פארוואס האסטו ליב די brand, ווייל ער האט זיין confidential זאך וואס ער האט מחליט געווען אז דאס איז דאס, און למעשה דו ווילסט דאס האבן, נישט יעדע זאך קויפסטו לכתחילה אבער דו ווילסט דאס, די רגע וואס ער געבט עס ארויס, דער רב האט נישט קיין רעכט ארויסצוגעבן אינפארמאציע, איך האב דאס כסדר. יא, איך האב יעצט געהאט די וואך, איך האב גערעדט מיט איינעם וועגן deli roll, זאגט מיך איינער אז די secret recipe אין זיין deli roll איז אז ער לייגט אריין וויסקי, קיינער ווייסט נישט, ער גייט נישט זאגן און announce ן אז ער לייגט אריין וויסקי אין די deli roll פאר flavor, פאר רייכקייט און flavor, אביסל. ער פראדוצירט, ער נעמט די סאלאמי מיט די פלייש וואס ער וויל, ער נעמט א variety, אין זיין סאוס געבט ער א mix אדער מאכט ער אליין dough אדער קויפט ער ready dough, און ער לייגט אריין mustard מיט ketchup מיט כ'ווייס פונקטליך וואס נאך מ'לייגט אריין. דארט אין יענע ער לייגט אריין וויסקי, פיין. so איך זאג, אזעלכע מינע זאכן איז די געדאנק, ער גייט דיך נישט יעצט זאגן וועלכע וויסקי ער נעמט, ווייל ער קען דיך נישט זאגן אז ער לייגט וויסקי. די משגיח אבער ווייסט, די משגיח, ער געבט די השגחה אויף דעם. so, קום איך צוריק צו דעם point אז יעדער איינער דארף וויסן אז די השגחה וואס איז ביי אים אנגענומען אלס ריכטיג, זיינע עלטערן האבן אזוי געטון, די קהילה ווי ער איז, די ישיבה ווי ער איז געווען, דאס איז די זאך וואס ער טוט און ער דארף עס ממשיך זיין און ער דארף עס respect ן. יעצט צו די רב דארף אים געבן א תשובה? די OU גראדע, כ'ווייס נישט צו זיי מוזן, אבער די OU ווען מ'קאלט אריין, חוץ געבן confidential information א source אדער א זאך וואס מ'טאר נישט ארויסגעבן ווייל די קאמפאני וויל נישט מ'זאל עס ארויסגעבן, ענטפערט די OU זייער transparent, ס'איז מסתם די most transparent אפענע agency וואס איז דא אין די וועלט. ער וועט דיר ענטפערן פונקטליך וואס ער טוט, ער וועט דיר נישט ארויסגעבן קיין אינפארמאציע וואס איז נישט, און ער וועט דיר ענטפערן ווי אזוי עס איז געמאכט געווארן, דאס איז געמאכט געווארן אזוי, דאס האט מען גע'כשר'ט אזוי, דא האט מען נישט גע'כשר'ט, דא האט מען יא גע'כשר'ט, דאס איז ישן, דאס איז נישט ישן, דאס איז אזוי, דאס איז אזוי, אבער איך רעד דאך פון אנדערע כשרות, איך באקום אסאך phone calls, סיי פון מיינע companies, נאכדעם האב איך השגחות וואס רופן מיך אן און זיי פרעגן מיר, דו ביסט א היימיש אינגערמאן, דו קענסט, דו ווייסט וואס א היימישע השגחה איז, זאג מיר צו דאס און דאס איז לויט מיינע standards. יעצט, איך פרוביר זייער צו געבן וויפיל אינפארמאציע איך קען, און איך פרוביר ארויסצוהעלפן די היימישע השגחות פאר צוויי סיבות, איינס, א מענטש פרעגט, די policy אין די OU איז אז מען ענטפערט וואס מען מעג און פרובירט צו העלפן יעדן איינעם. און די OU איז נישט קיין פריוואטע ביזנעס, ממילא זענען דא צו מרבה זיין כשרות און קדושה אין אידן. איך זעה זייער אסאך אפילו היימישע הכשרים זעסטו גלייך לעבן די OU symbol, ס'מיינט אז ס'מיינט ס'איז certified ביי ביידע. ס'ארבעט אזוי אין האנט איינער מיטן צווייטן. איך האב איין קאמפאני וואס מאכט lactic acid, Purec. כ'ווייס אפילו נישט וואס ס'איז. so די פראדוקט, ער וויל וויסן אינפארמאציע, איך ענפער אים וואס איך מעג, וואס איך קען, און דו ווייסט אפילו נישט אז ער האט געפרעגט. יעצט ער איז מחליט לויט די אינפארמאציע וואס מ'געט אים ארויס, צו ס'האט זיין standard צו ס'האט נישט זיין standard. דא איז נישט קיין שום פראבלעם, נעם עס אן, נעם עס נישט אן, ס'איז א מהלך, ס'איז אויסגעהאלטן, ס'איז כשר. איך זאג נישט יעצט אז דער וואס עסט נישט די השגחה זאל טוישן צו יענע השגחה אדער האבן שאלות אויף זיין רב וואס זיין רב זאגט, זיין רב זאגט נישט. ס'איז דא אידן וואס זענען זיך מונע, זיי עסן גארנישט, זיי עסן נאר היימיש, מה טוב מה טוב ומה נעים, הלוואי, מ'קען עס, אין מציאות קען מען עס נישט, כמעט קען עס נישט באווייזן. ס'איז דא, אין וויליאמסבורג ווייס איך אז ס'איז דא א פלאץ ווי מ'קען אריבערגיין שעכטן די אייגענע בהמה. די אייגענע chicken, מענטשן קומען אריבער, אבער ווי סאך מענטשן טוען דאס? ווי סאך מענטשן היינטיגע צייטן וואויל איז זיי. איך זאג, אויב דו ווילסט טאקע, איז דא א וועג, אבער ס'איז כמעט נישט שייך, א בחור גייט אין א ישיבה קען ער נישט אזוי לעבן, ער קען נישט קאנטראלירן די קאך פון די ישיבה, דעם זאג איך, אפילו די ישיבה אליין נעמט האלב רויע, האלב געבאקענע עסן, זיי מאכן עס אפילו נישט אליינס, זיי נעמען היינט האלב געבאקענע פיצא, האלב געבאקענע. אדער האבן זיי א גרויסע caterer וואס ער supply ט מוסדות. יא. אין מאנסי איז דא certain kitchens, איך גלייב אז אין שטאט איז אויך דא, וואס יענער האט השגחה און ער supply ט 20 מוסדות, ס'איז דא מוסדות זענען גענוג גרויס. דאס הייסט דיין apple juice, דיין orange juice, דיין yogurts, דיין אלעס איז איז נישט געמאכט הונדערט אליינס. פראצענט. so צוריק צו די אנהייב פון די conversation איז געווען, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די detail פון די farm און די גאנצע זאך, זאג איך אז איך וויל eventually cover ן די topic וועגן. די materials, די raw materials. קענסט פרעגן וועלכע שאלה דו ווילסט, און אויב די צייט ערלויבט וועל איך דיר פרובירן צו ענטפערן. ווייל דאס איז א זאך וואס מען ווייסט נישט, און דאס איז א זאך וואס קען זיין זייער אינטערעסאנט צו discuss ן און רעדן וועגן דעם, און פארשטיין ווי אזוי די OU operate אין די חלק, ווייל ס'איז א וועלט וואס אונז האבן נישט קיין access צו דעם, אונז האבן נישט, א average מענטש באקומט נישט די information און ער איז נישט involved אין דעם, און ווען מען וואלט געקענט ווייזן פאר די עולם אדער יו נאו געבן צו פארשטיין ווי אזוי די זאכן ארבעטן וואלט עס געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע education און benefit. ס'איז שייך, וועל איך פרובירן. ס'איז די כ'האב limitations סיי די information וואס איז confidential פון די companies, און סיי נישט אלעס איז א זאך וואס די ציבור פארשטייט, ווייל צו פארשטיין, די חזון איש שרייבט אין א בריוו אז ס'קען על פי רוב אין מקום לוויכוח, איך זאג עס בערך די לשון, איינער זעט אויס ער געוואלט פירן מיט אים א וויכוח, די לשון פון חזון איש איז ממש ווי א ראשון, געוואויגן און געמאסטן יעדע ווארט, ס'איז זייער זייער רייך, אבער זייער concentrated ווי מ'זאגט. שרייבט ער על פי רוב אין מקום לוויכוח, פארוואס? ווייל ס'איז מבוסס אויף דעות מוקדמות, דו האסט א, דו ווייסט אז דאס איז אזוי, אזוי האסטו דיין אינפארמאציע, און אויף דעם ארויף בויסטו ווייטער. און די דעות מוקדמות זענען אסאך מאל אנדערש, איך האלט אנדערש ווי דו און דו האלטסט אנדערש ווי מיר, ער זאגט נישט קיין פרט, כ'וועל דיר געבן א דוגמא צו פשוט צו פארשטיין, לסבר את האוזן, לאמיר זאגן ביי מיר איז אנגענומען אז ווען ראובן זאגט מיר אזוי איז דאס ביי מיר גינגאלד, איך בין נישט מהרהר, יענער האט געהאט experience מיט ראובן אויף וואס ראובן זאגט דארף מען דריי מאל בודק זיין, צו ווייל ער איז אויבערפלעכליך, צו ווייל ער זאגט נישט פונקטליך ווי אזוי ס'איז, צו ווייל ער איז מגזם, כ'ווייס נישט, לאמיר, כ'זאג למשל. איז שרייב די חזון איש, איך האב נישט קיין צייט איבערצוגיין מיט דיר אלע דיינע דעות מוקדמות, איך זאל פירן מיט דיר א וויכוח, ממילא לאז אפ, איך פיר נישט מיט דיר קיין וויכוחים, דו האלט דיך ביי דיינס, דו האלט דיך ביי מיינס. אריינגיין אין יעדע פרט פון כשרות איז דא צענדליגער פרטים, און נאך א זאך, ס'קען זיין די זעלבע פאבריק וואס מאכט די און די פראדוקט, מאכט עס אויף דעם אופן, איז די אנדערע פאבריק וואס מאכט עס, מאכט עס אויף א צווייטן אופן. למשל, ס'איז דא א פאבריק וואס ס'מאכט UHT, דאס איז לאמיר זאגן א געוויסע סארט process וויאזוי מ'פראדוצירט liquid beverage. Almond milk, soy milk. Shelf stable milk איז דא היינט צו באקומען מילך, אין Europe איז עס מער נפוץ ווי דא, לעצטנס איז דא אויך דא צוויי אדער דריי companies וואס מאכן shelf stable milk, עס קען ווערן געמאכט אויף א פלאץ ווי מען מאכט chicken broth, גיי אריין אין די גוישע סופערמארקעט זעסטו גאנצע shelves מיט chicken broth, ס'איז דא OU chicken broth אויך, מענעשעוויץ האט, אנדערע האבן. וואס זיי האבן די זאך, איז פארשטייט זיך די כלי וואס ער מאכט עס, איך גיי יעצט נישט אריין כשר'ע chicken broth, אבער אפילו נישט, קודם איז עס פליישיג, און נאכדעם די גוי'אישע איז טרייף, און דאס איז א ריזיגע ביזנעס. אן ingredient אדער א פראדוקט וואס מען מאכט אויף דעם און דעם אופן אדער ס'גייט דורך די process, די אלע זאכן קאסטן געלט און דאס האט א chemist אויסגעשטעלט און ער לייגט עס אריין, דאס איז נישט דארט איבריג, so ס'ליגט נישט דארט בטעות, און קיין שום זאך דאס איז ווערט געווען נישט. מיט Oreo, איז געווען די cream פון די Oreos אין די nineteen nineties, איך ווייס האט די OU גע'כשר'ט עפעס, איך ווייס מיילן פון פון piping, יא יא יא. און כדי צו לייגן. Certified די ערשטע מאל. יא יא יא, אין די nineteen אין די nineteen nineties מיין איך איז געווען. כ'האב געליינט פון דעם, יא, כ'בין נאכנישט געווען דאהי. But זיי האבן מיילן, זיי האבן געדארפט, 20 מיליאן דאלער האבן זיי גע spend ט. Nineteen nineties אדער פריער? איך מיין די nineteen nineties, beginning nineteen nineties, קען זיין, whatever ס'איז געווען, מיילן פון piping, עס האט געקאסט 20 מיליאן דאלער צו כשר'ן די פאר די liquid וואס גייט אריין די cream זאל ווערן גענוצט פון vegetable איך ווייס וואס, instead פון א fat. Fat. איך בין געווען מיט די owner פון Jelly Belly אין קאליפארניע, שוין היינט פארקויפט די company, but יארן צוריק בין איך געווען דארט פאר א געוויסע היימישע brand האט דארט געמאכט א געוויסע פראדוקט, Jelly Belly איז א OU company, האט ער מיר פארציילט אז ווען ער האט גע switch ט פון געווארן כשר האט אים געקאסט א מיליאן דאלער צו טוישן די starches ווייל די liquid גייט די liquid פון וואס מ'מאכט די slurry פון די candy פון די jelly bean גייט אראפ א 380 זייער הייס ס'איז א jet cooker הייסט עס א קליינע דאס און ס'דראפט אריין אין א tray וואס האט אין זיך starch, corn starch אדער אנדערע starches, איז די starch האט א tray וואס ס'פארט און מ'אימבאוזד א shape און אין דעם גיסט זיך עס אריין. און ער פלעגט נוצן א gelatin וואס איז געווען טרייפה וואס די OU approved נישט, האט עפעס א צעטל פון איינעם אז ס'דארף זיין גוט אבער ס'איז. OU accept עס נישט, יעצט ווען ער געסוויטשט צו דעם האט ער מיר פארציילט ס'האט אים געקאסט א מיליאן דאלער נאר די replacement, ווייל מ'נוצט איבער די starches, האט אים געקאסט איבער א מיליאן דאלער צו ווערן כשר אויף דעם אליין. so ס'דא זייער אסאך זאכן וואס ס'קאסט שווערע מיליאנען פאר דעם, און פאר דעם די companies וואס produce ן האבן חילוקים, די זעלבע פראדוקט קען ווערן געמאכט אויף א קאמפאני וואס איז all kosher פארעווע א גאנץ יאר, ס'דא פראדוקט וואס מ'מאכט כשר לפסח וואס מ'מאכט חמץ אויף די כלים. כ'געדענק אונז האבן געהאט גערעדט דעמאלטס וואס מ'זאגט צו טרעפן א מילכיגע factory פאר אזא מין פראדוקט אין די region איז זייער שווער ווייל מ'טרייט עס האלטן פארעוו און ס'איז דא איין factory וואס האט האלב די factory איז פאר מילכיג און האלב די factory איז פאר פארעוו, דא האבן זיי גערעדט וועגן א פראדוקט, so איז אויך די זעלבע געדאנק אז זיי ווילן נישט נוצן אפילו זיי מאכן נישט כשר'ע products ווילן זיי נאך אלץ נישט נוצן אין יענע factory נישט כשר'ע products עס צו מאכן ווייל זיי ווילן עס האלטן ס'ווענדט זיך וואס דאס איז די ביזנעס decision מער ווייניגער וואס לוינט זיך און וואס לוינט זיך נישט, יא וועגן דעם מ'רעדט יעצט אז ס'קאסט א מיליאן דאלער אדער 20 מיליאן דאלער איבערצומאכן די piping מיט אלע זאכן, ער מאכט א חשבון אזוי אויב זיינע customers רוב פון זיינע customers זענען אידישע customers גייט ער די פאר customers געבן די די מינע products best products כדי צו קענען האלטן זייער ריכטיג, אבער די היימישע איז נאך א קלענערע פערסענט אין די מארקעט. און נאכדעם איז דא אסאך companies האבן exclusive, די און די brand האט געמאכט exclusive מיט א deal אין Spain, דער האט געמאכט א exclusive deal אין Italy, דער האט געמאכט א exclusive deal אין ערגעץ אנדערש, און ממילא קען יענער נישט אריינקומען. איך בין געווען אמאל אין קענעדע אין א פאבריק יארן צוריק וואס האט געמאכט דאס, און למעשה איך בין דארט געווען האב איך באמערקט אין די lab אז זיי האבן געמאכט א טעסט פון chicken broth און ממילא איז אויסגעקומען אז די גאנצע פאבריק דארף מען כשר'ן היינט צו טאג פון, איך מיין נישט היינט דעמאלטס, פון נבילות וטריפות. איך האב מודיע געווען פאר וועם כ'האב געדארפט מודיע זיין, איך בין דארט געווען פאר א געוויסע brand, כ'האב מודיע געווען כ'האב מודיע געווען, יענער האט געזאגט יא, ס'איז געווען א test run אונז נעמען care פון דעם. כ'ווייס נישט וואס איז געווארן די סוף, כ'האב עס נישט געפאלאוט, כ'ווייס נישט צו זיי האבן געמאכט למעשה באקומען די customer צו נישט, איך בין אמאל געווען אין א juice company אין ניו דזשערסי וואס האבן אויך געדארפט מאכן א test run, האב איך פרובירט דעמאלטס צו ארבעטן מיט זיי זייער שטארק אז ס'זאל נישט פארטארפערן די כלים, איין זאך וואס מ'האט יא געדארפט כשר'ן געווען די pasteurizer, אבער כ'האב אויסגעארבעט מיט זיי דעמאלטס אז ס'איז געווען א קלענערע שיעור, נישט אז מ'האט נישט גע'כשר'ט, מ'האט גע'כשר'ט אבער מ'האט געוואטשט ס'זאל נישט זיין קיין כבוש, ס'זאל נישט contaminate ן, צום סוף האט יענע juice company נישט באקומען די deal, אבער ער האט מיט דעם, כ'האב אים געזאגט דו גייסט פארלירן אסאך כשר, האט ער געזאגט אויב איך באקום די deal דארף איך נישט קיין שום כשר נישט, ווייל ס'איז אזויפיל צענדליגע מיליאנען פון די chicken broth אז ס'איז מיר נישט כדאי, so אלעס איז dollars און cents. יעצט ווען א איד וויל קומען מאכן, מענטשן האבן אסאך מאל די שאלה פארוואס א היימישע פראדוקט קאסט טייערער, קודם כל גייט עס דורך א broker, אדער אפילו ס'גייט נישט קיין broker, ס'איז סאך קלענערע quantities. יא, ער קען נישט פארקויפן אזוי סאך איך האב א איד האט פראדוקט. מיך געקאלט אז ער בעט מיר א טובה איך זאל אים העלפן ער וויל קויפן א געוויסע פראדוקט פון קארגל, האב איך אים געזאגט איך איך ווער נישט involved. למעשה האט ער געדילט מיט איינעם וועם אין קארגל וועם איך deal on a weekly basis און sometimes on a daily basis, ס'איז דא divisions, so דאס איז די sweets, די sweeteners, די starches, יענע חלק איז עס געווען, און די מענטש מיט וועם יענער איז געווען אין קאנטעקט, האב איך געזאגט, שיק א אימעיל, און אויב ס'וועט אנקומען צו יענע מענטש, וועל איך פרובירן ממליץ זיין, אבער כ'האב שוין call באקומען, זאגט יא יענער איז מיין friend, אז דו קענסט please produce פאר אים, זאגט ער מיר, איך זאג דיר דעם אמת, אונז האמיר א אפיס, שיק א אימעיל, זאג איך יא אבער קיינער ענטפערט נישט די אימעיל, זאגט זי, מען ענטפערט נאר ווען מען איז אינטערעסירט, זיי האבן געראנט אן analysis אויף די קאמפאני, ס'קומט ניטאמאל ארויף אויף זייער radar. למעשה האבן זיי א טובה געטון, אבער דעמאלטס האט מיר דער מענטש געזאגט פון קארגל, honestly ראביי, איך וואלט נישט געדילט מיט איינעם, איך קען עס נעמען פון א co-broker, איך פארקויף פאר א broker און יענער זאל מיר פארקויפן וויפיל ער וויל, pallet wise, די מינימום איך דארף יענער זאל מאכן א run ביי מיר אויף זיין label אין א bulk, ווער רעדט נאך פון retail, איז five million dollars annually, די גאנצע order וואס דער גרויסע סוחר האט געגעבן איז געווען 300,000, כ'האב עס ברוך השם מסדר געווען, so די וועג פשט פון דעם איז. ס'איז אזא קליינע מארקעט. און ס'איז א גרויסע מארקעט, די כשר'ע מארקעט, די כשר'ע מארקעט אין זשענערל איז גרויס, אבער די היימישע כ'רעד די היימישע איז מארקעט. סאך קלענער אז די גרויסע companies ס'רעדט נישט צו זיי. דאס הייסט אזוי. אויב איינער האט שוין invested אזוי סאך געלט צו בויען factories, צו האבן employees און אזא overhead, יא וויל ער האבן די גרעסטע די גרעסטע income possible. באט נישט יעדע ער וויל נישט זיין קאמפאני, limited צו נישט יעדע דיינע גרויסע specific קאמפאני איז זאכן. גרייט צו דילן מיט מיט די מיט מיט אזא קליינע amount, so די קארעקט. גרויסע amounts ביי אונז איז ביי די general companies ממש און זיי האבן קליין נאך א געלט. פראבלעם אויב איינער האט א חומרא ווי אזוי ער וויל די piping זאל זיין, ער האט נישט קיין צייט צו טון די אלע זאכן ווייל ער גייט אריינלייגן די pipes אנדערע זאכן, so אויב דו דארפסט האבן דיין specific חומרות, ער. ער האט נישט קיין צייט פאר דיך, ער וויל נישט ענטפערן דיין phone. 100%. אבער אויב די customer האט גענוג weight, אנדערע מינע אדער products. טאמער איז א זאך וואס ס'קומט וואס די קאמפאני האט געירשנט, לאמיר זאגן א קאמפאני האט געמאכט, די קאמפאני האט געהייסן A, און די קאמפאני איז א קליינע קאמפאני, א 20 מיליאן דאלער turnover, 30, whatever, קליינע, קלענערע numbers, און די קאמפאני איז געווארן אויסגעקויפט ביי די גרויסע, זייער אסאך מאל שלעפט עס מיט די customers. און ער מאכט שוין פאר די customers grandfathered, ס'איז שוין דארט און ממילא מאכט ער עס שוין, דעמאלטס קען עס אמאל זיין, און זייער אסאך מאל זאגט ער ס'לוינט זיך מיר נישט. just, ס'איז מיר נישט ווערד מיין צייט, ס'איז מיר נישט ס'איז דא ווערד. מענטשן וואס רופן אייך אן א גאנצע טאג, איך מוז האבן א factory, די product דארף, ס'גייט כ'האב אראפ מענטשן פון די וואס shelf. בעטן מיר זייער אסאך, און איך פרוביר באמת צו העלפן פאר צוויי סיבות, איינס א מצוה צו העלפן א איד, צווייטנס, ס'איז דא אזא זאך ווי א איד גיבט מעשר, so איינע פון די זאכן וואס מ'גיבט מעשר, איז מ'גיבט מעשר פון די צייט. איין זאך, but איין זאך וואס איך קען נישט טון, אז לאמיר זאגן, אנטשולדיגט, איינער ברענגט א קאמפאני, produce פאר די OU גייט produce ן ביי איינעם. לאמיר זאגן דו קומסט צו מיר מיט א פראדוקט, איך זאל עס produce ן פאר דיר אין די און די OU factory, און מען מאכט א קאנטראקט און מען produce ט עס, אבער יענע קאמפאני האט עס נישט גענומען די השגחה פון די OU, איך בין דארט on behalf of you, קען איך די קאמפאני נישט געבן פאר קיינעם, ווייל דאס איז confidential דיינס. אבער אויב די original קאמפאני קומט צו די OU און האמיר אונזער database. דו רעדסט די factory. Factory, אבער אונז האמיר אונזער database, אונז די OU certified איבער 15,000, איבער 15,000 plants. Basically, אויב איך פארשטיי גוט, איך וויל וויסן צו איך פארשטיי עס, ס'איז דא, איר רעדט אז ס'איז דא companies וואס ברענגען די OU אריין צו א factory, נאכדעם איז דא factories. On behalf of זיין פראדוקט. יא, נאכדעם איז דא factories וואס ברענגען אריין די OU. פאר זיך, זיין factory איז פאר זיין factory. אויב די factory אליין איז certified, און איינער call ט מיך אן איך וויל וויסן ווי איך קען מאכן דאס און דאס, גיב איך אים די גאנצע list וואס די, וועלכע factory איז דא, אגב די OU האט א feature מ'קען ארויפגיין אליין און מ'קען עס אליין טרעפן. יא, טאמער די קאמפאני וויל מ'זאל עס, ס'דא companies ווילן נישט מאכן קיין private label, ער וויל נישט produce ן פאר אנדערע. So די feature איז דא. אבער איך זאג א צווייטע זאך, ווען דער היימישער איד call ט מיך אן אסאך מאל, און ער פרעגט מיך ווי קען איך דאס און דאס produce ן, אויב איז עס א confidential source קען איך עס נישט ארויסגעבן, אז ס'איז נישט קיין confidential געבן. איך האב אבער אסאך שאלות פון אסאך companies און אסאך השגחות, איך דארף מאכן די און די פראדוקט. דו האסט די אויגן פון א היימישע השגחה אויך, דו קענסט די field אויך, דו ווייסט וואס איך דארף, און טאמער נישט זאגט ער מיר זיינע פאר זאכן וואס ער איז מקפיד, זוך מיר אויף אין די OU network א פלאץ ווי איך קען עס מאכן. דאס איז שוין א צווייטע סארט זאך, דאס איז סאך מער detailed ארבעט, און נישט אלעמאל האב איך די צייט, און נישט אלעמאל קען איך עס באווייזן, איך פרוביר צו העלפן אויב ס'איז מעגליך. יעצט, די OU אליין, האב איך אנגעהויבן פריער זאגן, certified איבער 15,000 plants אין 106 countries. אונז האמיר איבער זעקס מיליאן ingredients אין די database, וואס די ingredients זענען approved, non approved, וויאזוי ס'איז approved, מיט די restrictions וואס איז צוגעלייגט צו דעם אין די database, און די OU certified איבער one point six מיליאן finished products. כ'ווייס נישט קיין השגחה אויף די וועלט, 70% פון kosher certified food worldwide, פון total אלע kosher food אין די וועלט, איז 70% certified ביי די OU. Wow, so ס'מיינט אז ס'דא לאמיר זאגן בערך one point eight מיליאן products וואס זענען כשר. קען זיין ס'דא מער, איך ווייס נישט, כ'האב קיינמאל נישט געמאכט די calculation, but דאס זענען די statistics און מ'רעדט פון די OU database, איז סתם אזוי אינטערעסאנט צו וויסן, פארשטייט זיך אז די security איז ממש אויף א אופן וואס מ'האט נישט. אונז זעמיר געווען ביי די IT department. IT department האסטו געזען, און כ'ווייס נישט איך האב דיר געזאגט צו נישט, but ס'דא געוויסע companies, די גרעסטע וועלטס companies קומען אראפ און we call it a stress test. זיי קומען אראפ איינמאל א יאר, זעצן זיך אריין אין אונזער אפיס, און זיי ברענגען א team פון hackers. יא יא, ס'הייסט cyber security. יא, אבער זיי try ען צו hack ן, so מ'רופט עס א stress test. זיי טעסטן אונזער סיסטעם. איך האב א friend ער הייסט שלומי לעווינגער, ער טוט דאס פאר companies, ער גייט אריין צו companies און ער איז ווערט די hacker פאר יענע companies, און ער ווייזט זיי די שוואכע פלעצער ווי מען דארף עס patch ן. ברוך השם די OU passed, ווייל דער אייבערשטער זאל אפהיטן די OU failed וואלטן די companies נישט געטראסט, ווייל אונז האמיר א משונה'דיגע security און יעדע מאל חס ושלום אויב איינער האט access און קען edit ן data איז עס. Edit ן, גנב'נען, אונז האמיר משונה'דיג אסאך attempts פון די וועלט, ווייל מען operate קודם כל אזויפיל companies און נאכדעם אונז האמיר א כ'האב וועלט. געזען אויף די screen איז געשטאנען ווי סאך tries מענטשן האבן, יא יא יא. וויפיל? וואס? די number געדענק איך נישט. Over ninety thousand אין 30 days איז געווען דעמאלטס ווען דו ביסט דארט געווען יענעם טאג. כ'געדענק נישט but איך בין געווען, איך האב עס אנגעקוקט like wow, איך האב קיינמאל נישט געטראכט פון די זאך צו טראכטן וועגן די IT department וואס האט ninety thousand attempts, ס'איז א זאך וואס די עולם כאפט נישט ווי ווייט מ'גייט ארויס צו צו מאכן products כשר, ווי סאך טויזענטער צענדליגע טויזענטער מענטשן. ארבעטן יעדן טאג צו ברענגען quality אידישע products פאר די communities. יא, אבער איך וויל צוריק גיין צו די step. ס'איז זייער אסאך מאל שווער צו טרעפן א פאבריק וואס כ'קען אים זאגן try דעם try יענעם but ס'ווערט זייער זייער complicated אמאל ווייל די customer הייבט אן פרעגן 5000 קשיות, ער רעדט זיך actually פון קליין געלט און נישט אלע companies appreciate ן ווען איך call אים אן טו מיר א טובה מאך דאס און דאס. Happens to be יענער האט געהאט די contact פון דעם מענטש פון די צוויי products וואס איך געוואלט נעמען, ער האט שוין געשיקט א אימעיל, איך בין געווען גע copy ט דערויף, האב איך געגעבן א ווארף אריין א גוט ווארט, ס'איז מיר געגאנגען, און איך מוז דאנקען יענעם רב המכשיר אז ער האט respected דעם סיסטעם, און ער האט פארשטאנען אז טאמער עסטו אנהייבן מיט צו, ער האט נישט געדארפט טוישן גארנישט, ס'איז א הונדערט פראצענטיגע זאך וואס איז אויסגעהאלטן, עס איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'האט אלעס געשטימט, ער האט פשוט געוואלט מברר זיין וויאזוי ס'קוקט אויס, און ער איז געווען צופרידן. אמאל איז דא וואס יענער קומט צוריק און איך קען אים נישט העלפן, אבער איך פרוביר באמת צו העלפן, פארוואס נישט, אידן דארפן מאכן פרנסה. און היינט איז דא סאך מער זעה איך קליינע companies אין די היימישע market וואס try ען יא צו produce ן און זיי ברענגען אריין products וואס איך קוק אסאך מאל למשל יעצט פאר חמשה עשר בשבט האב איך געזען ס'איז דא איך געדענק שוין נישט וועלכע קאמפאני ס'איז געווען זיי האבן געהאט dates מיט coconut on top דערפון, ס'מיינט dates וואס זענען געווארן צוקוועטשט, ס'ווערט אזא אזא דאס מיט coconut on top אזוי און single chocolate מיט coconut on top single package, like ווער האט געטראכט אמאל אז דאס איז א פראדוקט וואס מ'דארף פארקויפן אלס א היימישע כשר'ע הכשר? יא אבער דאס מוז נישט זיין געמאכט אין א ריזיגע גוישע factory, ס'קען זיין ער האט עס געמאכט אין א גא, קויפט אפילו ער האט עס געמאכט היימיש. ער קויפט date paste, קען קויפן date paste. און ער האט עס גענומען און ער איז געגאנגען די אלע פלעצער וואס מאכן enrobing קענען דאס מאכן, ער נעמט די date paste, whatever process ס'גייט דורך, ער sprinkle ט עס מיט coconut, אדער פארקערט, ער enrobe ט עס מיט טשאקלעט, ער shape ט עס, ער enrobe ט עס מיט טשאקלעט און ער sprinkle ט ארויף אויף דעם יא אבער איך זאג, coconut. די פלאץ ווי מען האלט היינט מיט כשר'ע products איז אזוי expanded וואס ווען די ווען א מענטש ווען א מענטש טראכט וועגן וועגן א פראדוקט אין א גראסערי צו קויפן, האט ער קיינמאל נישט געטראכט אין זיין וויסטע חלום צו קויפן date paste מיט טשאקלעט און coconut אויף דעם. ס'נישט געווען. סאו like ווי מען האלט היינט אין די היימישע market ווי סאך diverse products איז דא אויפן shelf איז unbelievable. הערסט כ'בין פריער געגאנגען מיט שמולי קויפן א תפילין בייטל. Okay וואס האט מען למעשה געקויפט? Tylenol. מיין קאפ שווינדלט נאך פון דארפן דורכקוקן טויזנט designs ביז מ'טרעפט עפעס וואס מ'קען אנהייבן צו טראכטן פון. יעדער דארף א showroom מיט א variety. אבער א custom showroom מיט א custom variety. Custom showroom. א blank page פאר יעדע customer און מ'וועט דיר ווייזן די variety געגאסן לויט דיין taste און שפראך. פילצאליגע exclusive נייע אויג פארכאפנדע designs, בייטלעך, קיטלעך, מענטעלעך, פרוכת'ער, טליתים, קלינען, לעדער, פעל, סחורה מיט פאדעם צאמגענייט מיט קעניגליכע סערוויס ווי ס'פאסט פאר דיר. Custom showroom Judaica. בארא פארק, forty five twenty nine Sixteenth Avenue, וויליאמסבורג, one eighty seven Rodney Street, אין ליבערטי און אין לינדען, nine one seven, four seven four, six one one eight. מיר זענען צוריק פון די צווייטע ad break, איך וויל יעצט אריינגיין אביסל אין די topic פון travel, אסאך מענטשן travel ן ארום און ס'הייבט אן ווערן סאך מער נוגע היינטיגע צייטן ווייל אונז האבן מער access צו travel, אמאל האבן מענטשן נישט גע travel ט אזוי סאך, צו ס'איז פאר קברי צדיקים צו פאר ביזנעס צו זאכן, מ'האט היינט א מעגליכקייט צו travel ן אסאך, די שאלה איז וואס וואס קען מען טון פאר כשרות, יו נאו, אינדערהיים האט ער specific הכשרות וואס ער עסט, אבער אויפן וועג נישט אייביג איז דא, ס'איז דא פלעצער ווי מ'בלייבט stuck, delays, any מינע זאך קען געשען, travel איז די most unexpected זאכן וואס קענען געשען אין travel, וואס טוט א מענטש אין אזא פאל? קודם איז דא צוויי צוויי נקודות, ווען איינער פארט מיט א group זאל ער מברר זיין וועלכע השגחה די group נוצט, טאמער ס'איז זיין סטענדערט צו נישט. ס'איז דא זייער אסאך מאל וואס מ'פארט מיט א group, צו tours, צו מקומות הקדושים, צו פאר leisure, צו פאר whatever מ'פארט, וואס די group פארט, לאמיר זאגן, און איך באקום אסאך phone calls, ער פארט Europe און ער מאכט stops, זאל זיין א group פאר מענער, צו א group פאר פרויען, צו פאר couples, צו whatever וועג מען פארט, ס'איז דא groups וואס נעמען אסאך מיידלעך, לאמיר זאגן דא graduates פון school, end of the year, מער אינדרויסנדיגע פון ברוקלין ווי זיי גייען, און דא אין Italy עסט ער ביי דעם, און אין רוים עסט ער ביי יענעם, און אין שפאניע עסט ער דא, דאס איז זייער זייער שווער נאכצוגיין, so דאס זאל דער מענטש אליין מברר זיין און אליין פרובירן מברר, ס'איז נישט שייך צו זאגן פאראויס, ווייל ס'איז דא געוויסע פלעצער, למשל, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, און דאס איז נוגע אין אמעריקע אויכעט, א מענטש גייט אריין און איך באקום אסאך מאל phone calls אין פלארידע, וועלכע השגחה קען איך נוצן? איז דא פלעצער ווי מען גייט אריין און ער האט חלב ישראל איז optional. so דער מענטש דארף געדענקען צוויי זאכן, קודם איינס, אז דו גייסט אויף א פלאץ וואס האט חלב עכו"ם מיט חלב ישראל דארפסטו מברר זיין יעדע מאל ווען דו order סט וועלכע פראדוקט האט ער חלב ישראל און וועלכע פראדוקט האט ער נישט חלב ישראל. די סיבה פארוואס ער האט א חלק יא חלב ישראל איז איינס ער קען נישט אלעמאל באקומען חלב ישראל ווייל יענע געגנט איז נישט דא, אדער ווייל די specialty item וואס ער וויל האבן וואס דארף האבן די טעם וואס די שעף וויל נוצן איז נישט דא צו באקומען אין חלב ישראל, אדער ווייל ס'איז אזוי טייער אז דער importer ברענגט עס נישט, דער וואס distribute אין פלארידע למשל ברענגט עס נישט. so איז קודם איינס, א היימישע איד וואס איז מקפיד אויף חלב ישראל, וואס זוכט ער אין אזא רעסטוראנט? אז ס'האט ביידע options, מ'רעדט דאך נישט פון האסט נישט קיין ברירה האסטו נישט קיין ברירה. ס'דא א coffee store וואס זייער סאך מענטשן קויפן פון ווען מ'איז אונטערוועגנס. so ער געט דיר די מילך הייס, צו ער געט דיר א הייסע coffee, א plain black coffee, און ער געט דיר צו דעם bottle. און ס'דא א מילך דארט. קענסט אויב די אויב די כלים זענען נאר מיוחד און מ'נוצט. כ'ווייס נישט, וויאזוי ווייסטו צו די כלים זענען מיוחד? האט א טשייניק, וואס א טשייניק גייט נאר אריין coffee. האט א מאשין וואס געט. די מאשין גייט, די מאשין ווערט נישט געוואשן אויסגעמישט, די מאשין אליין אויב ס'גייט גארנישט אין דעם נאר plain coffee, plain coffee unflavored קענסטו קענסטו עסן אן השגחה בכלל, plain coffee. so קענסטו נעמען די coffee אין א paper cup און אליין אריינלייגן די מילך, האסט א שאלה טאמער ס'איז נישט קיין שומר תורה ומצוות אויף די פלאץ. ס'איז נישט ס'נישט דא קיין הכשר אויפן פלאץ. דעמאלטס האסטו א פראבלעם, א אפענע bottle מילך קענסטו נישט נוצן. ס'פארלירט דעם חזקת כשרות, ס'דארף זיין א חותם. so דו מוזט עפענען די original. מוזט עפענען א נייע bottle, יא. אבער איך רעד פון א צווייטע זאך. לאמיר זאגן דו גייסט אריין אין א bagel store. און קודם כל דארפסטו משים לב זיין ער האט פת ישראל האט נישט, חלק איז פת ישראל חלק איז נישט פת ישראל, א חלק איז חלב ישראל חלק איז נישט חלב ישראל. רעדסט דאך פון א coffee, ער געט דיר א שווארצע coffee און דו גיסט אליין אריין די חלב ישראל מילך פון א נייע bottle, קענסט עס נעמען. דו רעדסט אבער פון א זאך ווי ער מאכט דיר א omelette אדער ער נעמט א די griddle וואס ער נוצט און ער מאכט פארשידענע זאכן וואס מ'מאכט מיט מילכיגס, ווער געבט אכטונג? און דו דארפסט פרעגן, און איך בין נישט זיכער אז דער ארבעטער דארט ווייסט וואס ער רעדט, אז ער נוצט נישט די זעלבע הייסע griddle אדער די זעלבע הייסע ווי ער מאכט די omelette, וואס ער נוצט צו מאכן צו produce ן, צו ער מאכט א bagel מיט א sandwich, א פיצא bagel, אז א מינוט פריער האט ער עס נישט געמאכט מיט חלב עכו"ם, אויב ס'אזוי איז עס טרייף קענסטו עס נישט נוצן. נאכאמאל, ווער ס'עסט חלב עכו"ם יעצט רעד בין איך נישט יעצט, דאס רעד בין איך פאר אידן וואס זענען מקפיד אויף חלב ישראל און זיי האבן עס האלטן עס פאר גאר א הארבע זאך וואס ס'איז אזוי, און און ממילא וויל ער עס נישט. יעצט אזוי, ווען א איד בלייבט stuck און ער האט נישט קיין ברירה, איך האב אסאך מאל ווי איך האב phone calls פון מענטשן וואס זיי call ן מיך אן, איך בין stuck דא, איך בין דא, איך בין דארט, יעצט אזוי, טאמער דער איד איז געפארן, די אייבערשטער זאל אפהיטן, ער האט א חולה אין שטוב און ער האט נישט קיין ברירה, איך וועל טון אלעס וואס איך קען, כ'וועל אוועקגעבן צייט, איך געדענק איין יאר ערב פסח צוויי שעה פארן זמן, איך דארף דיר נישט מסביר זיין, א איד האט מיך אנגערופן, ער איז געווען אין מערילענד אין א שפיטאל, זיין ווייב לא עלינו ולא עליכם איז געווען קראנק, און ער איז געבליבן דארט אויף פסח, ס'האט געהייסן ער גייט אהיים, ווייל למעשה האט ער באקומען א infection, און דער איד איז געבליבן שטעקן, ער האט נישט געקענט גארנישט טון. דער איד עסט נאר עדה החרדית אין ארץ ישראל. און כ'האב פרובירט דעם איד צו העלפן, פארוואס? קודם האב איך א חיוב, און צווייטנס, דער איד איז נישט אהינגעפארן ווי א פושע, ווי א בליעהל. איך טראכט אסאך מאל, מענטשן call ט, איך בין דא אונטערוועגנס אין קאנקון, ביסט נישט אריינגעפאלן דארטן בטעות, האסט דיך נישט אויפגעוועקט און אריינגעפלויגן אין קאנקון, האסט געפלאנט, האסט אויסגעמאסטן ווי ווייט די האטעל איז, האסט אויסגעמאסטן שבת טאמער ביסט מקפיד צו דאווענען מנין ווי נאנט דו ביסט צו חבד, און טאמער האסטו מיטגענומען קינדער זאלסטו האבן א babysitter, האסט איינגענומען דיין car charger, דיין iPad charger, דיין wall charger מיט דיין battery, מיט דיין backup, מיט דיין coffee. אלע דיינע זאכן וואס דו האסט געוואלט האסטו איינגעפאקט, טאמער גייסטו דארט מיט א sweatshirt און טאמער דו גייסט מיט א T-shirt, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב נישט קיין טענות, בכבוד גדול, enjoy דיך, האב הנאה, פאר מיט דיין משפחה, טו וואס דו דארפסט, איך גיי יעצט נישט אריין צו מיט די sunglasses. אלע אזוי ווי דו זאגסט, ער האט אלעס מיטגענומען, די איינציגסטע area ווי ער איז געבליבן שטעקן איז געווען ער האט נישט געטראכט אז ער דארף עסן כשר'ס. יעצט, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך גייט אן די זעלבע זאך. רבי יעקב בלוי מיין רבי זכרונו לברכה האט מיר געזאגט, ער האט אמאל געפרעגט דעם מנחת יצחק, ער איז געפארן מיט אים אונטערוועגנס, און ער האט אים געפרעגט וועגן א געוויסע השגחה פון א געוויסע קהילה, האט ער אים געזאגט, זאג בערך דעם לשון, אז ווען מען קומט אין א שטאט און ס'איז א עכטע ארטאדאקסישע קהילה און ס'איז א היימישע קהילה, אפילו אין די שטאט איז די שחיטה אזוי און אין יענע שטאט, למשל, לאמיר רעדן כללית'דיג, די עדה החרדית שחיטה איז אביסל אנדערש ווי די לאנדאנער שחיטה. און די אנטווערפענע שחיטה איז אויך אביסל אנדערש. איך גיי צו שרייען וואס איז כשר און וואס איז בעסער, איך גיי נישט שרייען קיין שום פרט נישט. אבער זאכן וואס דא איז מען מקפיד בקלה כבחמורה, און דא טוט מען אביסל אנדערש. דער האלט דעם אויף אין די האנט, דער האלט נישט דעם האנט אויף, איך רעד נישט יעצט פון ספרדים. ספרדים ווילסטו נישט אריינגיין? איך, ניין, איך וויל ארויסברענגען א צווייטע נקודה וואס רב ווייס האט אים געזאגט. דו גייסט אין די שטאט, דאס איז די ארטאדאקסישע קהילה וואס די היימישע אידן זענען, זאלסטו, קענסטו עסן פון די שחיטה. אפילו, ס'איז נישט אזוי ווייט ווי מן המקום, ווייל דאס איז די זאך וואס איז דא דא, דו ווילסט נישט, יעצט אזוי, שחיטה איז א זאך וואס היינט איז עס אסאך שוואכער געווארן, אבער אמאל האט יעדער איד געוואוסט. שוואכער געווארן? שחיטה איז אמאל געווען אז יעדער איד האט געוואוסט, ער וואוינט אין בערעגסאז האט ער געגעסן נאר אין בערעגסאז, ער האט געוואוינט אין בודאפעסט האט ער געגעסן פון זיין קהילה, ער געגאנגען אין אן אנדערע שטאט איז די רעבעס רבנים האט די שוחט געוויזן דעם חלף, דער average מענטש איז געווען אידן וואס האבן זיך מונע געווען פון עסן פלייש, עוף אדער בהמה נאר אין זיין שטאט פון זיין שחיטה פון זיין קהילה. אמאל איז געווען אין אמעריקע אויך אזוי, די ערשטע יארן איז געווען אין אמעריקע אויך אזוי, אבער היינט איז דא ווייניג, ס'איז דא היינט אויכעט קהילות וואס האבן שחיטות, און די אידן וואס באלאנגען צו די קהילה, דא וואס זענען מקפיד, די עסן נאר פון זיין קהילה, דאס מיינט נישט אז די אנדערע איז נישט כשר. שחיטה איז אמאל אזוי געווען, יעצט אין קאנקון איז נישט דא קיין שחיטה. קום נישט אן אהין און הייב אן שרייען אז ס'איז שנות הרעב און איך שטארב פאר הונגער און כ'האב נישט וואס צו עסן. ביסט געפארן, מאך א חשבון, אזוי ווי דו פאקסט איין אלע דיינע גשמיות, לכל הפחות אזויפיל זאלסטו דאס איינפאקן. ס'איז דא אידן וואס פארגעסן א טלית און תפילין יעדע מאל ווען ער travel ט און ער דארף לויפן און בארגן. האסט איינגעפאקט דיין טלית און תפילין, האסט איינגעפאקט דיינע בגדים וואס דו דארפסט, האסט איינגעפאקט דיינע צרכים וואס דו ווילסט, האסט איינגעפאקט דיין קאמפיוטער, דו ארבעטסט דארט, דאס געדענקסטו, געדענק איינצופאקן. אונז האבן געהאט Meal Mart איז געווען א sponsor אויפן פאדקעסט האט די Meal Mart ארויסגעגעבן, כ'מיין KJ האט עס אויכעט, travel packs. shelf stable וואס מען דארף נישט האבן קיין דאס. סאו דו נעמסט עס מיט, ס'איז נישט שווער מיטצונעמען, ס'איז double sealed, ס'איז any time דו גייסט אין א פלאץ ווי ס'איז נישט דא קיין עסן אדער גארנישט דא, כ'רעד דיך יעצט א מענטש פאר א וויל וויסן, backup. א מענטש וויל וויסן איך בין אין די און די שטאט און ס'דא דא א local השגחה, without mentioning names, צו איך מעג מיך פארלאזן אויף דעם און אויף יענעם. וואס האסטו נישט געמאכט די בירורים פאר דו ביסט ארויסגעפארן? איך זאג נישט אז מ'דארף נישט העלפן א איד וואס פארט בארדערן, און איך האב אסאך מאל וואס מ'רופט מיך, וואס איך שפיר קלאר בשעת מ'רופט, אז דער איד וואלט געוואלט עסן, אדער ער האט שוין געגעסן, נאר ער האט פונקט אריינגעבאמפט אין א חבר און ער שעמט זיך, וויל ער זאגן ער האט גערופן הרב גליק און הרב גליק האט אים געזאגט מ'מעג דארט עסן. איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם, אבער קודם דויערט מיר עס צייט, און נאכדעם, איך קען נישט נעמען קיין אחריות, ער רופט מיך פרעגן סתם ווייל ער וויל הערן א ברכה פון מיר, ניין, ער וויל איך זאל אים מברר זיין, איך דארף אנרופן דעם רב, סאך מאל איז אים איינגענעם אים אויסצופרעגן, דו ווילסט אים אליין אויספרעגן, פרעג אים אליין אויס, וועלכע שחיטה דו נוצט, וועלכע דאס, וויאזוי די פלאץ, איך ווייס וויאזוי די פלאץ גייט, איך ווייס צו ס'איז בשר שנתעלם מן העין, איך ווייס צו א איד צינדט אלעמאל אן די פייער, איך ווייס וואסערע קולות ער פארלאזט זיך, פון וואנט ווייס איך וואסערע ירקות ער נוצט. און היינט גייט מען אויף סאך מער exotic פלעצער, ס'מיינט מען גייט אויף פלעצער ווי, ס'דא די געווענטליכע פלעצער וואס דו ווייסט, למשל פלארידע אדער איך ווייס קאנקון, whatever it is, וואס איר ווייסט וואס טוט זיך דארט, איר קענט די רבי, איר האט שוין געדילט מיט אזוי סאך phone calls אין די past, און מען ווייסט. נאכדעם איז דא פלעצער וואס איינער גייט איך ווייס ווי, און ווייסט אפילו נישט וואס טוט זיך דארט. מ'איז באגרעניצט וואס מ'האט, ס'איז קלאר. יעצט ווען איינער פארט אויף leisure וויל ער באקומען catered meals, ער וויל האבן אלע שיינע זאכן, און ס'איז אויך די ambience וואס איז דא, מ'לייגט עס ארויס שיין, מ'דיספלעיט עס שיין און מ'מאכט עס שיין. געזונטערהייט, פארקערט, ווילסט פארן, געזונטערהייט, אבער החכם עיניו בראשו און די אחריות איז אויף די מענטש וואס פארט, בלייב stuck איז א צווייטע זאך, מענטשן בלייבן שטעקן אונטערוועגנס איז א צווייטע זאך אינגאנצן. דעמאלטס איז דא אנדערע. מענטש האט נישט אויסגערעכנט, די פליגער האט געמאכט א emergency landing, וואס זאל ער יעצט טון, ער איז געבליבן דארטן stuck, נו וואס זאל ער יעצט טון, ער איז דארט מיט זעקס קינדער, וואס זאל ער, ער איז דארט אליין, וואס א חילוק, ער בלייבט stuck און ער האט נישט וואס צו עסן, נו, דעמאלטס האסט דיך האסט דיך נישט אויסגערעכנט צו זיין אזוי, הגם שכל'דיג איז ווען איינער פארט נעם אלץ מיט מער, איך האב ביי מיר אינדערהיים non perishable foods וואס ליגט מיר, meals אדער אנדערע זאכן וואס איך האב, עס האט אפאר פאר טויזענט מייל שוין, איך נעם עס, איך לייג עס אריין, איך עס וואס איך קען, און די ס'פארט און ס'קומט, און טאמער איז עס חמץ פרוביר איך פטור צו ווערן פון אים פאר פסח, און איך גיי ווייטער, אבער פארוואס האב איך עס? איך נעם אלץ מיט מער, איינס וועלכע איז שוין געבליבן שטעקן. איך נעם אלס אין hand bag אויך זאכן וואס מ'מעג ארויפנעמען, ווייל רענצלעך ווערן פארלוירן אסאך מאל, און איך try צו פארן. איך נעם מיט אייביג איבעריגע צוויי דריי איבעריגע פאר וועש, זאקן, העמדער, אונטערהעמדער, די גאנצע package, ווייל איך בין געבליבן stuck אפאר מאל אן מיין רענצל, און איך ווייס פון היינט און ווייטער, whatever, פון דעמאלטס האב איך אפגעמאכט פון היינט און ווייטער. Any time איך travel האב איך מיין hand bag דריי צוויי צו דריי פאר וועש, כ'האף אז דו לייגסט אריין עסן אויכעט פאר צוויי טאג. איך האב עסן אייביג. כשר'ע עסן זאלסט נישט דארפן נישט נאר זוכן כשר'ע בדיעבד. עסן, איך נעם מיט snacks, איך נעם מיט rice cake, איך נעם מיט Motrin, איך נעם מיט אלע basics וואס איך דארף האבן, איך האב שוין ready, מיין hand bag איז אייביג ready. זייער גוט, אזוי דארפן מענטשן וויסן. Rice cake איז די בעסטע זאך, ווייל אויב אויב חס ושלום דו ווערסט קראנק פון די travel אדער anything, מוזטו האבן די basic food, צו Melba toast, אזעלכע זאכן נעם איך מיט, איך האב אייביג ready, אז חס ושלום טאמער איך בין שוין אנגעקומען צו פלעצער איך האב נישט גוט געפילט האב איך געהאט Motrin און מיט די זאכן, און מענטשן כאפן נישט, ס'נישט דו גייסט גייסט דארט צו א פלאץ האסטו נישט די די basic זאכן וואס דו דארפסט האבן ווען דו פילסט נישט גוט, so איך נעם עס אייביג מיט ס'איז סיי א גוטע snack ס'איז סיי גוט פאר חס ושלום אויב עפעס געשעט און דאס איז מיין וועג. זייער א גוטע זאך, so אזוי דארפן מענטשן טון און דאס איז א זאך וואס מ'דארף אמת'דיג מחזק זיין און מענטשן זאלן וויסן, און מען דארף, נישט אלעמאל קען מען, אמאל איז דא א מענטש ער פארט, ער האט נישט קיין ברירה, ער קען נישט שלעפן, ער איז באגרעניצט ער קען שלעפן, איז א צווייטע זאך, אבער צו געבן א לויף און אנקומען אויף א פלאץ און אלע זייטיגע זאכן אויס'חשבונ'ען, די לעצטע זאך וואס מען האט נישט אויסגע'חשבונ'ט, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך. די באר מים חיים ברענגט. מיין זיידע. אה, פיין, זכותו יגן עלינו, אז ס'איז דא א מענטש קומט אין א שטאט, און ער פרעגט, ער זעט א איד, א פרומע איד, ער געבט אים צו עסן פלייש, מסתם פארלאזט זיך אז א איד, זעט אויס א פיינע איד, אוודאי מסתם איז ער א ערליכע איד און האט גע'שחט'ן גוט און האט כשר'ע פלייש און האט כשר'ע מילכיגס און האט אלעס, פאר דעם פארלאזט ער זיך זייער גרינג, ווען ער וויל אים בארגן געלט דארף ער צוויי עדות און הייבט זיך אן נאכפרעגן, באר מים חיים ברענגט עס, אין די ליטווישע וועלט פארציילט מען עס אויף רב ישראל סאלאנטער, זאגט ער לכאורה געדארפט זיין פונקט פארקערט, עס קומט צו געלט, okay. א מענטש דארף נישט אוועקגעבן זיין געלט אומזיסט, אבער דא פארלאזט דיך בלינדערהייט און דא נישט. so דאס איז א זאך וואס איז זייער א גוטע זאך אז דו טוסט און דו נעמסט מיט, אז זאלסט נישט דארפן צוקומען צו קיין בדיעבד וואס דארף ברעכן דיינע אייגענע סטאנדארטן. און צו הונגערן איז אויך נישט קיין עסק. יא, ס'איז דא מענטשן וואס נעבעך הונגערן טאקע. זיי גייען. פרוכט און vegetables, חוץ אז דו פארסט אויף ארץ ישראל, מער ווייניגער קענסטו קויפן איבעראל. פארוואס די פראבלעם מיט ארץ ישראל? מצוות להיות בריא דארפסטו וויסן ווי דו קויפסט, צו דו קויפסט למשל דו קומסט אין א אנדערע שטאט ווי דו האסט נישט פון די השגחה וואס איז פארלעסליך. רוב פלעצער אין ארץ ישראל איז דא. ס'איז נישט דא קיין רוב, מ'רעדט דאך יעצט ווען א מענטש פארט ארויס פון ירושלים בני ברק. אה דו רעדסט סתם אין די פאר travel אין ארץ פלעצער יא, ישראל. און אונטערוועגנס און ער קויפט און ער טרעפט דא און ער טרעפט דארט, דארף מען וויסן אויך נישט איבעראל טרעפסטו אלעס. Okay, יעצט וויל איך אריינגיין אין די topic פון פסח, אונז האלטן דא פאר פסח און דאס איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן. אין די השגחה וועלט האלט מען שוין כמעט נאך פסח, ווייל די פסח פראדוקטן. יא, שוין געטון חנוכה. יא, אבער ס'איז אלץ דא לעצטע מינוטיגע, און נאכדעם איז דא אסאך phone calls וואס איז never ending, ס'קומט פאר ערב יום טוב, מוצאי יום טוב, חול המועד. ס'דא א גאנצע book וואס קומט ארויס יעדע פסח, פון זאכן וואס מ'קען יא וואס מ'קען נישט. Lists. יא, so וואס איך וויל discuss ן איז אזוי, ס'איז דא זייער סאך היימישע products ווערן פארקויפט אין די stores מיט היימישע הכשרים וואס איז כשר לפסח. יעצט at the same time איז דא זייער סאך מענטשן וואס האבן חומרות. וויאזוי ארבעט דאס צוזאמען? זייער שווער צו ענטפערן, איך בין אמאל געווען ביי ירושלימ'ער רב רבי יצחק טובי' ווייס זכרונו לברכה, איך האב גערעדט מיט אים וועגן כשרות, און דארט איז געווען א געוויסער רב, נישט קיין חילוק פון וועלכע מדינה ער איז געקומען, ער איז אויך ער איז דארט געווען, און די שמועס איז אויסגעקומען בערך די זעלבע שאלה, צו מען גיבט השגחות אויף פסח, צו ס'איז א גוטע זאך, צו ס'איז נישט, צו ס'איז נישט קיין גוטע זאך. פסח programs אין די hotels? איך רעד נישט יעצט פון פסח programs, איך רעד יעצט פון פסח products וואס מען קען קויפן shelf אהיים נעמען אין שטוב, איך רעד נישט יעצט פון programs. און דער רב האט געזאגט ניין מען קויפט נישט, און פארשטייט זיך נארמאל וואס איז אנגענומען מען מישט זיך נישט וואס פעלט עס אויס, האט דער רבי יצחק געפרעגט דעם רב איך וויל אייך עפעס פרעגן, אייערע אייניקלעך געבט איר צוקערלעך אין פסח? איר געבט זיי chips potato chips? איר געבט זיי נאשערייען? איר געבט זיי טשאקאלאדן? האט דער רב געזאגט, האט ער געזאגט נשים וואס דארפן עס האבן? יא. האט אים איר זאגט אז מען מאכט נישט און מען געבט נישט, ביי אייך אין שטוב אליין איז דאך יא דא, אלא מאי אז טאמער די גוטע השגחה האט נישט געבן, ער גערעדט פון די עדה החרדית, וועט דער איד וואס עסט נישט די השגחה, די שוואכערע השגחה וואס געבט יא, און איך זאג נישט אז יעדער וואס געבט אויף פסח איז א שוואכערע השגחה, ער האט גערעדט באופן כללי, דער איד וואס עסט נישט א גאנץ יאר, ער האט גערעדט פון ארץ ישראל נאר די עדה החרדית, ווייל ער וויל האבן די סטענדערט וואס די עדה החרדית האט. און די עדה החרדית זאל נישט געבן ווייל פסח דארף מען גארנישט געבן ווייל מען דארף זיך נישט מישן, און ער האלט אויך אז מען דארף זיך נישט מישן, און מען דארף נישט קיין potato chip, מען דארף נישט קיין candy, מען דארף נישט קיין טשאקלעט, מען קען אויסהאלטן אכט טאג, אבער להלכה למעשה קויפט דאך יא, קומט אויס אז דו נעמסט דעם איד, און עס איז די וויכטיגסטע צו האבן א גוטע השגחה, וואס דאס איז פסח, און דו צווינגסט אים צו קויפן השגחה וואס ער וויל נישט. ממילא האט ער געטענה'ט פאר דעם רב אז מען דארף געבן, יעצט נישט יעדע זאך וואס איז דא צו באקומען דארף מען קויפן. ס'איז נישט קיין פערזענליכע שמועס וואס איך טו אדער וואס דו טוסט אדער וואס אנדערע טוען, אבער בכללות, ביי מיר אין שטוב קומט גארנישט אריין. נישט, איך זאג נישט מ'זאל זיך לערנען פון מיר, רוב אמת'דיגע אידן וואס פרובירן נאכצוגיין די מסורה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס ס'איז, איינער נוצט נישט קיין potato starch אויך נישט, איינער נוצט נישט קיין olive oil אויך נישט, איינער נוצט נישט נאר שמאלץ, יעדער האט זיך זיין זאך וואס זיין טאטע האט געטון. די שאלה ווערט ווען איינער קומט צו זיין שווער. דאס איז א כללית'דיגע שאלה לאו דווקא אויף פסח. יא איך רעד אין general אויב די שווער האלט א שוואכערע הכשר אדער מען serve ט פסח איז געווען די א באקאנטע שאלה וואס איז געווען אויב מען האט געגעבן בהמה פלייש ביי די סדר מען עסט נישט ווייל די זכר פון די קרבן פסח מען וויל נישט ווייזן אז מען עסט. שטיין שטייט מען זאל נישט עסן צלי געבראטנס. יא אבער ס'דא פלעצער ווי מ'האט געגעסן בהמה פלייש, ס'איז דא פלעצער ווי מ'האט נישט געגעסן קיין בהמה פלייש אויך נישט. יא, בהמה פלייש האט מען זיך געפירט אין די היימישע דאס, איך ווייס נישט צו די היימישע צו די פרומע, איך ווייס נישט ווי ס' ווי די boundaries זענען, אבער מ'האט נישט געגעסן קיין בהמה פלייש ווייל מ'האט נישט געוואלט בליל הסדר. בליל הסדר מ'זאל נישט אויסזען ווי די קרבן פסח. כאילו ס'איז קרבן פסח, יא. יעצט איינער געווען ביי א family גרויסע family program וואס זיי האבן געהאט און מ'האט געטיילט מ'האט invest יענער איז געווען א ריזיגע עושר און מ'האט געטיילט פאר יעדעם איינעם א גאנצע שטיקל בשר ער שטייט דא פון איין זייט קען ער נישט פארשעמען די די בעל הבית יא וואס האט צוגעשטעלט און און דאס און פון די צווייטע זייט ס'איז פלייש ביי די סדר so ס'איז דא א כבוד שאלה וואס איך ווייס אז ס'איז געווען, איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען אפשר ר' משה פיינשטיין, קיצור ס'איז געווען אזא מין זאך, so מ'רעדט דא וועגן די געדאנקען, פרעג איך וואס. ס'איז זייער, לאמיר דאס זאגן, ס'האט יעדער איינער דארף טון וויאזוי, קודם כל זאל דער איד מברר זיין פארדעם, דאס איז די ערשטע זאך, גיי צוריק צום פריעריגן שמועס, זיי מברר פארדעם וואס דו טוסט, בכללות, איך וויל נישט רעדן יעצט פון קיין פסח program, איך וויל רעדן יעצט פון א א איד וואס איז געוואקסן אין א משפחה וואס האט נישט געגעסן נאר שמאלץ, און נישט געהאט קיין potato starch. Grape juice. א מינוט, נישט קיין שמאלץ און נישט קיין potato starch, נישט קיין grape juice, און ביי זיין שווער, ער האט חתונה טוט עס יא. די ערשטע זאך איז אויב קען מען מאכן א זאך וואס יענער באמערקט נישט, איז דאך נישט מחיוב עס צו נוצן. אויב דארף מען ספעציעל קאכן, רוב אמת'דיגע ערליכע אידן זאגן מען רעדט דאך נישט יעצט אז דו האסט א שווער וואס איז א בעל תשובה און ער ווייסט נישט וואס ס'טוט זיך מיט אים און איך ווייס וואס, אדער זיין שווער עסט געבראקטס און דו עסט נישט קיין געבראקטס, זיין שווער עסט מאשין מצות און דו עסט נישט קיין מאשין מצות, דאס איז שוין אן אנדערע שאלה. עכט עכט זאל ער פרעגן זיין רב וואס צו טון, ער זאל אים געבן א עצה וואס צו טון, און אסאך מאל דארף מען האבן דעם פיפטן חלק אז יענער זאל פארשטיין אז מען קען נישט מאכן קיין שלום בית, מען קען נישט באליידיגן די שוויגער, איך בין נישט דער וואס דארף ענטפערן דערויף. אבער באמת ווען א מענטש וויל זיך באמת אן עצה געבן, קען ער זיך אן עצה געבן אן דעם וואס יענער זאל באמערקן. איך רעד נישט ווען ער דארף טוישן די recipe אין די menu. איך רעד בכללות, האסט יא געגעסן, האסט נישט געגעסן, יעדער ווייסט די באוויסטע מעשה פון בעלזער רב זכרונו לברכה דער שר שלום, ער האט געגעסן מיט זיין מאמע און ער האט געגעסן זופ אין איין טעלער אין בעלז איז די רעבעצן געזעסן אויבן אן ביים לעבן רעבן, נאך היינט אויך. אין בעלז ביים סדר, די רעבעצן זיצט ביים טיש, צווישן די גאנצע עולם וואס עסט דארט, זי זיצט אויבן אן, א קליין טישל אין די זייט, און דארט איז זי געזעסן, דאס הייליגע שר שלום האט געזעסן און געגעסן מיט זיין מאמע זופ, צו זי האט פארגעסן, איך ווייס דא שאלות תשובות קנין תורה פון שטראסבורגער רב, ברענגט ער אין די תשובה געהערט די מעשה פון זיין זיידן דער פתחא זוטא, אז דער בעלזער רב די מאמע האט איינגעבראקט, זי האט אריינגעווארפן מצה אין די זופ, און דער בעלזער רב האט אוועקגערוקט די שטיקל מצה, און ער האט געגעסן ווייטער פון די זופ, נישט פון די מצה. ס'איז די ערשטע זאך, אלס כיבוד אם. so, ס'דא געוויסע מענטשן, איך זאג נישט אז מ'דארף עס טון, אבער שכל דארף מען האבן, און די, מ'זאגט נאך פון רבי שלומ'קע זווילער, ער האט געהאט אן אייניקל וואס איז געגאנגען צו זיין שווער עסן, שווער געוואוינט אין תל אביב, און איז געגאנגען צו זיין שווער עסן, האט ער געפרעגט דעם זיידן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, זיידע זאל אים זאגן אז זיין שווער עסט מאשין מצות און ער עסט נישט קיין מאשין מצות. אזוי אזוי איך מיין ס'איז מאשין מצות נישט געבראקטס אזוי ליגט מיר אין קאפ. האט אים די זיידע געזאגט, וועסט ארויף קומען אויף יענע וועלט, און חס ושלום נישט נישט מזלזל אין קיין שום מנהג נישט, אבער אזוי האט ער אים געזאגט, ווען וועסט ארויף קומען אויף יענע וועלט פרעגט מען נישט וואסערע מצות דו האסט געגעסן צו דו האסט געגעסן, איך געדענק נישט צו ס'איז געווען געבראקטס צו נישט, מ'וועט דיר פרעגן צו דו האסט זיך געפירט ווי א איד. דאס וועט מען דיך פרעגן, עפעס אנדערש וועט מען דיך נישט פרעגן, ער האט אים נישט געענטפערט פונקטליך וואס ער זאל טון. און איך גלייב אז ווען א מענטש ארבעט מיט שכל קען ער מיטברענגען זיינע אייגענע מצות, און מען זאגט פאראויס, און מען זאגט איך האב א מנהג אז איך גיי אליין באקן, אדער מען קען עס אויסברייטערן און מען קען עס שיין מסדר זיין אז מען זאל עס קענען. מאכט זיך אמאל אז מען קען נישט, ס'איז נישט שייך צו ענטפערן א כלל אויף דעם. ווייל יעדער האט אנדערע מנהגים. פיין, אבער דאס איז דאך נישט. ס'דא וואס די פרויען עסן געבראקס און די מענער נישט, ס'דא וואס. ס'איז נוגע א גאנץ יאר אויך, נישט נאר פסח. פסח איז עס מער שכיח ווייל מען גייט צו די שוויגער און מען גייט צו די עלטערן, און מ. משפחה משפחה. יא, איז מען גייט ממילא איז איז עס מער נוגע, און אין פסח איז געווען מער קפידות, מען האט זיך נישט געמישט, מען האט נישט דאס געטון, מען האט נישט יענץ געטון, עס איז דא פלעצער ווי מען מישט זיך יא, ס'דא פלעצער ווי מען מישט זיך נישט. נאכדעם איז דא בכללות א זאך, נישט נאר נישט נאר פסח, א גאנץ יאר, דו קומסט צו דיין שווער, טייל אים נישט איין וואס צו טון, דו געטרויסט דיין שווער און שוויגער אז זיי האבן געפירט א אידישע שטוב ווילאנג דיין טאכטער, זייער טאכטער איז אויפגעוואקסן, און דו האסט ברוך השם חתונה געהאט מיט איר, האסט דיך נאכגעפרעגט, איז געווען א ערליכע, again, מען רעדט נישט יעצט פון איינער וואס ער נעמט א שטוב פון א בעל תשובה וואס די שווער און שוויגער ווייסן גארנישט, דאס איז אן אנדערע זאך אינגאנצן, איז זיין פראבלעם איז נישט נאר צו ער זאל עסן פסח דאס אדער יענץ, ער דארף בכלל. ס'דא מער היינט איז מען מער זיך משדך חסידים מיט ליטווישע אדער. ס'איז די זעלבע שאלה, געווענליך וואס די פרוי דארף טון איז נעמט אן דעם מאנ'ס זאכן, און לויט רוב דעות דארף זי נישט קיין התרת נדרים בכלל, וואס די מאן האט געטון טוט זי ווייטער, ווען א ספרדישע פרוי האט חתונה מיט א אשכנזישע מאן, נעמט זי אן די אשכנזישע מנהגים, סיי זי עסט נישט קיין קטניות, סיי זי עסט נישט קיין רייז, און אלע הלכות וואס די אשכנזים האלטן אנדערש און ווען ער ווי גייט די צו זיין ספרדים. שווער? זאל ער פרעגן וואס צו טון, איך ס'איז נישט שייך, ס'איז נישט שייך קיין כלל אויף דעם. ווייל יעדער האט זיך זייער specific זאכן. ס'דארף, ס'איז נישט שייך ס'איז קיין כלל. געווען איינער פון די רעבעס אינדערהיים האבן געלייגט אויף יעדע טיר האבן זיי ארויף געלייגט אזא שמאטע. אזא שמאטע אויפן טיר אז נישט אנצוכאפן פאר א גאנץ יאר, סאו יעדער האט זיך זייער level, פסח איז א זייער א delicate צייט וואס. ישמח משה ברענגט דאך אז אפילו א חומרא זאל מען אננעמען, אפילו א זאך וואס האט נישט קיין מקור אין הלכה, סתם אזוי א גאנץ יאר דארף מען נישט collect ן קיין חומרות, מען דארף נישט מקיים זיין אלע חומרות, א איד וויל פאר זיך מהדר זיין געזונטערהייט, אבער פסח שטייט אז מען זאל יא, אפילו מען פארשטייט עס נישט. עס איז דא אן א שיעור מעשות ווי מענטשן זענען ניצול געווארן פון חמץ און חשש חמץ ווייל זיי האבן זיך נישט אוועקגערירט, ס'איז א באוויסטע מעשה מיט די איגערקעס פון בעלזער רב, אין בעלזא האט מען נישט געגעסן קיין איגערקעס פורים, פסח, און און א חסיד האט אים געברענגט האט עס אפגעהיטן, צום סוף איז מען געוואר געווארן אז די פעלד ווי עס איז געוואקסן האט ער האט ער עס באגאסן מיט אלקאהאל, מיט חמציגע אלקאהאל. און בעלזער רב האט עס נישט גענוצט, ווייל ביי זיין טאטן האט מען דאס נישט געגעסן. איז ער ניצול געווארן פון חמץ. און אן א שיעור אזעלכע זאכן איז דא. אוודאי זאל יעדער איינער פרובירן אנהאלטן זיין מנהגים, אבער ווען עס קומט צו גייט צו די שווער, און מען גייט מען גייט צו די עלטערן, און די עלטערן ווילן אזוי, און איך האב אמאל געהערט פונעם באבובער רב, איך בין געווען ביי א ראש חודש סעודה, און אלס בחור בין איך געגאנגען, רבי שלמה באבובער האט געגעסן מיט די בחורים א סעודת ראש חודש, און ער פלעגט שמועסן מיט די בחורים, האט ער עפעס געווען עפעס פאר ניסן, ראש חודש ניסן, האט ער גערעדט צו די בחורים פאר זיי זענען אהיים געגאנגען, האט ער געזאגט אז מען האט גערעדט פון די נושא אז מען קומט אין שטוב און דו ביסט האט ער געזאגט חומרות און אייגענע מנהגים איז געמאכט געווארן פאר בעלי תשובות א יעדע איד דארף גיין ווי זיין טאטע אונז זעמער ברוך השם געוואקסן ביי עלטערן יעצט אז דו גייסט צו דיינע עלטערן קום נישט אהיים האסט געקוקט אין די ספר האסט געלערנט די א איד ווערט א בעל תשובה אדער א גר ער ווייסט נישט ווי ער איז הייבט ער אן קוקן אוודאי פרוביר זיי מחמיר טו אזוי אונז גיימער מיט א מסורה איך האב עלטערן האט ער דעמאלטס געזאגט א אינטערעסאנטע זאך האט ער געזאגט, איך שעם מיך נישט מיטן זיידנ'ס חומרות און איך שעם מיך נישט מיטן זיידנ'ס קולות. ווייל דער הייליגער דברי חיים האט געזאגט אז ס'איז גוט, און אזוי האט ער זיך געפירט, אפילו אנדערע פלעצער האט מען מחמיר געווען, איך שעם מיך נישט מיטן זיידנ'ס דער קולות. דברי חיים איז נישט דער וואס האט געמאכט די חק אויף מאשין מצות? יא, ער האט נישט גערעדט פון מאשין מצות. ניין, איך זאג, ער איז אויך געווען דער. חיים איז געווען דער שטערקסטער לוחם קעגן מאשין מצות. ער האט אונטערגע sign ט, ער האט געזאגט ער געט נישט קיין reason. איינע פון די זאכן וואס ער האט געשריבן אז ער האט א טעם הכמוס אויך, ער האט געשריבן טעמים אבער ער האט געשריבן א טעם הכמוס אויך. על כל פנים, א יעדער איד האט זיין מסורה, ער האט זיין טאטע, ער האט זיינע עלטערן, דער וואס האט א שאלה ער גייט צו זיין שווער, דארף דארף מברר זיין באמת מיטן בשום שכל וויאזוי מען מאכט עס, און אז מען וויל באמת, און די ווארט איז מען וויל נישט אויספירן, איך רעד נישט יעצט ווען איינער דארף טוישן די menu זיין שווער נוצט דאס אדער נוצט אזא, זיי ווילן נישט. ס'איז אמאל דא משפחות וואס זאגן, זאג מיר וואס דו ווילסט, איך וועל צושטעלן פאר דיר אן עקסטערן טאפ. די שאלה איז נוגע אויך א גאנץ יאר, די שווער עסט די שחיטה, און די איידעם עסט יענע שחיטה, און אמאל איז דא די איידעם וויל נישט עסן די, דארף מען וויסן וואס צו טון, מען דארף ארבעטן מיט שכל, און באמת, איינער וואס פארשטייט נישט דעם באמת וויאזוי מען קומט דורך מיט מענטשן, זיינע אלע חומרות זענען גארנישט ווערט. מען רעדט נישט חלילה, נאכאמאל זאג איך דיר, אז מען גייט אין א שטוב וואו דו קענסט נישט trust ן, קענסט נישט trust ן דיין שווער, גיי נישט אויף פסח, האסט נישט קיין ברירה, איך קען א איד, ער איז א manager אין א פאבריק, און איך האב גערעדט מיט אים אפאר מאל, איך האב עס בירושה פון מיין טאטן, דער איד פלעגט call ן מיין טאטע זכרונו לברכה, האט אים געקענט ווי אין א פאבריק, ער פלעגט פארן צו זיין טאטע, היינט פארט ער צו זיין מאמע מיין איך, זיין טאטע איז שוין נישט דא, איז זיין טאטע געווען א חצי בעל תשובה, איז ער, מיין טאטע האט אים דעמאלטס גע'עצה'ט, דו פארסט אהין אויף פסח, עטס זענט דאך יונג זיי זענען עלטער, דו ברענג מיט אלע עסנס. מאך די menu פאר דיינע עלטערן. אפילו ווען דו קאכסט, ברענג עס מיט, ווייל דארט ווי דו וואוינסט איז ביליגער, האסט מיטגעברענגט האלבע געקאכט, ברענג דיין פלייש, ברענג דיינע טעפ, ס'פסח, זאג, טאטי זארג דיך נישט, טאטי האט נישט גערעדט קיין אידיש, so האט ער האט ער עס געטון, אבער ער האט אסאך מאל גראדע יענער קויפט אסאך עסן אויכעט. אבער על כל פנים, ס'דא א וועג וויאזוי מ'האנדלט מיט שכל. okay, און ס'דא זייער אסאך זאכן וואס אונז האבן נישט גערעדט וועגן, צו medicine, vitamins, כ'האב דא אראפגעשריבן, דו ווייסט אלע מיני זאכן פון פסח, so אונז קען מען מאכן א זאך אז טאמער איינער האט שאלות זאל קענען submit ן צו די פראגראם און איר זאלט ענטפערן. כבוד גדול. א זאך, לאמיר זאגן איינמאל די פאדקעסט קומט ארויס, פון יעצט די נעקסטע וואך צייט קען מען אריינשיקן צו hello at latesttalks dot com אדער seven one eight eight one two fourteen hundred קענסטו WhatsApp ן און דו קענסט אריינשיקן שאלות און מען גייט אלעס אריבערברענגען צו אייך און איר גייט ענטפערן אלע אלע ענטפערס אויף פסח. בלי נדר. און די שאלות זאלן זיין מער ווייניגער constructive נישט קיין זאכן וואס איז סתם אבי געפרעגט. און צו די יענער וויל וויסן אז ער גייט אין א האטעל פראגראם צו ער קען זיך פארלאזן אויף יענע השגחה דאס דאס גיי איך נישט ענטפערן, איינס איך ווייס נישט אלעס און צווייטנס ס'איז נישט קיין זאך וואס איז נוגע פאר מיר צו ענטפערן, איך רעד בכללות צו מאכן דעם עולם, ניין צו מאכן דעם עולם אויפמערקזאם וואס איז נוגע, וואס איז הלכה, וואס איז א מנהג, וואס טוט א מענטש דארף נעמען א medicine, וואס טוט א מענטש דארף נעמען א ווייטעמין, וואס טוט א מענטש ער איז געבליבן שטעקן, ליידער איז דא אסאך אידן וואס קומען אן אין שפיטעלער, אסאך קומען אן emergencies, און א גרויסע חלק קומט מען אן אז מ'רעדט שוין אדער זאגן ווייל מ'נעמט נישט קיין מעדיצינען נארמאל, ממילא מענטשן end ן up אין האספיטל אסאך, נאכדעם איז דא אסאך מאל ווייל די קינדער דרייען זיך אינדערהיים און די פסח קאך איז האלב מסודר, און חלילה מ'בריהט זיך אפ, די אייבערשטער זאל אפהיטן, צו מ'צעקלאפט זיך און קינדער זענען נישט אין די מסגרת פון די חדר און school, און מ'איז צוזאמגעשטופט אסאך משפחות, הצלה האט זייער אסאך calls פסח וואס מ'קומט מענטשן זענען נישט צוגעוואוינט, עלטערע מענטשן נעמען נישט די מעדיצינען, מען פארגעסט, מען איז פארנאכלעסיג, מען עסט נישט געהעריג. מען מעג נעמען צו נישט, מענטשן decide ן ענדערש נישט. so לאמיר לאמיר זאגן פאר מיר צוריק קומען צו די שאלות, א מעדיצין אז א מענטש האט א שאלה איז ער מחיוב עס צו נעמען, אפילו א ספק פיקוח נפש. חס ושלום א מענטש זאל זיך אליין מונע זיין פון נישט נעמען, פיין, אז ער האט צייט צו מברר זיין, זאל ער רעדן מיט זיין דאקטער און נאכדעם רופן זיין רב. טוישן אליין א מעדיצין וואס ס'שטייט אין די book אדער וואס ס'שטייט אויף א צעטל אדער ווייל איינער האט אים געזאגט אז דאס דארף מען טוישן, דו דארפסט דיין דאקטער זאל דיר זאגן צו ס'גוט מעגסט עס טוישן, אמאל איז דא איין medication איז negative צו די צווייטע medication און פאר דעם פאציענט איז דאס נישט גוט און ס'איז חלילה א סכנה די צוויי medications אינאיינעם קען ער אליין נישט מחליט זיין אפילו ווען ער זעט אז די medication וואס ער נעמט פאר blood pressure אדער פאר די הארץ אדער פאר any diabetes לא עלינו צו any זאך וואס א מענטש האט, any מיחוש א מענטש האט, די אייבערשטער זאל אפהיטן, זאל ער נישט אליין מחליט זיין אן רעדן מיטן דאקטער. דאס איז דאס איז א געפערליכע זאך און מענטשן. זאגסט אז ס'קען האבן איין ingredient וואס איז אנדערש און דאס קען עס. medication וואס קען האבן איין געוויסע זאך וואס דאס איז א סתירה צום אנדערן. Wow. און ממילא איז איין זאך. איך געדענק רבי יעקב בלוי האט מיר אמאל געזאגט אויף א atorvastatin וואס דאס איז א medication וואס מ'נעמט פאר cholesterol. פאר א הארץ קראנקער מענטש וואס האט עס געדארפט נעמען אפילו מען נעמט עס יעדן טאג, יענער האט עס געוואלט נעמען ווייל ער האט געהאט א חשש, ער האט נישט געוואוסט צו נישט, האט רבי יעקב זאל נישט בייטן, האב איך אים געפרעגט איך פארשטיי נישט, אכט טאג וועט ער נישט נעמען, ער וועט נעמען א צווייטע, ער וועט עס פארנעמען, זאגט ער, ס'איז דא א סיבה וואס מען נעמט עס יעדן טאג, דו ווייסט נישט ווען ס'קען געשען אז יעצט זאל ער כאפן א פראבלעם וועגן דעם ווייל ער האט עס נישט גענומען, מען פסק'נט נישט אליין און זאגט דעם איד ער איז מחיוב עס צו נעמען. יעצט בכלל די ליסטעס אויף מעדיצינען איז וואלט געווען טוב לו שלא נברא משנברא. ווייל אז א מענטש דארף אננעמען א מעדיצין, מען רעדט יעצט פון א חולה, מען רעדט נישט יעצט פון איינער וואס נעמט vitamins ווייל ער וויל האבן א בעסערע nutrition. מען רעדט יעצט פון א חולה וואס דארף נעמען ווייל ער האט א מיחוש. חולה שאין בו סכנה, חולה שיש בו סכנה, האט איך אפגערעדט. און מען רעדט פון קינדער, דארפן עס נעמען. וואס מיינט מיחוש? א קליינע ווייטאג? ניין, מען רעדט נישט יעצט פון א ווייטאג, מען רעדט אז א מענטש האט א, אפשר מיחוש איז נישט די ווארט, ווייל א מענטש האט א. מיחוש איז צו ווייניג, ניין? קיצור, יעדער טייטשט עס אפ אנדערש. מען רעדט יעצט פון א מענטש וואס איז א חולה, חולה שאין בו סכנה, חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה דארף אויך. דארף נישט נעמען אלעס. על כל פנים, מ'רעדט ווען א מענטש דארף נעמען מעדיצין, אפילו נישט יעצט אין די מינוט, אז די דאקטער האט דיר prescribed דארפסט נעמען יעדן טאג די מעדיצין, דאס איז נישט קיין לוקסוס, דאס איז א הכרח. יעצט אז דו ווילסט עס טוישן, בכבוד גדול, גרייט דיך אן פריער, רוף אן דעם דאקטער, מאך רעד דיין מיט דיין אייגענע pharmacist, research. יא, און רעד מיט דיין רב, און אויב דער דאקטער זאגט זאלסט עס נישט בייטן, ווייל אסאך מאל ווען מען בייט א מעדיצין איז מען irregular אפאר טאג, ס'ברענגט side effects, און דער דאקטער זאגט ניין ניין איך טויש צוריק, lower די dose, העכער די dose, דער מענטש קען אריינגיין אין א סכנה, און כ'וועל דיר זאגן נאך א זאך, אבער דאס איז שוין א זייטיגע זאך. אויב דער מענטש גייט דארפן אנקומען צו זיין פסח אין שפיטאל, גייט ער דארפן צוקומען צו סאך מער בדיעבד'ס פון גיין אין שפיטאל און חילול שבת חילול יום טוב, אדער צוקומען צו emergency אריינפירן אין שפיטאל און מ'וועט נישט קענען מיטנעמען עסן, יא נעמען עסן, ער דארף נעמען ביקור חולים עסן אדער יענעמ'ס עסן, זיץ אין שטוב, רוב מעדעצינען איז נישט קיין דרך אכילה בכלל, עס איז דא אויף דעם א גאנצע שמועס, און דו ווילסט רואיג אריינגיין, איך קען דיר געבן די צייט דערפאר. מ'וועט באקומען די questions, again, hello at latest talks dot com, H-E-L-L-O at L-A-T-E-S-T-T-A-L-K-S dot com, אדער אויף WhatsApp seven one eight eight one two fourteen hundred, און מ'וועט ארויפלייגן אלע שאלות מיט השם. יעצט, מענטשן האבן אריינגעשיקט, מענטשן וואס זענען אויפגע sign ט צו Latest Talks Plus, און אויב דו ביסט נאכנישט אויפגע sign ט, גיי ארויף אויפן website און sign דיך אויף צו support ן. ביי די וואס האבן געוואוסט אז איר קומט ארויף האבן געפרעגט שאלות פאר אייך, און איך וויל דורכגיין אלע שאלות. פאזיטיוו. כ'האף אזוי, כ'האף אזוי. כ'האב עס נישט עכט אינגאנצן דורכגעליינט, אבער לאמיר זען וואס טוט זיך. וואס איז די difference between די היימישע השגחות און די OU, שלום H. עס איז זייער זייער א לאנגע ענפער, ס'קען נישט גיין א רגל אחת, יעדער איינער זאל מאכן זיינע אייגענע בירורים וואס ער קען, וואס מיינט ביי אים א היימישע השגחה און וואס איז די השגחה וואס ער פארלאזט זיך און וואס זיינע standards זענען, נאכדעם קען מען ענטפערן אזא שאלה, ס'איז נישטא קיין כלל אויף דעם, ס'הייסט אזוי, דער אמת איז אזוי, די יסוד וואס מיינט די base פון אלע השגחות איז די OU, און די אנדערע national השגחות זענען דא, ווייל די אלע גרויסע factories זענען certified ביי דעם, די היימישע השגחה מאכט זיינע בירורים, איינער קומט אראפ, איינער call ט אן, איינער פרעגט דאס, איינער פרעגט יענץ, יעדער רב מאכט זיך זיין סך הכל וואס ער וויל זיך פארלאזן און וואס ער וויל זיך נישט פארלאזן, און אפילו דער וואס קומט אראפ איינמאל און ער מאכט א וויזיט, ווער maintain ט די level פון כשרות און די אחריות א גאנץ יאר? ער איז דאך נישט דארט, דאס איז די OU. so דער פשוט'ער מענטש וואס קען נישט הלכות כשרות און קען נישט קיין שולחן ערוך, צו אפילו ער קען יא, ער ליגט נישט אין דעם, ער איז נישט באהאווענט אין דעם און ער האלט נישט מיט די changes אין די חיי היום יום, דארף וויסן אז וואס זיין standard אין כשרות, אויף דעם דארף ער זיך פארלאזן. די OU איז זייער א אפענע organization און איך האב הונדערטער calls במשך יעדן חודש, און ס'איז דא זאכן וואס איך האב נישט קיין שום פראבלעם צו ענטפערן דערויף אז א מענטש רופט, איך זוך נישט קיין נאך עקסטערע calls, איך האב ברוך השם גענוג אויף מיין קאפ. איך הער די phone ring ען א גאנצע צייט, ס'איז א buzz איך קען נישט ענטפערן די phone יעצט, און ס'איז דא, און ס'איז דא זאכן וואס איז הונדערט פראצענט געמאכט אויף standards וואס אפילו ווען די היימישע השגחה קומט אן האט ער נישט וואס צו change ן, ער דארף גארנישט מאכן, און נאכדעם איז דא זאכן וואס די היימישע השגחה טוט וואס דו ווייסט אפילו נישט אז ער טוט עס. ווייל ווען ער, זיין רב, א רב האט א כח צו פסק'נען, און ער און זיין השגחה איז די מרא דאתרא, און אזוי ווי ער איז מחליט אין זיין בית מדרש וואס מען טוט ביי א שאלה, ס'מאכט זיך emergency אין בית מדרש מען קומט אים פרעגן, צו א מתפלל קומט אים פרעגן א שאלה, א רב, א דיין, ענטפערט פאר יענעם, און יענער נעמט עס אזוי ווי שטייט און גייט, איד האט א הלכות שבת שאלה, די הענטל איז אראפגעפאלן פון די טיר צו א מעג, א איד א תלמיד חכם וועט זיך דינגען מיטן רב, צו ער דארף עס טון צו נישט איז שוין נישט קיין נפקא מינה, על כל פנים יעדער רב האט זיך זיין פסק, דער רב, נישט קיין חילוק וועלכע השגחה דאס איז, מיטן גרעסטן רעספעקט, יעדע השגחה און ביי זיין פלאץ איז ער דער וואס איז מחליט, און אז דו נעמסט זיין השגחה פארלאזט דיך אויף אים, לקולא לחומרא, אבער דאס מיינט נישט אז אלע אינפארמאציע וואס מ'מיינט איז פונקט אזוי ווי ס'איז, ווייל דער רב איז דיר נישט מחיוב צו ענטפערן, און אפילו וואס ער ענטפערט מוז נישט זיין אז די מאל האט ער אזוי געטון און יענע מאל האט ער אזוי געטון, איך מיין נישט דווקא דעם specific רב צו יענע specific רב. so ממילא איז זייער שווער צו ענטפערן וואס די חילוק זענען, ס'איז דא פשוטע חילוקים, ס'איז דא א פשוטע חילוק אז די national השגחות זענען נישט מקפיד אויף פת ישראל, חלב ישראל, און בישול ישראל אויף געוויסע זאכן. איינער וואס איז מקפיד אויף דעם, און אוודאי דארף מען אונז מקפיד זיין דערויף, און חס ושלום מען זאל נישט מזלזל זיין, און באמת ס'טוט מיר וויי דאס הארץ, איך זאג עס דא מיט הארץ ווייטאג, איך באקום phone calls פון מענטשן וואס איך האב נישט געגלייבט אז זיי call ן מיך אן, איך רעד נישט פון א חולה וואס האט נישט וואס צו עסן, איך רעד פון מענטשן וואס זענען געזונט און שטארק און פארן ארום, איך בין יעצט אונטערוועגנס, איך דארף א קאפי, איך מעג טרינקען דאס אדער חלב עכו"ם, חס ושלום, זאלסט נישט טרינקען קיין חלב עכו"ם, דו ביסט אויפגעוואקסן ביי דעם, ביי אונז איז דאס אנגענומען אלס טרייף, און אגב אז אין די OU offices די קאפי און די מילך ביסטו געווען. יא, עס גאלדען פלא. איז אלע, אמאל גאלדענפלאוער אמאל דבש, און אמאל וויאזוי הייסט נאר די אנדערע brand, סמארט מילק האב איך שוין געזען דארט אויכעט, אבער ביי די OU אפיציעלע מסיבות איז נאר חלב ישראל, פת ישראל, נאר בישול ישראל. מען געט נישט די אנדערע זאכן. so, ס'איז זיכער דא מענטשן וואס ארבעטן אין די OU וואס זענען נישט מקפיד, אבער דאס איז פריוואט. די אפיציעלע OU policy, די OU געט פאר חלב עכו"ם, אבער דאס איז נישט געמאכט פאר אונז היימישע אידן. ס'איז נישט געמאכט געווארן פאר אונז. און זאגסט אז ווען דו travel סט. אפילו זיי אליינס ווייסן אז מען האלט די standards. דאס איז א צווייטע זאך. פשט איז אזוי. אז דו ווילסט קען מען מאכן א עקסטערע לאנגע שמועס איך וויל נישט בנוגע אריינגיין די לאנג חלב ווייל ישראל. איך וויל just די דורכגיין. חלב ישראל וואס ר' משה פיינשטיין האט מתיר געווען, האט ער אויך נאר מתיר געווען, ס'איז דא פון אים כמה בריוון, דארט ווי ס'איז נישט דא קיין חלב ישראל, ס'איז מתיר געווען פאר נשים, פאר חולים, פאר זקנים, פאר די מענטשן וואס דארפן עס ארויס פון געגנט, ס'איז ס'איז נישט אזוי פשוט, סתם אזוי ווען דו קענסט אריינגיין, אבער א איד וואס איז אויפגעוואקסן אויף דעם, וועסטו נישט עסן די טשאקלעט. איך קען איך קען איך קען אידן וואס travel ען וואס האבן זיך אפגעוואוינט טרינקען קאווע מיט מילך פאר די איין סיבה ווייל ער וויל נישט האבן די נסיון פון האבן פון פון נישט טרינקען קאווע מיט חלב עכו"ם. אבער דאס איז נישט געווען די שאלה. כ'מיין טרינקען קאווע מיט חלב עכו"ם. so לאמיר לאמיר בלייבן צו די שאלה אזוי קען מען ענדיגען אזוי קען מען דורכגיין איינס ביי איינס. די שאלה איז געווען צווישן OU און דאס זאגסטו זאגט איר אז די די OU איז די base איז די base פאר די השגחה נאכדעם יעדער. די רב איז מחליט וואס ער נעמט, ס'איז נישט נאר די OU, ס'איז די OU מיט אנדערע national השגחות אויכעט, ס'איז אלע השגחות מוזן זיך פארלאזן אויף national השגחות, ווייל די גרויסע factories זענען אלע certified, איך רעד נישט יעצט א manufacturer וואס ער מאכט mayonnaise אדער ער מאכט salads אדער ער מאכט dips, די פאבריקן דא וואס האבן היימישע אויכעט, אויכעט די ריזיגע גרויסע אמעריקאנער און European פאבריקן איז כמעט נישט דא. די היימישע השגחה קומט אן און מען ארבעט בשיתוף פעולה פשט איז מען share ט information און מען פארלאזט זיך אויף דעם נאר דער יחיד קען נישט אליין מחליט זיין ער קען נישט base ן איך האב געליינט אן ingredient panel ער ווייסט וואס ער רעדט האסט א צורך האסט א זאך הייב אויף א טעלעפאן call אריין די OU רעד מיט זיי קענסט מברר זיין. right. okay, so זייער קלאר. די נעקסטע שאלה איז, וועלכע וועלכע עסן דארף מען נישט האבן א הכשר, זה ווי טי? זייער ווייניג. וואסער דארף נישט קיין הכשר. okay. ס'איז א פשוטע זאך. דו רעדסט שוין פון דעם, לאמיר touch ן א נושא וואס איז געווען אביסל יעצט לעצטנס זייער publicized. ס'איז געווען אנגענומען פאר אלע יארן אז ביר דארף נישט קיין הכשר. יא. unflavored, pure ביר דארף נישט קיין הכשר. און אזוי גענומען איבעראל, אלע השגחות האבן עס אנגענומען. איך רעד אין אמעריקע, איך ווייס ארץ ישראל איז דאך אן אנדערע געשעפט. ס'איז כמעט נישט דא קיין ביר וואס איז געמאכט אין ארץ ישראל, רוב ארץ ישראל'דיגע בירן וואס מ'קומט קומט פון Europe. אבער ס'איז דא א ביר אין ארץ ישראל אויכעט. די OU האט לעצטנס גע change ט זייער policy, און מ'דארף געבן אסאך קרעדיט פאר די OU, ובראשם פאר הרב ר' משה עלעפאנט, דער הויפט פון די OU, וואס ער האט גענומען די החלטה strictly פאר כשרות, און זיי האבן ארויסגעשיקט א בריוו צו אלע OU restaurants, caterers און establishments אז ווען מען change ט די policy as of January first, 2026 אז פון היינט און ווייטער קענסטו נישט קויפן non certified ביר, דאס הייסט יעדע ביר וואס דו ברענגסט אריין ביי א party אדער ביי א מסיבה אדער אין דיין רעסטוראנט מוז האבן א השגחה. ער רעדט נישט יעצט ס'מוז האבן א OU, ס'מוז האבן א השגחה. די סיבה דערפון איז ווייל די לעצטע פאר יאר, און בפרט לעצטנס זעהט מען, אז ס'האט זיך געטוישט די מציאות וואס מ'האט ביז היינט נישט געמאכט אזאלעכע סארט זאכן, אמאל האט מען געוואוסט אז pure ביר האט נישט קיין שום פראבלעם נישט, היינט איז שוין אנדערש, איך האב געהאט ביי מיר א רעפארט אויף מיין desk דריי וואכן צוריק, א colleague מיינע א RC איז געגאנגען באקוקן א פאבריק, און איך האב געוואוסט ער גייט, איך האב גערעדט צו אים, און איך האב באקומען, איך האב איבערגעגאנגען די רעפארט, ער האט א ביר וואס ער מאכט, נישט קיין כשר'ע ביר, אבער אין די זעלבע כלים, אין די זעלבע tanks, אין די זעלבע processing, אין די זעלבע פלעצער איז דא א ביר וואס ער מאכט פאר א געוויסע customer וואס האט דרייסיג פראצענט מילכיגס. אין די נישט קיין ביר? flavor, אין די ביר. יא, יענע ביר ווערט נישט פארקויפט מיט השגחה. אה. אבער דאס גיין אין store עס נישט קויפן. ווייל נישט נאר ס'איז flavored, שטייט קלאר ס'האט מילכיגס. אבער דו ווייסט נישט אז ס'איז געמאכט געווארן אין די זעלבע כלים, ממילא קומט אויס די כלים דארף מען כשר'ן, דארף מען מאכן, מ'קען פארוואס נישט. איז נישט געווען ביז היינט? ס'טוישט זיך די וועג וויאזוי מ'פראדוסט ביר, מענטשן ווערן מער creative, ס'איז דא טרייפות, ס'איז דא ממש טרייפות וואס מ'לייגט היינט אריין אין ביר, וויינען מיט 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 ממש אלע מיני זאכן וואס מ'לייגט היינט אריין וואס אמאל איז נישט געווען. מאר craft ביר. זאגסט אז מענטשן האבן אויסגעפונען וועגן וויאזוי צו נוצן machines אויף certain נישט וועגן. אויס צו נוצן מאשינען. עס קומט א customer ער וויל ארויסגעבן א געוויסע סארט ביר, ער גייט צו א קאמפאני וואס manufactured, יענער manufactured פאר הונדרעט מענטשן, יעצט יענע ביר קאמפאני האט נישט קיין השגחה, so ממילא ער מאכט. items. so אפילו טאמער ס'איז די basic קאראנע אדער קורס לייט. כ'וויל נישט אריינגיין אין קיין נעמען וועלכע ס'איז. סאך ביר manufacturers מאכן היינט products. ס'איז דא א ליסט פון די OU וועלכע מ'מעג יא? איז די OU, די OU ארבעט נישט ביי ליסטעס, נישט אויף liquor און נישט אויף בירס. זיי האבן ארויסגעגעבן, גע change ט די policy, וואס זיי האבן גענומען א risk מיט דעם, אבער הרב הגאון ר' משה עלעפאנט האט מחליט געווען אז ער טוט עס pure נטו לשם כשרות, און ער איז געווען דער נחשון, עס קומט אים קרעדיט. נאכדעם איז ארויסגעקומען ליסטעס פון אפאר היימישע השגחות, געציילטע בירן. יא. יעצט, צו זאגן אז מען זאל נוצן א השגחה ווייל מען האט מברר געווען אז די און די פאבריק וואס האט נישט קיין השגחה אז ס'איז גוט, איך זאג נישט אז מען טאר נישט, אבער באמת איז עס נישט קיין הידור אין כשרות. הידור אין כשרות איז פון היינט און ווייטער, וויבאלד ס'קען זיך מאכן די פראבלעם, ס'איז אזוי, די השגחה, השגחה א' האט געשריבן אז די פינף בירס, לאמיר זאגן, ס'איז דא אזאלכע, כ'האב געזען ליסטעס, כ'בין עס נישט דורכגעגאנגען פונקטליך, איז גוט ווייל כ'האב אזוי מברר געווען, קודם כל ווי לאנג האלט אן דיין בירור? ס'איז א non certified company, so ווי לאנג האלט אן דיין בירור? ענדערש זאלסטו נוצן א השגחה וואס דו האסט א national השגחה, ס'איז כמעט נישט דא קיין ביר מיט היימישע השגחה. ס'איז כמעט נישט דא קיין ביר מיט השגחה. ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא איבער טויזענט בירס וואס האט, וואס האט היימישע, וואס האט נישט היימישע, וואס האט national השגחה, sure. די ones וואס מען נוצט דא locally האט כמעט נישט קיין without getting into names, ס'איז דא א ריזיגע ליסט פון די קורס לייט איז די איינציגסטע וואס איך איך גיי ווייס. נישט אריין אין קיין נעמען, again, איך בין נישט. no problem. א איד האט מיך אנגע call ט און ער פרעגט מיך ער וויל וויסן די און די ingredient פון די OU, זאג איך אים די OU האט זעקס מיליאן ingredients און איך געדענק פינף און א האלב, ס'מוז זיין אז די ingredient וואס מיך געפרעגט איז אין די לעצטע האלב מיליאן פאר דעם קען איך עס נישט, איך מיין איך גיי נישט אריין אין קיין details, איך זאג אין general היות אז ס'איז דא א שינוי אינעם מציאות דארף מען נישט זיין, כ'זאג נישט אז ווען איינער נעמט א unflavored ביר איך זאג גארנישט. זוך מיט א השגחה. ס'מער מהודר. נישט מער מהודר, וואס זאלסטו נישט טון קיין גלייכע זאך, ביסט אזוי מקפיד צו עסן נאר היימישע השגחות. די שאלה געווען, די שאלה, דאס איז גראדע אינטערעסאנט, זעסט, אויב מ'האט לעיטעסט talks plus questions קען מען אריינגיין אין conversations וואס כ'וואלט קיינמאל נישט געהאט, ס'איז א זאך, איך האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט צו האבן א conversation, דאס איז די מעלה פון די לעיטעסט talks plus questions, שכוח זאבי טי אויב איך מעג זאגן דיין פולן נאמען, כ'ווייס נישט, מענטשן האבן וואס יא און וואס נישט, anyway, so וואסער דארף נישט האבן קיין הכשר, ביר דארף יא האבן א הכשר, וואס נאך דארף נישט האבן קיין הכשר? יעדע זאך וואס איז processed אויף machinery, בפרט אז ס'איז גע processed הייס דארף האבן השגחה, און יעדע זאך וואס האט ingredients דארף האבן השגחה. און די טעות וואס מענטשן מיינען natural דארף נישט קיין השגחה ווייל ס'שטייט דערויף natural, again, איך רעד נישט פון medication, און איך רעד נישט פון vitamins פאר חולים. איך רעד יעצט פון עסן. ליינען א panel שטייט natural מיינט נישט גארנישט. grape juice איז natural. דבר אחר איז natural. פערדן פלייש איז natural. איך זאג נישט אז ס'ליגט אין דעם, אבער natural מיינט נישט גארנישט. natural קען זיין טרייף. נאכדעם א processed food וואס האט ingredients, דו ווייסט דאך נישט פון ווי די ingredients קומען, אויב ס'האט נישט קיין השגחה איז עס בטעות נישט כשר. ס'איז געווען לעצטנס א גאנצע, אין יוראפ איז ארויסגעקומען אז מ'זאל נישט נוצן ספרייט ווייל ס'האט tartaric acid. tartaric acid קומט פון וויין. און ספרייט אין יוראפ, אין בעלגיע דאכט זיך האט מען עס געטוישט. איז דא א אינגערמאן א משגיח, ער האט אנגעהויבן מאכן א טומל וועגן דעם און אנדערע השגחות האבן געשריבן מ'זאל עס נישט טרינקען. איך האב עס גראדע נאכגעקוקט, פון מיינע information ווי איך האב access און איך האב גערעדט מיט די מענטשן וואס זענען involved, עס איז געווען א אינטערעסאנטע scenario. אין יוראפ איז דא שטעט ווי מען גייט אויף ליסט, גיי אויף ציריך איז דא א כשר ליסט, ער געט דיר א ליסט, היות עס איז א קליינע ציבור, און אין יוראפ איז נישט advanced כשרות אזוי שטארק ווי אין אמעריקע, דאס הייסט די השגחות זענען השגחות, איך רעד נישט יעצט פון דעם, אבער די companies זענען קליין, די ציבור איז קליין, וויפיל אידן וואוינען שוין וואס זענען וואס עסן כשר'ס אין שווייץ, ס'איז א קליינער ציבור, די זעלבע זאך אין יוראפ, דארט איז נאך איינגעוואוינט ס'איז דא ליסטס, ס'איז דא א ליסטע, אין בעלגיע איז עס דא, די רבנים גייען דורך, ס'איז דא א committee, און מ'שמירט וואס מ'קען וואס מ'קען נישט, מ'לייגט ארויף אויף די ליסט, מ'לייגט אראפ פון די ליסט, איז געווען אויף די ליסט, איז אמאל געווען אויף די ליסט אז מ'קען טרינקען ספרייט, צו דער עולם האט געטרינקען אן די ליסט כ'ווייס נישט, רופט מיך איינער אן הייבט מיר אן מסביר זיין, זאג איך אים איך פארשטיי דיך אמת'דיג נישט, די איינציגסטע זאך וואס האט א השגחה איז די tartaric acid. אבער דו ביסט נישט, אונז נעמען מיר אן להלכה, ס'איז דא וואס זענען מתיר tartaric acid, און ס'איז דא וואס אסר'ן tartaric acid, ווייל ס'קומט פון, ס'קומט פון סתם יינה, מ'קראצט עס אראפ פון די פעסער, און דאס ארבעט מען אויס, מאכט tartaric acid. אמאל האט מען געווען די וואס זענען עס מתיר, ווייל ס'איז געווען י"ב חודש, היינט גייט עס מיט א chemical process, מיט א אויוון, אנדערע זאגן אז ס'האט נישט די זעלבע דין. איך גיי יעצט נישט אריין אין די מחלוקת צו מ'מעג צו מ'נישט, אבער די national השגחות וואס זאגן עס, אז מ'מעג נוצן tartaric acid, וואס היימישע אידן נוצן אוודאי נישט. ווילן עס נישט נוצן. וואס איז מיט אלע אנדערע flavors וואס דארט ליגט? די Sprite אין Europe האט דאך נישט קיין השגחה. די איינציגסטע זאך וואס האט השגחה נאר ביסט מחולק מיט דעם איז די tartaric acid, אבער ביז היינט האסטו יא געטרינקען דעם Sprite, איי די flavor איז נישט certified? דו האסט א אהנונג וואס א flavor ער לייגט אריין דארטן? יעצט ווען איינער גייט אויף ליסט איז בכבוד גדול, איך האב מענטשן פארן אויף אומאן, מענטשן פארן אויף Ukraine, מענטשן פארן ארום היינט אין אלע אנדערע מדינות אויף אזוי ווי דו האסט געזאגט פריער קברי צדיקים, leisure travel, vacation. יא איך בין געווען איך בין געווען אין Ukraine און ס'איז דא דארט א פרוכט טרינק, אמאל האט מען געוואוסט אז מ'קען עס יא טרינקען היינט זאגט מען אז מ'קען נישט, כ'ווייס עס איז געווען אמאל מ'האט געזאגט אז ס'איז אפילו טאמער ס'האט נישט קיין הכשר אבער ס'איז pure פרוכט און ס'איז אויסגעקוועטשט און whatever. קודם כל רוב פון די קודם כל רוב פון די drinks ווערן גע pasteurized און ממילא די כלים קען זיין דריי. מיט grape flavor דאס טאר מען זיכער נישט נעמען, so די אנדערע ones וואס האבן שוין יא געהאט די אנדערע האבן האבן געזאגט אפשר יא אפשר נישט, די לעצטע צוויי יאר איז ארויסגעקומען א זאך א poster וואס פארט ארום מען טאר נישט טרינקן די drink. א פרוכט א drink וואס ווערט גע pasteurized טאר מען נישט נעמען אן השגחה. יא דאס איז א issue פון כלים. but ס'איז געווען ס'איז געווען חברה וואס זענען געפארן צו די factories און געוואוסט וואס טוט זיך האבן זיי געזאגט אז מען מעג און היינט זאגן זיי אז מען טאר נישט. שוין. ווען איז ער געוואר געווארן? די לעצטע פאר יאר. ניין, סאו סאו ווילאנג האט געדויערט פון ווען ער האט געמיינט אז מען מעג ביז ער האט געטראפן אז מען נאכאמאל, טאר מען רעדט נישט? נישט locally, מען רעדט ווען איינער איז אונטערוועגנס און ס'איז דער די מענטש איז drink וואס מען געווען אין פארקויפט. מדינה פלונית, און מען זאגט נאך ראובן פון שמעון וואס שמעון האט געהערט פון יעקב אז ער האט געזאגט אז דאס מעג מען טרינקען. לאמיר זאגן יעקב איז געווען תשפ"ג אין דעם פאבריק, מען האלט שוין היינט תשפ"ו, ווילאנג דו ביסט נישט געוואר געווארן אז מען טאר נישט, די פאבריק, ס'איז אזוי, מה דאך א פאבריק וואס האט א השגחה קען טוישן ingredients, אבער דעמאלטס האט ער כאטש א אחריות און ס'איז א קאנטראקט אז ער דארף מודיע זיין פאר די השגחה וואס ער טוט, און די השגחה מחליט צו ער לאט אים צו ער לאט נישט, און צו ער כשר'ט נאך די נישט כשר'ע ingredients צו נישט. א פאבריק וואס האט נישט קיין שום השגחה, ער איז דיר גארנישט שולדיג צו מודיע זיין, ער גייט דיר נישט מודיע זיין. right. so, מיט וואס, אויף צו וואסערע וואס basis פארלאזט מען נוצט מען? זיך, אוודאי יא. נישט. so, צוריק צו די שאלה. any processed food קען מען נישט נוצן, און any זאך וואס האט any ingredient קענסטו נישט נוצן, ווייל דו ווייסט נישט וואס דארט ליגט. oil מעג מען? אוודאי נישט. אוודאי נישט. oil איז פון די הארבסטע זאכן. olive oil. דו גייסט יעצט אריין צו extra virgin און virgin olive oil איז נישט גע processed, ס'איז cold pressed, יא מעג מען נוצן. אויף א גאנץ יאר, פסח איז אן אנדערע זאך. ניין, דאס איז זיין שאלה, איך וויל דורכגיין דאס. פארוואס זענען. דארפסטו אויך וויסן באמת, עכט זאלסטו פרובירן צו נעמען מיט השגחה, ווייל דו קענסט נישט וויסן ס'איז דא גענוג anyway. קענסט נישט וויסן די bottling plant, דו קענסט נישט וויסן די transportation פון איין פלאץ צום אנדערן. און ס'איז געווען fraud וואס איז געווען extra virgin וואס איז מ'האט געמאכט א bust אין Europe וואס א קאמפאני האט אריינגעגאסן. ס'איז געווען אז ס'איז. און ס'איז אפילו נישט געווען extra virgin זיי האבן עס נאר גע label ט אזוי. ס'איז נישט, לאמיר דאס זאגן, די reputable companies שווינדלען נישט. יא but איך זאג ס'איז געווען א גאנצע scandal יא וואס יא זיי האבן מ'לייגט געטראפן. אבער ס'איז ביליגער, אנדערע oils איז ביליגער. יא. פארוואס זענען stores נישט כשר אויב ס'איז אפן נאך איינס אזייגער ביינאכט? קיינמאל נישט געהערט פון אזא זאך. וואס מיינט אז ס'נישט, וואס מיינט ס'נישט כשר אז ס'איז אפן נאך איינס אזייגער ביינאכט? I guess די הכשר וויל נישט געבן א השגחה אויף דעם. איך פארשטיי נישט וואס די שאלה איז ממילא קען איך דיר נישט ענטפערן. איך קען נישט רעדן פאר יענעם but לויט וואס איך פארשטיי פרעגט ער ווי אזוי ס'קען פארוואס מ'געט נישט קיין השגחה פאר stores וואס זענען אפן שפעט. פשוטע זאך, דער רב וויל נישט קיין hangout, ער וויל נישט קיין unwanted clientele וואס הענגט ארום דארטן. עס האט נישט צוטון מיט די עסן, דער רב וויל עס נישט האבן, און גערעכט איז ער, ס'איז אויף זיין אחריות עס צו ברענגען, יעדער רב קען מחליט זיין ביי זיך וואס ער טוט. אין ארץ ישראל בכלל, די עדה החרדית מיט רב לאנדא, אין נאך א בני געוויסע, ברק, ניין? אין ירושלים אויך, נאך א געוויסע זייגער קען מען נישט זיצן, און נאך א געוויסע זייגער איז פארשפארט. paper goods און napkins דארפן האבן א הכשר? מאטי גאלדשטיין. רעדסט אויף א גאנץ יאר א גאנץ יאר צו אויף פסח? א גאנץ יאר דארף עס נישט. לכאורה רעדט ער פון פסח. ס'איז דא א מקור אין הלכה אז ס'דארף האבן השגחה. ס'איז דא א מקור, פסח אויב ליגט אין דעם starches מיט חמץ און ס'קומט בליעות. ס'איז דא א מקור אויף דעם. נאכאמאל, צו זאגן אז ווען איינער האט עס גענוצט אן השגחה, שווער צו זאגן, אבער ס'איז נישט, די בעסטע איז ווען מ'נעמט אויף פסח מיט השגחה. אפילו טאמער ס'קאסט סאך טייערער? נאכאמאל, צו זיין א איד קאסט געלט, און ס'ווענדט זיך אויך צו הייס צו קאלט, דו קענסט קוקן די ליסטעס וואס די ועד הכשרות זענען מפרסם, זה בכה וזה בכה, אבער ס'איז נישט סתם אויסגעטראפן אזוי ווי אויף tissues, tissues דארף נישט קיין השגחה בכלל, דו רעדסט יעצט עסן וואס מ'לייגט צו צו הייס און מ'נוצט אויף קאלט, איז דא א מקור אין הלכה. אוודאי דארף מען ווערט פרובירן. implemented אז מ' אז מ' that we are not allowed to buy food without a שטעמפל. ס. לענדא. דו רעדסט יעצט פון שטעמפל מיינט ער א בלאמבע פלייש צו ער רעדט יעצט בכללות א עסן אן השגחה? ווער האט implemented אז מען קען נישט עס עסן? גייט נאך צוריק צו ועד ארבע ארצות, עס האט זיך אנגעהויבן דעמאלטס און עס האט א מקור אין שולחן ערוך, אז איינער איז נחשד ער איז נישט יא נחשד, ס'איז א לאנגע שמועס ס'איז נישט קיין רגל אחת, אז דו ווילסט קען איך קען איך אריינגיין אין די history אויף דעם אבער איך ווייס נישט צו דו האסט צייט אויף דעם. די history האט מען שוין פריער געשמועסט, מען גייט עס טון א ניין איך צווייטע רעד מאל. ווען ס'האט זיך אנגעהויבן. יא יא, אונז גיימער עס טון א צווייטע מאל, אונז גיימער מאכן א גאנצע זאך וועגן דעם, אם ירצה השם. בכבוד גדול דארף מען מאכן צייט דערויף. יא. How is the OU funded? Are they making profits from being a הכשר? שרגי לייטנער. Okay, די OU איז אן organization וואס מענטשן זענען באקאנט אז די OU איז א כשרות organization. עכט OU איז Orthodox Union. זיי האבן זיך, ס'איז נתייסד געווארן איבער הונדרעט יאר צוריק, און ס'איז געווען זיך צו שלאגן מיט די רעפארמער און מיט די conservatives, so ס'איז געווען א Orthodox union פון rabbis פון גאנץ אמעריקע אנצוהאלטן orthodoxy אין אמעריקע. און איינע פון די אפטיילונגען וואס די OU האט, איז פון נאך היינט אויך אזוי, די OU האט זייער אסאך divisions, און. איך מיין דו האסט מיך דעמאלטס געזאגט אז די OU's הכשר division איז א קליינע חלק פון וואס די OU טוט. ס'הייסט אזוי, די OU האט אסאך departments און אסאך divisions וואס זיי טוען, אסאך זענען זייער communities מיט. זייער אסאך חשוב'ע זאכן, after day school, אנדערע זאכן, אוודאי ס'איז נישט פאר אונזערע היימישע אידן, געוויסע זאכן, הגם ס'איז דא אסאך זאך פעולות וואס די OU טוט וואס אלע היימישע מוסדות קומען אן צו זיי און זיי קומען אן צו זיי, דאס lobbying ביי די governments, change ן די rules, און שתדלנות, און א וועלט מיט זאכן וואס די OU טוט, און איך בין יעצט אונטערוועגנס, איך בין געווען יעצט בין איך געווען אין א געוויסע state און איך האב באגעגנט דארטן א גאנצע גרופע פון מענטשן וואס די OU fund זייערע זאכן, די OU האט, again, ס'איז נישט פאר מיר געמאכט געווארן, ס'איז נישט פאר דיר געמאכט געווארן, זיי האבן אין אין אסאך universities ווי זיי האבן couples וואס זיי האלטן אפ אידן פון התבוללות, דאס איז נישט, ס'איז נישט קיין ארגאניזאציע וואס איז נאר כשרות, כשרות איז איין אפטיילונג וואס האט זיך געעפנט איבער הונדרעט יאר צוריק כדי צו סערווירן אידן אז מ'זאל האבן כשרות צו עסן פשוט. פשוט מ'האט נישט געהאט וואס צו עסן כשר'ס. אין גאנץ אמעריקע, איבעראל אין states ווען די factories האבן זיך לכאורה אנגעהויבן. איז דאס האט זיך אנגעהויבן ביי דעם, ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז די כשרות איז די most famous department און דאס ברענגט אריין אסאך געלט און ס' fund עט אנדערע פעולות וואס די OU טוט. ס'הייסט סוף יאר נעמט די OU די געלט, זיי באצאלן די אלע איינגעשטעלטע, די OU האט אין די אפיס אליין איבער 300 איינגעשטעלטע, ווי דו ביסט געווען אין אפיס איז דא איבער 300 איינגעשטעלטע אין די אפיס אליין, זיי האבן איבער 3000. אין די צוויי שטאק איז דא 300 איינגעשטעלטע בערך. שורות מיט שורות. 300 איינגעשטעלטע אין די אפיס וואס זיצן אין די אפיס. אבער זיי האבן אין אמעריקע איבער 3000 איינגעשטעלטע און זיי fund ן זייער אסאך זאכן. יעצט די געלט וואס מען ענדיגט צאלן די גאנצע payroll מיט די overhead מיט אלעם, יעדע פעני גייט אריין און דאס גייט אריין אין account, עס איז דא א ועד בעלי בתים, וואס דאס איז א board וואס די כשרות איז אונטער זיי און זיי נעמען די געלט און זיי distribute ן עס, זיי צאלן זייערע זאכן, זיי האבן government funding אויף געוויסע programs אויכעט, זיי שנארן אויכעט. זיי האבן א fundraising וואס זיי האבן, אבער דאס האט נישט מיט כשרות. so די OU איז profitable אדער נישט? OU, אוודאי די OU profitable, אבער די profit געלט גייט פאר charity, ס'גייט פאר צדקה. זיי געבן אסאך צדקה פאר געוויסע צוועקן און זיי fund ן זייערע אייגענע programs. so אנדערש ווי אנדערע השגחות, וואס איז דא אנדערע national השגחות וואס באלאנגען פאר די profit בלייבט איך ווייס נישט ווי, דאס איז א charity organization וואס דאס גייט one hundred percent charity, יעדע פעני וואס בלייבט איבער נאכן צאלן אלע expenses גייט פאר צדקה. so ס'איז דא אסאך philanthropists זעה איך וואס געבן געלט פאר די OU. ווייל די OU האט סאך מער expenses, זיי ווילן זיך פארברייטערן, זיי האלטן אין איין פארברייטערן נאך programs און צונעמען נאך so די געלט וואס קומט אריין פון די הכשרים פון די כשרות די אלע. fund ט א גרויסע חלק פון די OU activity פון די אנדערע divisions. פון די אנדערע divisions וואס דאס גייט אריין אין די minus און מען האט אנדערע philanthropists וואס. ס'ווערט גע fund עט אדער פון די כשרות און אז נישט שנארט מען אביסל און מ'נעמט פון די government, איך מיין דאס איז שוין א עקסטערע אפטיילונג וואס אונז האבן מיט דעם נישט קיין שייכות, אבער די כשרות איז אזוי, די board קען נישט אריינרעדן אין כשרות. די boards, בעל בתים, זיי ווערן elected, דארט גייט elections, מען בלייבט נישט lifetime members, די פרעזידענט, די פרעזידענט, די vice president, ס'דא צוויי vice presidents, דא votes, כ'מיין ס'האט א ten year term, אזוי אויב איך געדענק גוט, די פרעזידענט און די vice presidents, און אבער אלע זענען אויף א paycheck, אלע, די CEO, די COO, אלעס איז אויף א payroll, און ער מאכט נישט מער געלט צו ער האט נאך א מיליאן companies צו נאך, און ער באקומט נישט מער געלט צו ער האט גע'פסל'ט צו ער האט נישט גע'פסל'ט צו ס'גייט, אבער די board רעדט נישט אריין אין כשרות. זענען busy מיט finances און זענען אויך busy מ'טריט די משגיחים זייער שיין, מ'טריט די RC זייער שיין, באקומט. באצאלט probably בעסער ווי אלע אנדערע פלעצער, און ס'איז גע run ט ממש ווי א corporate office, צוגעשטעלט מיט secretaries מיט schedule A department, schedule B department, accounting, HR, אלע divisions וואס איז דא, ס'איז נאך א new company department, אונז האמיר אפאר lawyers in house וואס זענען busy א גאנצן טאג מיט contracts פון די companies אהין און צוריק, יעדע זאך זאל דורכגיין זייער approval, און ס'איז גע run ט זייער זייער corporate. Interesting, ס'איז זייער אינטערעסאנטע subject. Okay, די נעקסטע שאלה, כ'האב נאך צוויי שאלות. Till how much do הכשרים mix into lifestyle? אה, דאס גייט אביסל צוריק צו די רעסטוראנט שאלה, stores מיט די מינע זאכן. Are they really dietary laws for health or just spiritual requirements? If food is low quality but halachically good will a הכשר give a certification on it? So שיינדי דזשי. So ס'דא אפאר קשיות דא, שאלות. די ערשטע איז צו די הכשרים מישן זיך אריין אין lifestyle, און אפילו טאמער. וואס מיינט lifestyle? Lifestyle, איך קען נישט רעדן, אבער לויט ווי איך פארשטיי, למשל אויב ס'דא פעיקן אדער אזעלכע מינע זאכן, bacon, יא, חזיר פלייש. חס ושלום דא יו געט חזיר פלייש. ניין איך זאג ס'דא products, איך רעד נישט וועגן די OU, דאס איז נישט OU. ביז וויפיל מישן זיך די הכשרים אריין אונטער lifestyle? Are they really dietary laws for health or just spiritual requirements? די OU איז נישט קיין קעכערס, און די OU זענען נישט קיין dietitians, און די OU זענען נישט busy מיט דעם. אבער אז דו שוין בארירט די נקודה, איך ווייס נישט וואס די שאלה מיינט. למשל, איך האב געהאט א קאמפאני וואס האט געוואלט מאכן א vaping, א איד אין מאנסי איז געקומען צו מיר מיט אן idea, ער האט נישט געקענט באקומען א השגחה, e-cigs אויך נישט, ביידע האבן גענומען local היימישע השגחות, די OU האט refused ווייל זיי ווילן נישט encourage ן א lifestyle וואס איז dangerous, הגם מ'האט געזאגט אז vaping איז נישט שעדליך, איך געדענק אפאר יאר צוריק ווען מ'האט מיר געזאגט בשום אופן ס'איז נישט דאס, די studies האבן נאכנישט געוויזן, א שטיק צייט שפעטער איז ארויסגעקומען אז די government זאגט אז vaping איז נאך מער שעדליך, אבער די OU האט עס נישט געטון ווייל זיי ווילן נישט encourage ן youngsters זאלן אנהייבן די habit פון רייכערן בכלל. די צווייטע זאך איז למשל ס'איז דא א זאך, ס'איז נישט קיין חילוק די נאמען פון די brand, וואס ס'האט נישט קיין vaping, ס'איז נאר plain א flavor וואס מ'נעמט אריין אין מויל, די OU האט געמאכט א decision נישט צו געבן השגחה, ווייל דאס גייט צוגעוואוינען דעם youngster אז ער זאל פרובירן צו רייכערן, און אוודאי וועט ער נישט זיין צופרידן, נאך א שטיק צייט וועט ער אנהייבן נעמען e-cigs, ממילא האבן זיי נישט געוואלט געבן. למשל די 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 וואס מען גיבט היינט פאר פאר ס'האט אלע מיני נעמען וואס ס'האט, וואס אמאל איז נישט געווען legal אבער היינט לאזט מען עס וואקסן און די government control ט עס. CBD? CBD איז די OU געט only medicinal, נישט אין cookies, medicinal. Medicinal מיינט medicine. יא, medicinal מיינט medication, ווען איינער נעמט עס פאר רפואה, עס זאל אים העלפן אין pain חלילה, אדער מענטשן וואס זענען נעבעך קראנק דארפן עס נעמען. Prescriptions. יא. אבער נאר medicinal געט ער. ער געט נישט אויף, ס'איז דא brownies, cakes, cookies. ס'איז נישט די ווארט over the counter, איך קען נישט די exact law. אויב ס'איז medicinal געמאכט פאר medication, איך ווייס, דעמאלטס מעג, געט ער השגחה, אבער אז נישט געט ער נישט, און איך איך האב אליין געהאט עטליכע companies פון היימישע אידן אין קענעדע איז עס געווארן legally און אסאך אידן זענען ברוך השם נתעשר געווארן פון דעם, איך האב געהאט אפאר אידן וואס האבן געוואלט נעמען די OU, איך האב געהאט איינעם דא אין ניו יארק וואס האט מיך גערופן, א היימישע אינגערמאן, ער האט עס צום סוף געמאכט, ער האט נישט געקענט באקומען קיין OU ווייל ס'איז נישט medicinal. הגם ס'איז דא מענטשן וואס דארפן עס געבן פאר קינדער וואס האבן געוויסע זאכן, certain cakes, brownies, און whatever ס'איז, די OU האט עס נישט געמאכט, אבער נארמאל די OU גייט נישט אריין אין אין די אלע זאכן. דער מענטש האט נישט געפרעגט וועגן די OU specific. איך קען דיר ענטפערן וואס די OU טוט, איך קען דיר נישט ענטפערן וואס אנדערע טוען. So, און חוץ פון דעם, אויב if food is low quality, but halachically good, will א הכשר די OU געט השגחה, די OU נישט קיין chefs, די OU נישט קיין rating, די OU נישט. אויב די עסן איז נישט quality געט מען נאך אלץ? די OU גייט נישט involved אין quality, אונז זעמיר נישט דארט צו test ן די quality. So ס'מיינט כשר'ע food מיינט נישט דווקא quality food. כשר רעדט מען פון כשרות, אונז זעמיר נישט דא, פון אידישקייט. פון כשרות, כשרות, הלכות כשרות. דאס איז שיינדי דזשי'ס question, איך וויל עס ענטפערן. הלכות כשרות, no, אונז זעמיר נישט involved אין דעם. די לעצטע שאלה איז, if a הכשר is funded by the company it supervises, how do they avoid conflict of interest? נשיא זימערמאן. So דאס איז א simple שאלה און די ענסער איז זייער זייער פשוט. די וואס, קודם כל אזוי, רוב משגיחים האבן נישט קיין שום שייכות מיטן בעל הבית, ער ווערט באצאלט ווערט ער באצאלט פון די הכשר, די קאמפאני צאלט פאר די הכשר ער צאלט פאר דעם. איך קען דיר ענטפערן וויאזוי ס'ארבעט ביי די organizations, די organization איז זייער פשוט, מען באקומט א annual fee plus any expenses related, רוב משגיחים פון די OU זענען אויף salary. און די וואס זענען נישט אויף סעלערי זיי גייען נאר פער דזשאב basis, די וואס גייען אין די field, עס האט נישט קיין שייכות, ער ווייסט, עס האט נישט קיין שייכות, ער communicate מיט די קאמפאני פשוט פאר logistics, פאר information, אבער ער ווערט נישט באצאלט פון די קאמפאני, ס'האט נישט קיין שום שייכות נישט, און again, די management פון די OU איז אויכעט employees, so ס'איז נישט, ס'איז נישט נוגע. ס'איז נישט direct pay. Okay. נישט אז ער זיצט אויף זיין direct pay, ס'איז דא אסאך צו רעדן וועגן דעם, ס'איז דא אין די צדיק ס'איז געווען א שמועס אין הלכה נאך אסאך פריער, אין אוהב ישראל איז דא א שמועס אז די קצב טאר נישט זיין בשעת ווען מ'שעכט ווייל ער לייגט pressure אויפן אויפן דאס, דו ווילסט קען מען אן אנדערע מאל רעדן וועגן דעם. יא, די אלע שאלות איז rapid questions, און און פאר מ'ענדיגט יעדע episode, אונז זעמיר שוין wow, פאר מ'ענדיגט יעדע episode בעט איך די guest זאל זאגן א sixty second message פאר כלל ישראל, צו די קעמרע, directly אונטער די קעמרע, און. די message איז זייער א פשוטע זאך, ישראל קדושים הם, אידן זענען ערליך, מען מיינט וואויל, מען וויל זיין גוט, און מען פרובירט מהדר זיין אין כשרות, און אשריהם ישראל אז די אידן זענען מדקדק און מען טוט די בעסטע וואס מען קען, און יעדער איינער זאל מקיים זיין דעם צאי לך בעקבי הצאן, סיי דאס מיט פסח צו זיצן אינדערהיים און נישט גיין אין א האטעל, מען רעדט דאך נישט ווען איינער חלילה האט א כ'ווייס וואס האט נישט קיין ברירה, דאס איז זיין פראבלעם, אבער בכללות אידן מיינען גוט און זענען גוט, און ס'איז דא צו באקומען היינט אלע מיני עסנס מיט די בעסטע הכשרים, און ביי די מענטשן וואס פירן זיך אז מען זאל זיך נישט מישן וואס דאס איז אונזערע מקומות, זאלן פרובירן פסח ווי ווייניגער צו קויפן און ווי ווייניגער, אוודאי פאר קליינע קינדער אדער ערב פסח איז א זאך וואס מען דארף טון, זאל מען אויך מהדר זיין. טון וואס מען קען און דער אייבערשטער געבן הצלחה און סייעתא דשמיא, און בזכות וואס מען איז אפגעהיטן פון מאכלות אסורות און פון שוואכע זאכן, זאל מען האבן א כשר'ן לעכטיגן און לוסטיגן יום טוב, און מען זאל האבן אידישע ריינע הערצער וואס זאלן זיין מוכן צו מקבל זיין אלע השפעות און לערנען און וואקסן ווי עס דארף צו זיין. שכוח הרב גליק, ס'איז געווען א עכטע זכי' אייך צו האבן, especially איך מיין דאס איז די ערשטע פאדקעסט וואס מען רעדט וועגן כשרות, און איך בין געווארן אסאך קלארער אין אסאך זאכן. איין זאך, איין שאלה וואס איך האב פאר אייך, וואס איך האב אויסגעלאזט אין די episode און איך וויל איך וויל איר זאלט מיך ענטפערן אויף דעם. וויאזוי קומט עס אן צו אזא איד ווי אייך וואס travel ט ארום איבעראל אין די גאנצע וועלט, איר זענט געווען איך מיין געזאגט אפאר טויזענט factories, און איר דרייט זיך ארום מיט די שמונה בגדים, די ציצית, די הוט, די רעקל, און כ'האב געזען pictures ווי איר זענט געזעצן אין גרויסע factories, multi billion dollar companies, און איר רוקט זיך נישט אוועק דערפון. וויאזוי האלט איר זיך מיט די רעקל, הוט, שמונה בגדים? so ס'איז די ענפער איז זייער א פשוטער ענפער, א איד בלייבט א איד וואס ער איז, און טאמער רוקט מען זיך אוועק פון פרינציפן איז נישט דא קיין עק, מען ענדיגט נישט. איינע פון די זאכן וואס כ'האב מיך פארגענומען, און אוודאי מיין טאטע זכרונו לברכה האט מיר דאס געוויזן, און איך האב דאס מחליט געווען אז דאס גייט זיין, איך האב נאך קיינמאל נישט אריינגעלייגט מיין טלית קטן אינעווענדיג, איך האב נאך קיינמאל נישט ארויפגעדרייט מיינע פאות, איך walk נישט אריין אין factories מיט קיין הוט, מען טוט אן אנדערע שמונה בגדים ווען מען דארף גיין אין א factory, אז כ'האב געזאגט כ'האב נישט אריינגעלייגט מיין ציצית, טאמער האב איך נישט א overcoat אדער וואס מ'דארף אנטוהן און די ציצית שטערט קען איך אריינלייגן די ציצית ס'זאל נישט אריינכאפן זיך אין מאשינען. דאס האב איך יא געטון. איינמאל האב איך געהאט אן exception, ס'האט זיך מיר אויסגעגאסן א coffee אויף מיין ציצית, איך האב געהאלטן ס'איז א חילול השם האב איך אריינגעלייגט מיין גאנצע בגד אונטערן העמד, און זייט דעמאלטס כמעט יעדעס מאל האב איך א עקסטערע פאר חוץ וואס איך האב וועש עקסטער, האב איך א עקסטערע ציצית און א עקסטערע קאפל. פאר חילול השם purposes. אז טאמער, יא, איך גיי אזוי, מען רעדט דאך נישט די גמרא אין עירובין וואס זאגט אז ציצית איז מציל מן החטא, און איך זע נישט אז טאמער איך זאל ווערן אויסטוהן מיין ציצית בין איך ווייניגער איד צו נישט, ס'איז א שמירה שלא שינו שמם לשונם לבושם, מען בייט זיך נישט. יעצט פרעגסטו וויאזוי איך דריי מיך אין אלע factories, דער רבונו של עולם געבט סייעתא דשמיא, איך האב קיינמאל נישט שטודירט, איך האב קיינמאל נישט געלערנט קיין ענגליש, אין first grade אין ענגליש האט מיין טאטע זיך מיך מיך ארויסגענומען נאך אפאר וואכן און האט מיר געזאגט you wasting your time, און איך האב געלערנט משניות, איך האב געענדיגט פאר די בר מצוה האב איך געענדיגט ששה סדרי משנה, הלוואי ווען איך געדענק עס נאך, אבער איך האב געענדיגט ששה סדרי משנה פארדעם, און כמה מסכתות וואס איך האב געלערנט אויכעט, געווען עטליכע יונגלעך שפעטער ווען געווארן אלט ניין צען צוועלף האבן מיר געלערנט שוין גמרא תוספות אדער שיעור פשוט, און איך האב נישט קיין חרטה דערויף, איך communicate מיט די גרעסטע factories, איך זאג נישט איך בין נישט די בעסטע אין grammar, אבער איך שטיי נישט הינטער פון א גרויסע חלק מענטשן וואס האבן שטודירט און קענען אלעם, און איך קוק עס אן באמת אז דער אייבערשטער געבט סייעתא דשמיא, ווייל דו בלייבסט וואס דו ביסט און דו ביסט ארגינעל, רירסט דיך נישט אוועק פון דעם, דערלייגסטו נישט אויף דעם. מען דארף האבן סייעתא דשמיא, און איך בין יעדן טאג מתפלל איך זאל האבן חיים ושכל טוב בין אלקים ואדם, און א מענטש דארף אכטונג געבן נישט מאכן קיין חילול השם, ווייל איך הייס א ראביי, און ווייל איך גיי מיט די פאות, און ווייל איך גיי מיט די הוט, און ווייל איך גיי מיט די רעקל. איך פרוביר זייער שטארק עס נישט צו מאכן, און און נישט צו מאכן קיין חילול השם, און מען דארף אמת'דיג אכטונג געבן וואס מען טוט. און נאך א נקודה וואס איך וויל זאגן, הגם ס'איז נישט דאס, ס'איז דא נאך, כ'בין נישט דער איינציגסטער וואס טוט עס, ס'איז דא א יונגערמאן וואס הייסט ר' יואל לאנדא, יעדער ווייסט פון אים צו זאגן, איך קען אים אביסל, איך האב נישט מיט אים קיין שייכות, וואס כ'דארף אים געבן קרעדיט אז דער מענטש גייט ארום איבעראל און איז א גרויסער סוחר און ער האנדלט מיט אלע פאבריקן, און דער מענטש טוישט נישט זיין לבוש און ער שעמט זיך נישט דערמיט און ער בלייבט א סאטמארער חסיד מיט אלע זיינע זאכן, און דער אייבערשטער זאל אים געבן כח, איך בין עס איך שעץ עס זייער, ווייל אפשר אין די ביזנעס וועלט איז עס שווערער, ווייל איך קום אלס ראביי, ער קומט אלס סוחר. איך האב א שכן, ס'הייסט רבי יואל אייזדארפער, זייער א איידלער איד, און א שטילער מענטש, זייער א צוריקגעדרוקטער, קען זיין ס'וועט אים באדערן איך רעד פון אים, ער האט א בית מדרש ביי זיך, איך דאווען דארטן, ס'איז מיין איין הויז לעבן מיר, זייער א וואוילע שטוב, זייער איידעלע קינדער, און דער מענטש איז א politician, ער איז א סאטמארער אינגערמאן, ער איז א לאביאיסט היינט. אה, ער איז צוזאמען מיט די mayor ער איז געווען ביים mayor, יא, און דער מענטש שעמט זיך נישט מיט דעם וואס א סאטמארער חסיד, איך ווייס נישט צו ער פארקויפט סאטמארע שיטה מיט די גוים צו נישט, נישט קיין חילוק, ער טוט אסאך טובות פאר אידן, און ער איז שטאלץ מיט דעם וואס ער גייט, און איך וואוין לעבן אים, און איך זאג דיר איך זע די פירות, איך קוק אן זיינע קינדער, איידעלע וואוילע בחורים, יראים ושלמים זיי לערנען איינגענעם, בעלי דרך ארץ, א חשוב'ע משפחה, און ער האט גארנישט פון דעם, ער מאכט שמחות, איך גיי צו זיינע שמחות, איך האב קיינמאל נישט געזען קיין גוי ביי זיין שמחה, ער דארף עס נישט. איז איך בין נישט דער איינציגסטער, אבער ס'איז א מורא'דיגע חיזוק ווען מ'זעט בעלי בתים, מיר איז עס אפשר גרינגער אין א געוויסן זין ווייל איך קום אלס ראביי, וואס איך, דער גוי ווייסט נישט קיין חילוק וועלכע, ניין דער גוי ווייסט נישט קיין חילוק פון א בן-דם ביז א פלאטשיגע, ער איז נישט אזוי sophisticated צו פארשטיין דעם חילוק. איך האב מיך פארגענומען א גדר אז איך גיי מיט אראפגעלאזטע פאות און איך דריי עס נישט ארויף און איך דריי נישט מיין בארד און איך איך ריר מיך נישט, איך גיי מיט דעם גרויסן טלית קטן ווי איך קום ווי איך גיי. יעצט א סוחר ווען ער קומט וואלט אפשר געקענט, און ס'איז דא אפשר איין זאך וואס איך וויל יא זאגן, אז דו האסט נאך צייט א מינוט, וואס דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. איך בין אונז האבן שוין כמעט געענדיגט די episode. איך בין געווען ביי רבי דוד אבוחצירא זאל זיין געזונט, יארן צוריק, איך בין אין ארי' אין א פאבריק, איך בין אריין צו אים, איך גיי אמאל צו אים, האט ער מיך האט ער מיך געפרעגט וואס איך טו, פארשטייט זיך גערעדט לשון קודש, און האב איך אים געזאגט איך בין א משגיח אין כשרות, האט ער מיך געפרעגט צו איך פאר אין די אראבישע לענדער, זאג איך אים יא, איך פאר קיין מאראקא, איך בין געפארן קיין טוניזיע, און איך פאר געוויסע פלעצער, האט ער מיר געפרעגט צו איך גיי אנגעטון, וויאזוי איך גיי אנגעטון, האב איך געזאגט איך ריש נישט מיין לבוש, האט ער געזאגט איך וויל דיר זאגן אן עצה, איך פאר, איך פאר צו מיין זיידן קיין מאראקא, איך פאר מיט א גרופע און איך פאר מיט security, און איך פאר, וואס הייסט, און מיט דעם אלעם דארף איך אכטונג געבן, אז דו גייסט אין די אראבישע לענדער, פארשטעל דיך. האב איך אים געפרעגט פארוואס, האט ער מיר געזאגט, א נארמאלע ציוויליזירטע גוי וויל נישט גיין אין jail, ער וויל נישט פארלירן די משפחה, ער וויל נישט זיין קיין רוצח. אין די אראבישע לענדער, ווייל ווייל די מצב מיט מדינת ישראל איז אזוי אנגעצויגן, יעדן טאג טוט זיך אויף טישן און בענק, אונטערן טיש, די government לאזט נישט, אבער טאמער טוט ער עס, encourage ט מען אים, ער באקומט נאך אן אויסצייכענונג, און ס'איז נאך דא וואס באקומען געלט דערויף, ממילא ער גייט נישט פארלירן זיין דזשאב, ער גייט נישט פארלירן זיין געזעלשאפט און זיין חברותא, די גמרא זאגט אז מען דארף דאנקען די שומרים העיר. יא. האט ער מיר געזאגט אז ווען דו גייסט אין אראבישע לענדער, בין איך דיר מציע זאלסט יא, דו טוסט זייער א גוטע זאך אז דו טוישט נישט דיין לבוש, כ'האב הנאה, אבער אין אראבישע לענדער אדער גיי נישט אדער טויש. איך בין געפארן מיין טאטן זיך און זיין אפגעשיידט אויף מאראקא צוזאמען, אין איין פאבריק האבן מיר געארבעט אינאיינעם סארדינס, שפעטער איז מען געפארן אויף אתרוגים פעלדער, איז געווען א איד, דא א איד זאל זיין געזונט ר' דוד סיבאק, און ער האט מיך אויפגעפיקט אין airport, און עס אויפגעפיקט, און ער פרעגט מיר דו גייסט אזוי ארויס מיט די הוט און רעקל מיט גאנצע מעשה, זאג איך אים יא, זאגט ער מיר ניין ניין, שוין געגאנגען ער האט אונז געקויפט אזא cap, מיט מיין טאטע האט אנגעטון א דזשאלאביע מיט א קאשקעטל און איך האב אנגעטון עפעס אנדערש, און הנאה האב איך געהאט, אונז זעמיר אנגעקומען אין האטעל, אונז זעמיר איינגעשטאנען, ס'איז געווען נאך nine eleven, אונז זעמיר איינגעשטאנען אין די האטעל, און אונז האמיר קיינעם נישט געזאגט אונז זעמיר אידן, okay, ביי די register האט מען דאך געזען די picture, די נאמען, אלעס פיין און וואויל. איך זיץ אין די lobby פארשטעלט, קומט איינער צו און פרעגט אויף אראביש צו אונז זעמיר אידן. פרעג איך אים וואס פאלט דיר ביי איך בין א איד, זאגט ער מיר עטס זעט אויס ווי אידן, שוין, מ'קען זיך נישט באהאלטן. אבער מ'דארף טון וואס מ'דארף טון, און ווען איך גיי אין די אראבישע לענדער פרוביר איך, און נאך א זאך, איך האב אמאל געפרעגט דעם קאשויער רב זכרונו לברכה צו איך זאל פארן אויף די אראבישע לענדער, האט ער מיר געזאגט אז טאמער איך פאר פאר צורך פון השגחה, איז א עוסק במצוה, איינס אלס השגחה, צווייטנס פרנסה, עושה צדקה בכל עת, ער ברענגט פרנסה, אבער גיי נישט נאר אין פאבריק, און אין האטעל, און צוריק, שפאציר נישט ארום. שוין, הרב גליק, איך האף אם ירצה השם מען קען continue ען מאכן נאך אפאר אנדערע projects. אריינשיקן די שאלות און מ'וועט זען וואס מ'קען ענטפערן. קודם כל די שאלות, און second of all, ס'דא specific topics, איך וויל נאכנישט רעדן, ideas וואס איך האב, און ideas וואס מיטן רעדן מיט אייך האב איך געהאט נייע געדאנקען וואס איז מיך אונטערגעקומען וואס איך האלט ס'קען זיין זייער אינטערעסאנט אין די כשרות פעלד. איך וויל מאכן א series פון projects אזוי ווי איך מ'וועט האב קענען, געזאגט. אז כ'וועל האבן צייט און כח, דער אייבערשטער העלפן, איך מ'זאל האבן האלט סייעתא אז דשמיא. די topic איז עפעס וואס איז דא ווייניג education און ס'איז נוגע פאר יעדעם איינעם, איך האלט ס'איז בלי נדר. וויכטיג, איך האלט ס'איז א topic וואס מ'מוז טון, און איך appreciate די פאקט אז נאך דריי יאר איז עס ברוך השם געשען. אייבערשטער העלפן און ווייטער. שכוח שכוח נאכאמאל פאר פארן דיר. ארויפקומען, און אויב דו האסט הנאה געהאט פון די episode, אויב דו ווילסט אונז support ן, שיק אריין צו, גיי ארויף אויף די website Latest Talks dot com, sign דיך אויף צו Latest Talks Plus, subscribe צו YouTube אויב דו ביסט חס ושלום אויף YouTube, און זיי געזונט און א פרייליכן כשר'ן פסח. וואס זאל תורה מצוה שטרעבן א יונגעלע ערליך און ריין, וואס זאל וואקסן גוט און וואויל מיטן אידישן חן.